Fundur er settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Í dag, mánudaginn 11. nóvember, tekur Líneik Anna Sævarsdóttir sæti á ný á Alþingi. Borist hefur bréf frá starfandi formanni þingflokks Framsóknarflokksins að Þórarinn Ingi Pétursson, 1. varamaður á lista Framsóknarflokksins í Norðausturkjördæmi, hafi boðað forföll og mun því víkja af þingi sem varamaður fyrir Þórunni Egilsdóttur. Í dag tekur því sæti á Alþingi sem varamaður fyrir hana 2. varamaður á lista Framsóknarflokksins í kjördæminu, Hjálmar Bogi Hafliðason. Forseti lítur svo á að samkomulag sé að þingfundur geti staðið eitthvað lengur í dag en þingsköp kveða á en þó stendur ekki til að funda langt inn í kvöldið. Borist hafa bréf frá eftirfarandi ráðherrum þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum. Það eru 2 bréf frá umhverfis- og auðlindaráðherra vegna fyrirspurna á þingskjali 224 utanlandsferðir á vegum ráðuneytisins frá Þorsteini Sæmundssyni og á þingskjali 256 hafverndarsvæði frá Birni Leví Gunnarssyni. 2 bréf frá fjármála- og efnahagsráðherra vegna fyrirspurna á þingskjali 324 breytingar á sköttum og gjöldum frá Óla Birni Kárasyni og á þingskjali 407 fyrirhugaða byggingu nýrra höfuðstöðva Landsbankans HF frá Birgi Þórarinssyni. Og loks er bréf frá dómsmálaráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 196 ástæður hlerana frá ársbyrjun 2014 frá Helga Hrafni Gunnarssyni. Listi yfir þingskjöl sem útbýtt var utan þingfundar laugardaginn 9. nóvember liggur frammi á skrifstofu og eru þingskjölin aðgengileg á vef Alþingis. Þá er útbýtt á fundinum þingskjali 424 ráðstöfun Byggðastofnunar á aflaheimildum, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og þingskjali 440 þjóðarátak í landgræðslu, þingsályktunartillaga flutningsmaður Þórarinn Ingi Pétursson og fleiri. Forseti vekur athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist að. Er þá tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru forsætisráðherra, heilbrigðisráðherra, mennta- og menningarmálaráðherra, félags- og barnamálaráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og umhverfis- og auðlindaráðherra. Og til máls tekur fyrstur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og beinir fyrirspurn til hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti. Umhverfisverndarsamtökin, svokölluðu Extinction Rebellion, hafa vakið mikla athygli víða fyrir öfgakennda framgöngu og oft á tíðum mjög öfgakenndan málflutning og stefnu. Hæstv. ráðherra mun hafa lýst yfir stuðningi við þessi samtök en styður hann markmið samtakanna, meðal annars meginmarkmiðið að losun gróðurhúsalofttegunda skuli hafa verið hætt í heiminum nettó árið 2025 og styður hæstv. ráðherra þær aðgerðir sem hann þyrfti að ráðast í til þess að ná því markmiði. Þessi samtök hafa talað fyrir aðgerðum sem hefðu gríðarleg áhrif á daglegt líf fólks og sérstaklega tekjulægri hópa, myndu í rauninni færa okkur áratugi aftur í tímann hvað varðar jafnræði, möguleika fólks á að komast leiðar sinnar, geta átt bíl, geta ferðast og ef að farið yrði að kröfu samtakanna að stöðva losun nettó fyrir árið 2025 myndi það leiða til langstærstu manngerðu kreppu heimssögunnar. Styður hæstv. ráðherra þessi markmið og ef svo er, hvernig sér hann það fyrir sér að þeim verði náð? Nú svarar hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson og undirbúinni fyrirspurn. Já, hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Ég kannast ekki við að ég hafi nokkurn tímann lýst yfir stuðningi við umrædd samtök. Það kann að vera að ég hafi
sett líkar við á Facebook til þess að fylgjast með þessum samtökum, ef það er það sem að hv. þingmaður er að vísa til. Þar sem að þingmaðurinn talar sérstök markmið að ná niður nettólosun í 0 2025, þá er það eitthvað sem að ég tel að sé ekki hægt. Það er ekki raunhæft að gera það. Það væri auðvitað mjög æskilegt að við gætum gert það, en ég tel alls ekki raunhæft að ná því markmiði. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég vísaði í frétt Ríkisútvarpsins undir fyrirsögninni Vill halda fast í lýðræði á tímum loftslagsbreytinga, þar sem fjallar þessi mál og meðal annars hæstv. ráðherra og afstöðu hans, en ég fellst á skýringar hæstv. ráðherra. Aldrei þessu vant er ég bara sáttur við svar ráðherra í ríkisstjórn Íslands og ég vona að þetta gefi einhverja vísbendingu það sem koma skal og að stjórnvöld muni innleiða aukna hófsemd í baráttunni við loftslagsbreytingar í þeim skilningi að menn líti í auknum mæli til vísinda og staðreynda og leiti aðgerða sem geta raunverulega virkað. Þannig að ég fagna svari hæstv. ráðherra. Þá svarar hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra öðru sinni. Já, hæstv. forseti, þó svo ég lýsi því yfir hér að ég telji að það sé ekki hægt að ná nettólosun niður fyrir árið 2025 og það sé ekki raunhæft, þá er ekki þar með sagt að við Íslendingar eða aðrar þjóðir eigi ekki að setja sér skýr og metnaðarfull markmið þegar kemur á loftslagsmálum, sem að ég tel okkur Íslendinga hafa gert. Ég hef líka sagt að við þurfum að gera ennþá betur. Við erum að stíga mjög stór skref þegar kemur að þessum málum og vísa þar meðal annars í aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar frá því í september 2018 og þær fjölmörgu aðgerðir sem þar hefur verið gripið til. Þannig að það sé algjörlega skýrt að sá sem hér stendur vill að Ísland sé fremst í flokki þegar kemur á loftslagsmálum og setji sér metnaðarfull markmið og fylgi þeim vel eftir. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Virðulegi forseti. Já, mig langar að beina fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Þetta sennilega 100. skipti sem að maður vísar í það sem hæstv. ráðherra sagði á sínum tíma í stjórnarandstöðu þegar hún tjáði það hér í ræðustóli Alþingis að fátækt fólk gæti ekki beðið lengur eftir réttlætinu. Það væri jú á valdi stjórnvalda að nákvæmlega koma til móts við það réttlæti. Nú var það svo að eftir hrun þá voru allir skertir. Það þurftu allir að taka á sig áföllin sem að þjóðarbúið var að ganga í gegnum og þar á meðal þeir sem að voru á framfæri almannatrygginga, því miður. Það hafa allir stjórnmálaflokkar fram að því lofað því í þeim kosningabaráttum sem undan hafa gengið að þetta yrði leiðrétt. Jú, allir aðrir hafa verið leiðréttir en ekki þeir sem hafa bágast, öryrkjar og þeir sem eru eingöngu að stóla á framfærslu almannatrygginga. Þeir eru jafn fátækir og það eru jú að koma jól. Við erum að ganga frá 3. fjárlögum, önnur umræða fjárlaganna verður hér á morgun. Þetta er 3. fjárlagafrumvarpið sem er lagt fram í ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur og ég vil bara spyrja hæstv. ráðherra, án þess að við förum að tala hvað hafi verið gert fyrir heildina, hvað hafi verið gert í húsnæðisstuðningi og barnabótum og hækkun á hinu þessu. Það eru bara ekki allir sem geta nýtt sér þau úrræði, bara alls ekki. Þannig að ég spyr eina ferðina enn: hversu lengi á fátækt fólk enn að bíða eftir réttlæti og er möguleiki að hugsanlega sé eitthvað markmið í þá áttina að 4. fjárlög ríkisstjórnarinnar sem koma þá væntanlega eftir ár, að í þeim felist sú stökkbreyting sem að beðið hefur verið eftir frá því árið 2009? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir og undirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ingu Sæland fyrir að vekja máls á málefnum öryrkja. En ég heyri það líka að hv. þingmaður vill ekki heyra, eins og hún orðar það, þær aðgerðir sem nýtast öllum. En það er nefnilega málið og það hlýt ég að segja hér enn og aftur. Skattkerfisbreytingar þær
sem við ætlum að innleiða ekki á 3 árum heldur 2, þær munu nýtast tekjulægstu hópunum, bæði öryrkjum og öðrum. Og hv. þingmaður verður að sætta sig við það að það mun koma öryrkjum til góða, sú grundvallarbreyting sem við erum að gera á skattkerfinu þannig að skattalækkanir nýtist fyrst og fremst tekjulægstu hópunum. Það mun koma öryrkjum til góða að við erum að auka við félagslegan húsnæðisstuðning. Það nýtist ekki öllum, segir hv. þingmaður. Það þurfa allir þak yfir höfuðið hvort sem þeir eru öryrkjar eða aðrir. Það mun að sjálfsögðu nýtast tekjulægstu hópunum, öryrkjum og öðrum að hækka barnabætur sérstaklega. Og það nýtist sértækt öryrkjum að afnema komugjöld á heilsugæslu og lækka tannlæknakostnað þeirra. Hafandi sagt þetta þá getum við líka horft bara á málaflokk öryrkja. Og við sjáum það að þessi útgjöld hafa aukist 20% að raunvirði frá árinu 2017 til ársins 2020. Þegar við skoðum útgjöld til þessa málefnaflokks, sérstaklega, það er að segja málefna öryrkja, sem hlutfall af heildargjöldum, þá má sjá að útgjöldin hafi farið úr 6,7% í 7,5% á þessum sömu árum frá því að núverandi ríkisstjórn tók við. Þetta hlutfall hefur aldrei verið jafn hátt. Við skulum hafa það í huga. Útgjöld per mann, því þetta segir auðvitað ekki allt ef við horfum eingöngu á fjölgunina, þau hafa líka aukist að raunvirði 13%. Þannig að hv. þingmaður verður líka að viðurkenna það sem gert hefur verið, ekki bara í hinum almennu aðgerðum sem svo sannarlega gagnast öllu tekjulágu fólki, heldur líka sértækt í málefnum öryrkja. Það verður að hafa staðreyndirnar undir þegar við ræðum þessi mál. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir svarið, en það verður að hafa staðreyndirnar á borðinu. Staðreyndirnar eru nákvæmlega þessar. Það er ákveðinn þjóðfélagshópur hér sem fær ekki sína kjaragliðnun bætta. Það er ákveðinn þjóðfélagshópur hér sem er að berjast í sárri fátækt, og þó svo að hæstv. ráðherra vísi hér í skattalækkunina sem á að flýta til næstu 2 ára, þá breytir ekki þeirri staðreynd að hún er að færa þeim einstaklingi sem er að fá útborgað núna kannski rétt 240.000 krónur, hún er að færa honum rétt rúmlega 8.000 krónur á þessu tímabili. Mun þá hæstv. forsætisráðherra segja það að þeir einstaklingar, þó að þeir fengju alveg 250.000 krónur útborgaðar og hafa í rauninni ekkert annað að lifa af, mun þá hæstv. forsætisráðherra segja það hér og nú að þessir einstaklingar þeir glíma ekki við fátækt, og það þarf ekki að gera víðara fyrir þessa einstaklinga heldur en þegar hefur verið gert? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra öðru sinni. Herra forseti, hv. þingmaður veit að það sagði ég ekki. Ég sagði ekki að nóg hefði verið að gert, því svo sannarlega er ennþá stórir hópar í okkar samfélagi sem við getum gert betur við, og öryrkjar eru þar á meðal. En ég vil bara minna samt hv. þingmann á það að nú þegar hefur ýmislegt verið gert, og ég nefndi ekki í mínu fyrra svari þá staðreynd að á miðju þessu ári var ráðist í það að draga úr skerðingum á nákvæmlega þennan hóp sem hefði verið þeirra stærsta baráttumál langt skeið, það er að segja króna á móti krónu skerðingin, og 2,9 milljörðum varið í það verkefni. Þannig að við verðum líka að taka það með í reikninginn sem gert hefur verið. Þar með er ég ekki að segja að það megi ekki gera betur gagnvart öryrkjum. Hæstv. félags- og barnamálaráðherra hefur boðað hér frumvarp núna eftir áramót breytingar á þessu kerfi, og ég held að við þurfum að horfast í augu við það að þar þarf líka að gera betur. Þannig að þar veit ég að við hv. þingmaður erum sammála, en við verðum leið að hafa það í huga sem þegar er að nýtast þessum hópi sem er margt. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen, og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Forseti, hæstv. forsætisráðherra stóð helgina fyrir rökræðukönnun þar sem endurskoðun nokkurra afmarkaðra ákvæða stjórnarskrárinnar var rædd, en það var Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands sem hélt utan framkvæmdina. Í kynningarmyndbandi rökræðukönnunina segir Jón Ólafsson, prófessor við Háskóla Íslands, með leyfi forseta: Sá þrýstingur sem kemur með því að vera með háskólasamfélagi inn í þessu, vera með fræðilega nálgun á hlutina, er það mikill að mér finnst mjög ótrúlegt ef við eigum eftir að sjá stjórnvöld sniðganga niðurstöðurnar sem koma út úr þessu. Forseti, árið 2010 var haldinn þjóðfundur sem fjallaði endurskoðun stjórnarskrárinnar. Á þjóðfundinum kom saman þverskurður íslensks samfélags, 950 manns af landinu öllu, frá 18 ára til 91 árs, og kynjaskiptingin nánast jöfn. Í kjölfar þjóðfundana var stjórnlagaráð kjörið
og því falið að gera tillögur breytingar á stjórnarskrá Íslands sem skyldu lagðar fram í formi frumvarps. Stjórnlagaráð hittist á 19 ráðsfundum, hélt 135 nefndafundi og 28 stjórnarfundi. Þar voru mótuð heildstæð drög að nýrri stjórnarskrá sem borin voru undir þjóðaratkvæðagreiðslu 20. október 2012. Þar sögðu 2/3 hluta kjósenda að tillögur stjórnlagaráðs ættu að verða lagðar til grundvallar að nýrri stjórnarskrá. Fyrir rúmum 7 árum síðan. Í ljósi þess að stjórnvöld hafa gjörsamlega hunsað niðurstöður þjóðaratkvæðagreiðslunnar stjórnarskrá sem var samin í víðfeðmasta og lýðræðislegasta starfi að stjórnarskrárritun sem sagan kann frá að greina, svo vitnað sé til orða Vigdísar Finnbogadóttur. Af hverju á almenningur að hafa einhverja trú á því að aðkoma félagsvísindadeildar Háskóla Íslands verði einhvers konar vendipunktur? Hvað telur hæstv. Forsætisráðherra að muni breytast með 2 daga rökræðukönnun þegar áralangt ferli sem var samþykkt í þjóðaratkvæðagreiðslu dugði ekki til? Svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir á undirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, nú það svo eins og ég tel nú að hv. þingmanni sé kunnugt að formenn stjórnmálaflokka sem eiga sæti á Alþingi hafa á þessu kjörtímabili unnið mjög mikið starf við heildarendurskoðun stjórnarskrárinnar. Og þar hefur flokkur þingmanns, Píratar, átt sinn fulltrúa sem hefur að sjálfsögðu tekið þátt í því að ræða þetta ferli og rökræðukönnunin sem hv. þingmaður vísar hér til, sem að mínu viti gríðarlega merkileg tilraun í almannasamræði, því þetta í fyrsta skipti sem svona fundur haldinn á Íslandi, samkvæmt þeirri svona fræðilegu aðferðafræði sem þar liggur á bakvið, þar sem við erum ekki bara að spyrja einnar spurningar í raun og veru, heldur í raun og veru að kanna hvernig viðhorf fólks breytast við rökræðuna, nokkuð sem ég hefði haldið að væri mikill áhugi fyrir hér á Alþingi Íslendinga ef við viljum nýta svona fjölbreyttar aðferðir við almannasamráð. En það var niðurstaða okkar sem höfum setið við þetta borð og verið í þessu samtali heildarendurskoðun á stjórnarskrá á þessu kjörtímabili. Það væri mjög mikilvægt að virkja almenning í það. Og ég veit ekki betur en það höfum við öll verið sammála sem höfum setið við þetta borð. Og það var lagt fram í upphaflegu minnisblaði sem lagt var fyrir alla formenn stjórnmálaflokka á Alþingi að skoðaðar yrðu þessar aðferðir. Það var lagt fram við upphaf kjörtímabilsins byrjun árs 2018 og síðan í byrjun árs 2019 var það lagt til að það yrði ráðist í þá viðhorfskönnun til stjórnarskrárinnar sem ráðist var í og í kjölfarið yrði framkvæmdur þessi rökræðufundur. Og ég vil segja það því ég fylgdist með hluta af þessum fundi að mér fannst þetta mjög spennandi verkefni. Og ég vona svo sannarlega að Alþingi muni nýta þessa aðferðafræði í auknum mæli við að virkja almenning til samráðs. Ég tel að þessi leiðsögn sem við munum fá út úr þessum fundi muni sömuleiðis nýtast okkur mjög vel í verkefnið við heildarendurskoðun stjórnarskrárinnar. En ég vona líka að þessi aðferðafræði verði nýtt í auknum mæli við almenningssamráð. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra svörin, en ég sammála því að rökræðukannanir eru af hinu góða. Ég sammála því og eitthvað sem ætti að gera mun oftar. Og samráð við almenning gott. Það mjög gott. Það sem ég hef áhyggjur af í þessu máli þá búið að hafa samráð við almenning. En það var hunsað. Þannig að við getum haft endalaust aftur og aftur samráð við almenning, en af hverju á almenningur að taka þátt þegar það samráð svo hunsað? Það það sem ég að benda á og það var spurningin mín til ráðherra sneri að því að við erum búin að fara í gegnum mjög lýðræðislegt ferli sem var hunsað og nú á að gera það aftur. Og ég bara efast trúverðugleikann af því ferli þegar verið að taka það upp aftur. En í umræddu kynningarmyndbandi, forseti, tók ég einnig eftir að hæstv. forsætisráðherra sagði eftirfarandi rökræðukannanir. Með svona aðferð og ef við fáum skýrar niðurstöður þá held ég að þetta geti orðið mjög hjálplegt tæki fyrir stjórnvöld í framtíðinni að virkja þessar aðferðir til þess að fá almenning að borðinu með öðrum hætti en í einföldum þjóðaratkvæðagreiðslum. En mig langar að spyrja, hæstv. forsætisráðherra að halda því fram að þjóðaratkvæðagreiðslur virki ekki? Að áralangur undirbúningur af fullmótaðri hugmyndum stjórnskipan sem allur almenningur hefur kost á að tjá sig sé einhvern veginn minna virði en 300 manna fundur í 2 daga?
Hvað með allt ferlið sem við höfum þegar farið í? Svarar hæstv. forsætisráðherra öðru sinni. Herra forseti, hv. þingmaður getur ekki lagt mér þau orð í munn að ég hafi á einhvern hátt með þessum orðum gert eitthvað lítið úr þjóðaratkvæðagreiðslunni 2012 né öðrum þeim þjóðaratkvæðagreiðslum sem haldnar hafa verið. Það sem ég var að segja, og nokkuð skýrt ef maður hlustar eftir orðanna hljóðan, þá þetta önnur aðferðafræði en þjóðaratkvæðagreiðslur. Ég held að sé mjög mikilvægt að stjórnvöld nýti fjölbreytta aðferðafræði við að leita eftir samráði við almenning. Og ég hefði haldið einmitt að hv. þingmenn væru mér sammála það. Það 7 ár liðin frá þjóðaratkvæðagreiðslunni 2012 og síðan þá hafa 25–30.000 manns bæst á kjörskrá á Íslandi og eru farnir að taka þátt í stjórnmálalífinu. Þegar við hófum þessa heildarendurskoðun á nýjan leik í byrjun þessa kjörtímabils með þátttöku allra flokka á Alþingi, þá voru allir sammála að það væri mikilvægt að virkja almenning til samráðs, þar með talið flokkur hv. þingmanns. Og ég held að þessi tilraun, að því hv. þingmaður spyr, hefur almenningur trú á þessu? Já, þarna mættu 800 manns, ég hef ekki nákvæma tölu, til þess að taka þátt í þessu verkefni heila helgi. Það fólk hefur trú á þessu. Það svarar held ég líka spurningu hv. þingmanns. Máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Herra forseti, frumvarp til fjáraukalaga á dagskrá hér síðar í dag. Þar kennir ýmissa grasa, en gagnrýnisvert og í raun algjörlega óafsakanlegt að ekki sé gert ráð fyrir fjármagni til að greiða þeim sem treysta á lífeyrisgreiðslur hækkun í takt við lífskjarasamningana svokölluðu. Fólki sem þarf að treysta á lífeyrisgreiðslur hefur ekki valið sér hlutskipti sitt og það eru við löggjafinn og stjórnvöld sem eiga að standa vörð þann hóp. Hæstv. forsætisráðherra hefur verið þeirrar skoðunar að það ætti að vera metnaðarmál stjórnvalda að bæta kjör öryrkja og eldri borgara. Og við umræður fjáraukalögin 2015 tók hæstv. forsætisráðherra þá í stjórnarandstöðu undir breytingartillögu minnihluta fjárlaganefndar hækkanir í samræmi við nýgerða kjarasamninga og sagði með leyfi forseta: Þess vegna tek ég undir með minnihlutanum sem leggur bara þá breytingu til að öryrkjar og eldri borgarar fái kjör sem að minnsta kosti sambærileg við þau kjör sem þeir búa við sem hafa í raun lægstu kjörin í samfélaginu og þær kjarabætur verði afturvirkar eins og gert ráð fyrir á almennum markaði. Þessir hópar hafa ekki valið sér hlutskipti sitt og það á að vera sómi okkar að búa sæmilega að þeim. Tilvitnun lýkur. Hæstv. forsætisráðherra sat einnig í ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur sem ákvað eftir kjarasamningana 2011 að öryrkjar og eldri borgarar fengju hliðstæðar kjarabætur og samið var þá á milli ASÍ og SA. En ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur mærir lífskjarasamningana en skilur öryrkja og eldri borgara eftir. Hvers vegna fá þau ekki greiðslu frá 1. apríl í takti við lífskjarasamningana? Hvers vegna skipti hæstv. forsætisráðherra skoðun varðandi þessi mál? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og ég held hún kalla á það að ég fari aftur yfir það sem ég fór yfir hér áðan í svari mínu við hv. þingmanni Ingu Sæland. Það er að segja hvað við höfum í raun og veru gert í þessari ríkisstjórn frá því að hún tók við í lok árs 2017. Og ég held að það verði bara ekki of oft sagt, því þá virðist sem hv. þingmenn telji að mjög margt af því sem gert hefur verið í tíð þessarar ríkisstjórnar í þágu tekjulægstu hópa samfélagsins gagnist ekki örorkulífeyrisþegum. En það einfaldlega ekki rétt. Og þess vegna hlýt ég að minna aftur á að hér erum við að ljúka afgreiðslu á skattkerfisbreytingum þar sem verið að innleiða 3 þrepa skattkerfi sem mun skilar hlutfallslega mestri skattalækkun til tekjulægstu hópana. Ég hlýt að minna það að hæstv. heilbrigðisráðherra hefur sérstaklega í sínu mikilvægu vegferð þar sem unnið að því að lækka greiðsluþátttöku fólks í íslensku heilbrigðiskerfi, þá hefur hæstv. heilbrigðisráðherra forgangsraðað eldri borgurum og öryrkjum fyrst í tannlæknakostnaði sem hafði staðið óhreyfður frá árinu 2004
þegar hæstv. Heilbrigðisráðherra tók við og síðast í komugjöldum á heilsugæsluna. Þetta eru þungir baggar að bera fyrir þessa hópa. Ég hlýt að minna á það að stuðningur við félagslegt húsnæði sömuleiðis mun aukast þar sem skiptir mjög miklu máli fyrir örorkulífeyrisþega. Og svo get ég farið aftur yfir þær tölur þar sem við erum að horfa á hvað útgjöld per mann frá árinu 2017 hafa aukist að raunvirði 13%, eða sem þýðir í raun og veru, ef við horfum á laun örorkulífeyrisþega, að þau ættu að hafa hækkað tæpar 30.000 kr. á mánuði fyrir hvern örorkulífeyrisþega miðað við þessa útreikninga, þar að segja 13% aukningu. Við verðum, herra forseti, að taka tillit til þess sem gert hefur verið þegar við ræðum þessi mikilvægu mál. Og eins og ég sagði hér líka áðan við hv. þingmann Ingu Sæland, þá ekki þar með sagt að það megi ekki gera enn betur í málefnum þessa hóps. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, aðgerðir stjórnvalda sem hæstv. Forsætisráðherra virðist svo ánægð með skila því meðal annars að of margir öryrkjar og eldri borgarar þurfa að framfleyta sér á tæpum 248.000 kr. á mánuði, sem langt undir lágmarkslaunum og reyndar langt undir atvinnuleysisbótum. Og skattabreytingarnar sem eiga að taka gildi 2020 í tengslum við lífskjarasamningana færa þessum hópi aðeins 1.777 kr. á mánuði ef allt tekið með. Ríkisstjórnin vill að þeir sem treysta einvörðungu á greiðslu frá Tryggingastofnun hækki upp í 255.000 rúmar á mánuði á næsta ári. Til samanburðar þá eru lífskjarasamningarnir lægstu launataxtana 317.000 kr. á mánuði frá 1. apríl og 341.000 kr. á mánuði frá 1. apríl 2020. Munurinn á lægsta launataxta og lífeyri verður þá rúmar 85.000 kr. á mánuði. Rúmar 85.000 kr. á mánuði. Telur hæstv. forsætisráðherra það ekki réttlætismál að lífeyrisgreiðslur hækki í það minnsta líkt og laun þeirra sem eru á lægstu launatöxtunum? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra öðru sinni. Herra forseti, aftur vil ég ítreka líka það sem ég kom ekki að í mínu fyrra svari, að það hefur verið mjög þung krafa frá hagsmunasamtökum örorkulífeyrisþega að draga úr skerðingu. Og það var gert á miðju þessu ári og dregið úr krónu á móti krónu skerðingunni. En eins og ég sagði við hv. þingmann hér áðan, þá það ekki svo að það þýði að ekki megi gera betur. Og ég held að ég og hv. þingmaður séum sammála það vegna þess að auðvitað kannski einfalt að tala eitthvert meðaltal í hópi örorkulífeyrisþega, en þeir eru líka fjölbreyttur hópur. Og við erum með tekjulægstu einstaklingana í þeirra hópi sem ég tel að ætti að skoða sérstaklega líkt og hæstv. félags- og barnamálaráðherra að gera í tilfelli eldri borgara eða aldraðra, þar að horfa sérstaklega til tekjulægsta hópsins í breytingum á kerfinu. Það held ég að sé rétt forgangsröðun og nú, eins og ég nefndi hér áðan, von á frumvarpi frá hæstv. ráðherra og þar verður auðvitað að horfa sérstaklega til þess hvernig við getum lyft þeim hópi. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, og beinir fyrirspurn til hæstv. heilbrigðisráðherra. Herra forseti, nú liggja fyrir og verða ræddar hér í dag meðal annars tillögur ríkisstjórnarinnar fjárauka. Þar sem framlög til Landspítalans eru aukin til að bregðast við hallarekstri, en það dugar ekki til og það hefur verið boðaður niðurskurður á spítalanum, niðurskurður sem að einhverju leyti þegar hafinn. Ég velti þessu upp hér vegna þess að það hefur verið nokkuð fjallað þá ákvörðun hæstv. heilbrigðisráðherra að færa skimanir fyrir krabbameini í leghálsi og brjóstum frá Krabbameinsfélagi Íslands og yfir til ríkisins, að miklu leyti þá yfir til Landspítalans. Aðstandendur Krabbameinsfélagsins hafa lýst yfir áhyggjum sínum af þessu og ekki að ástæðulausu og fleiri hafa komið til. Það eru 20.000 skimanir á ári sem við erum að ræða hérna sem krefjast sérstakrar aðstöðu og sérhæfðs mannafla. Ráðuneytið segir sjálft að ekki hafi verið ákveðið hversu miklu fjármuni fylgi eða hversu hátt gjald verður fyrir skimun.
Sama að segja boðunarkerfið og hvar frumurannsóknir munu fara fram. Þá hefur réttilega verið bent á að Landspítalinn háskólasjúkrahús og ber samkvæmt lögum að sinna mjög sérhæfðri sjúkrahúsþjónustu. Ekki í lögum skyldu spítalans til að sinna forvörnum. Og ofan á allt saman hefur Krabbameinsfélagið sjálft á meðan á þessi starfsemi hefur verið á þeirra höndum greitt það bil ríflega, þar að segja 50 milljónir á ári með rekstrinum og það 10% sirka af því sem þetta hefur kostað. En það sem skiptir kannski lykilmáli hér og ekki síst ástæðan fyrir því að ég beini þessari fyrirspurn til ráðherra, við höfum ekkert sérstaklega jákvæða reynslu af sambærilegum tilflutningi. En samhliða áherslu ríkisstjórnarinnar á að færa verkefni einkaaðila yfir til ríkisins, þar með talið Landspítalans, hefur halli spítalans stór aukist. Þannig að ég spyr ráðherra, hefur hann látið framkvæma kostnaðarmat á flutningi starfsemi Krabbameinsfélagsins yfir til ríkisins? Hvernig, ef á einhvern hátt, gerir ráðherra ráð fyrir því að þjónustan við notendur batni við þennan flutning? Hver, svo ég umorði, væntur ávinningur þess að færa þessa starfsemi yfir? Sérstaklega í ljósi þess að fyrri hluti starfseminnar sem færðu var frá Krabbameinsfélaginu yfir til ríkisins fyrir sirka 3 árum sínum gerði ekkert annað en að lengja biðlista. Á svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir, óundirbúin fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, fyrirkomulag skimana á Íslandi hefur verið til skoðunar allnokkurt skeið og skimunarráði var falið í samræmi við krabbameinsáætlun að gera tillögur fyrirkomulag skimunar til embættis landlæknis. Embættið síðan gerði þær tillögur að sínum og fór yfir þær með mér og ég féllst á þær tillögur. Og þar var til að mynda talað það að leghálskrabbameinsskoðanir flyttust til heilsugæslunnar og hafinn undirbúningur að þeirri breytingu. En hins vegar þá bárust fagleg rök frá Landspítala og Sjúkrahúsinu á Akureyri sem að umræddar stofnanir lögðu fram í minnisblaði til mín það að með rökstuðningi það að hópleit brjóstakrabbameins verði rekin samhliða því sem kallað klínískra myndgreiningarstarfsemi hvað varðar krabbameinsleit í brjóstum. Og á brjóstamiðstöð Landspítalans þá munu koma saman sérgreinar og faghópar til að tryggja bestu meðferð við brjóstakrabbameini. Og evrópsk samtök sérfræðinga í brjóstakrabbameini hafa lagt fram leiðbeiningar fyrir slíkar miðstöðvar og mæla með því að hópleit sé innan eða í náinni samvinnu við brjóstamiðstöð og að röntgenlæknir sinni bæði hópleit og klínískum brjóstarannsóknum. Þannig að það eru fyrst og fremst fagleg rök sem að mæla með þessari breytingu. Ég vil hins vegar segja að vegna áhyggna hv. þingmanns varðandi fjármögnun þessa að það skiptir máli að það sé gert með góðum aðdraganda og í samstarfi við þá sem að þjónustuna veita núna og að fjármagn fylgi breytingum og aukinni starfsemi á Landspítala og þess vegna hyggst ég sjá til þess að þessi aukna starfsemi verði fjármögnuð með viðunandi hætti. Nú tekur til máls að öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Þakka hæstv. Ráðherra svarið. Þannig að kannski aðeins að þessum ráðleggingum að klíníska myndgreiningarstarfsemi fylgdi þessum skoðunum, að það sé ástæða flutningsins. En staðreyndin svo, það var flutt fyrir 3 árum. Þannig að þetta var saman hjá Krabbameinsfélaginu, svo klíníska greiningin flutt og þá það notað sem rök fyrir að færa restina yfir 3 árum seinna. Þetta náttúrulega ekki rök, hæstv. Ráðherra. En gott og vel, þá það hér með staðfest að minnsta kosti hér í ræðustól að hæstv. Ráðherra ætlar að tryggja að fjármagn fylgi og ég vona þá að hann gleymi ekki þeim 10% sem Krabbameinsfélagið hefur sjálft borið að þessum kostnaði og vonandi verður enn frekar bætt í þannig að biðlistarnir minnki og verður þá kannski bara í líkingu við það sem þeir voru áður hjá Krabbameinsfélaginu. En mig langar að því við erum að ræða þessa tilflutninga og ávinning af því. Nú ríflega ár, ef ekki tæp 2, frá því að líknarþjónusta Caritas var flutt yfir. Það fékkst aldrei almennilega á hreint hver væntur ávinningur væri af þeirri breytingu
En það væri áhugavert að vita hvort hæstv. Ráðherra hefur núna látið fara fram einhverja eftiráskoðun og hafi einhverjar upplýsingar fyrir okkur hver sú staða var, hvort þar var einhver ávinningur af þeirri tilfærslu eða hvort það var aukinn kostnaður fyrir Landspítalann. Svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Virðulegur forseti, fyrst aðeins áfram varðandi þessi faglegu rök og það er rétt sem hv. þingmaður bendir á að þetta gerist í skrefum með þeim hætti sem þingmaðurinn nefnir. En það sem er talið mikilvægt líka og kemur fram í röksemdum bæði Landspítala og Sjúkrahússins á Akureyri er það að vera nálægt þessu faglega baklandi sem lýtur þá að krabbameinslækningum og við búum við þá stöðu í okkar mönnun í heilbrigðisþjónustunni að það skiptir máli að sérþekking sé þétt, sérstaklega þegar er að ræða mikla sérhæfingu. Hv. þingmaður spyr sérstaklega um fjárhagslegan eða faglegan ávinning af þeirri breytingu sem lýtur að heimahjúkrun og heimaþjónustu við krabbameinssjúka. Ég hef ekki svör á reiðum höndum nákvæmlega við þeirri fyrirspurn hv. þingmanns en kynni að vera að ég myndi leysa það annaðhvort með því að hafa samband við hv. þingmann eða þá að verða við því að svara skriflegri fyrirspurn þar um. Á síðustu tekur til máls og beinir óundirbúnir fyrirspurn til hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, hjarta og lungu Íslands oft sagt vera miðhálendið. Við höfum oft rætt það hér og get ég tekið undir það. En nú ætla ég að tala lungu höfuðborgarinnar, Elliðaárdalinn, sem náttúru- og útivistarperla og eitt stærsta græna svæði höfuðborgarinnar. Náttúrufar dalnum einstakt jarðsagan með setlaugin, Leitárhraunið, fossana, allt þetta, dæmi 4500 ára gamalt hraun. Laxveiði hefur verið stunduð þarna langan tíma frá því elstu menn muna eða frá því að byggð þróaðist líklega og það einstakt að laxveiði á renni gegnum höfuðborg held ég. Nú lesum við síðast í Fréttablaðinu í morgun að þetta svæði sem sagt vera friðlýst af borgaryfirvöldum en þá einungis með hverfisvernd sé verið að ráðstafa undir allt að 4500 fermetra gróðurhvelfingu sem vissulega grænt verkefni en það líka gert ráð fyrir verslun og annarri starfsemi þar eins og kom fram í Fréttablaðinu í morgun. Grænt verkefni jákvætt og ég styð það heils hugar, þessa gróðurhvelfingu, en rétt að setja hana akkurat á grænu svæði og ganga á takmörkuð gæði hér á höfuðborginni sem græn svæði eru með að setja svoleiðis þar. Ætti þetta ekki vera frekar þar sem að byggð hefur verið þétt og lengra í önnur slík svæði. Þannig að þess vegna vil ég spyrja hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra hvort að víðerni innan höfuðborgar sé ekki mikilvæg og hafi ekki gríðarleg verndargildi og mikilvægt bæði út á útivist og lýðheilsu, út frá náttúruvernd, líffræðilegan fjölbreytileika og annað slíkt, að við þurfum að fara varlega þegar við umgöngumst og skipuleggjum svona mikilvæg svæði eins og Elliðaárdalinn undir bílastæði, verslunarrekstur og annað slíkt. Þá svarar hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson og undirbúinn fyrirspurn. Já, hæstv. forseti, ég byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Jú, það alveg ljóst að græn svæði eru alveg grundvallaratriði í þéttbýli og ég tek undir það með þingmanninum. Þetta þarna sem að fólk kemst í snertingu við náttúruna og ég held að þessi svæði alveg klárlega stuðla að betri lýðheilsu. Það er reyndar svo að rannsóknir í sálfræði eða umhverfis sálfræði sýna það að þegar að fólk fer út í náttúruna og ekki síður náttúru sem á byggðum svæðum, að þá hefur það róandi og heilandi áhrif ef svo má orði komast. Þannig að það skiptir miklu máli og hafflöturinn skiptir líka máli ef út í það farið og það er svo sannarlega nóg á honum hér í kringum Reykjavík. En þetta er eitt af þeim atriðum sem að núna er verið að skoða í vinnu landsskipulagsstefnu, það er að segja hvernig beita megi skipulagi í þágu lýðheilsu. En slíkt hefur auðvitað með þessi grænu svæði að gera og aðgang að þeim. Þannig að
Þau eru allmörg hér í Reykjavík sem við sem hér búum og fleiri getum notið í okkar daglega lífi. Þar má nefna svæði sem eru allmikið manngerð meira að segja, eins og Laugardalurinn og Klambratúnið, og svo önnur svæði líkt og hv. þingmaður nefndi hér áðan. Getum farið upp í Heiðmörk eða inn í Elliðaárdal eða víðar þar sem að þessi svæði eru virkilega mikilvæg fyrir útivist og lýðheilsu fólks. Þannig að ég tek undir það með þingmanninum að það þarf að skipuleggja þessi svæði vel. Ég tek það þó fram með Elliðaárdalinn að hann nýtur ekki friðlýsingar, hann er hverfisverndaður líkt og kom fram í máli þingmannsins, og til þess að hægt væri að fara í eitthvað slíkt þá þarf að koma til annaðhvort að svæðið sé á áætlunum Alþingis eða að vilji sveitarstjórnar og landeigenda sé fyrir hendi. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin og tek heils hugar undir með honum mikilvægi þessa grænni svæða og hvaða jákvæð áhrif þau hafa verið, og hefur til dæmis græna svæði í Elliðaárdalnum alið af sér margan lögreglumanninn, en þarna sjálfur hljóp maður allar sínar raunir til þess að koma sig í gegnum lögregluskólann. Og ég held að þetta sé einmitt svæði sem við ættum að sameinast að setja í þá frekara verndargildi eða í friðlýsingu, þannig að lyfta frá því að vera friðlýst samkvæmt hverfisvernd yfir í almennu friðlýsingu samkvæmt náttúruverndarlögum, því að þarna er mikið undir og við munum ekki geta reikna það hér til framtíðar hversu mikilvægt verður að hafa þetta stóra svæði innan borgarmarkanna sem hefur alla þessa eiginleika eins og ég fór yfir hér áðan með laxveiðina, hraunið og alltaf einstaka náttúrufar og jarðsögu sem þarna hefur að geyma, tala ekki hinn líffræðilega fjölbreytileika sem við erum að setja á oddinn hér á Alþingi núna í formennsku okkar í Norðurlandaráði. Þá svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Já, hæstv. forseti, ég ætla ekki að taka afstöðu til þessa máls sérstaklega sem hér er nefnt, en tek undir með hv. þingmanni að græn svæði eru gríðarlega mikilvæg fyrir íbúa höfuðborgarsvæðisins. Mér skilst að það sé mat Reykjavíkurborgar að svæðið sé ekki svona eitt af þeim sem sé fremst í röðinni þegar kemur að því að friðlýsa, en eins og ég nefndi hér áðan að ef að ráðast ætti í einhverja slíka vinnu þá þarf þetta annaðhvort að vera inn á áætlunum sem að þegar hafa verið samþykktar frá þinginu eða óskað verði eftir því af landeigendum og sveitarfélögum að ráðist sé í slíkar friðlýsingar, og eigum við nokkur dæmi um það núna í því friðlýsingarátaki sem hér á sér stað. En ég svo sem tek ekki sérstaka afstöðu til akkúrat hvort að þetta ætti að vera forgangsverkefni eða ekki, en bendi á þetta sem að borgin hefur nefnt sjálf. Fyrsti dagskrárliðurinn er tæmdur. Tekið fyrir annað dagskrármálið, Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, stjórnarfrumvarp 319. mál á þingskjali 362, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Frumvarpið er liður í aðgerðum ríkisstjórnarinnar til að greiða fyrir gerð kjarasamninga á almennum vinnumarkaði og er hið fyrsta af mörgum sem verður lagt fram á þessu þingi sem felur í sér útfærslu á stuðningi stjórnvalda við lífskjarasamninga. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar segir: öruggt húsnæði óháð efnahag og búsetu er ein af grundvallarforsendum öflugs samfélags. Ríkisstjórnin ætlar að beita sér fyrir umbótum í húsnæðismálum sem stuðla að eflingu og auknu jafnvægi húsnæðismarkaðar. Það frumvarp sem hér er lagt fram í dag er einmitt liður í þessum umbótum. Það felur í sér sameiningu tveggja ríkisstofnana, annars vegar Íbúðalánasjóðs og hins vegar Mannvirkjastofnunar, auk aðskilnaðar fjármálalegrar umsýslu Íbúðalánasjóðs með eignir og skuldbindingar vegna útgáfu íbúðabréfa frá starfsemi sjóðsins, en á síðustu árum hefur starfsemin breyst frá því að vera almennur lánasjóður í að vera tæki stjórnvalda til að framkvæma húsnæðisstuðning með greiningum og stefnumótun í húsnæðismálum, auk þess sem sjóðurinn veitir lán til samfélagslegra verkefna, úthlutunar stofnframlögum vegna almennra íbúða og greiðir húsnæðisbætur.
Ég vil byrja á því að fara hér stuttlega yfir aðdraganda þessa frumvarps en það byggir á niðurstöðum 2 starfshópa. Fyrri hópurinn var skipaður í september 2018. Hópnum var falið að leggja til leiðir til að draga úr áhættu ríkisins vegna sífellt aukinna uppgreiðslna lána hjá Íbúðalánasjóði. En eins og kunnugt hefur sjóðurinn takmarkaðar heimildir til þess að verjast slíkum uppgreiðslum. Í skýrslu starfshópsins sem kynnt var fyrir ríkisstjórn í lok mars á þessu ári var lagt til að Íbúðalánasjóði yrði skipt upp og sá hluti starfsemi sjóðsins sem snýr að fjármálaumsýslu vegna eldra lánasafns yrði skilin frá meginstarfsemi stofnunarinnar. Talið var að slík fjármálaumsýsla falli illa að núverandi starfsemi sjóðsins sem framkvæmd aðallega húsnæðismál og stjórntæki stjórnvalda þegar kemur að stefnumótun, greiningum og umsýslu með húsnæðisstuðningi hins opinbera. Með því að skipta sjóðnum upp yrði til sjálfstæð eining sem gæti unnið sjálfstætt og einangrað úr uppgreiðsluvandanum. Þetta rímar líka vel við þær breytingar sem nú þegar hafa verið gerðar á starfsemi Íbúðalánasjóðs en sjóðurinn hefur nú einkum það hlutverk að fara með stefnumótun, rannsóknir og greiningar á húsnæðismarkaði, auk þess að hafa umsjón með opinberum húsnæðisstuðningi og veita lán til félagslegra verkefna. Hópurinn taldi að með uppskiptingunni væri unnt að stefna að því að til verði öflug húsnæðisstofnun sem gegnir lykilhlutverki á húsnæðismarkaði, farið með framkvæmd og samhæfingu húsnæðismála land allt, auk þess að vera öflugur samstarfsaðili fyrir sveitarfélögin í landinu í tengslum við áætlanagerð þeirra í húsnæðismálum. Ríkisstjórnin samþykkti á fundi sínum 27. mars síðastliðinn tillögu mína uppskiptingu Íbúðalánasjóðs á grundvelli tillagna þessa starfshóps. Hinn vinnuhópurinn var svo skipaður í maí á þessu ári til að kanna fýsileika sameiningar Íbúðalánasjóðs og Mannvirkjastofnunar í kjölfar flutningsmálefna sem varða mannvirki og þar með starfsemi Mannvirkjastjórnunar undir yfirstjórn félagsmálaráðuneytisins. Niðurstaða starfshópsins var að leggja til að stofnanirnar 2 yrðu sameinaðar. Starfshópurinn taldi að með sameiningu stofnana mætti ná fram jákvæðum samlegðaráhrifum með breiðari þekkingu og yfirsýn yfir málaflokkinn. Þá taldi starfshópurinn að mögulegt væri að ná fram hagræðingu og bættri nýtingu fjármuna með sameinaðri stofnun. Það var því niðurstaða starfshópsins að sameining stofnananna 2 myndi stuðla að betri og öruggari og skilvirkari húsnæðismarkaði fyrir almenning, byggingariðnaðinn, stjórnvöld og aðra haghafa. Virðulegi forseti, í samræmi við tillögur framangreindra starfshópa með frumvarpi þessu lagt til að sett verði ný lög húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Með lögunum verði sameinuð starfsemi Mannvirkjastofnunar og þess hluta Íbúðalánasjóðs sem framkvæmir stefnu stjórnvalda í húsnæðismálum. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun tekur við hlutverki, verkefnum, réttindum og skyldum, eignum og skuldbindingum Mannvirkjastofnunar, auk þess sem hún tekur við hlutverki, verkefnum og skyldum þess hluta Íbúðalánasjóðs sem tilheyrir rekstri Húsnæðisstofnunar, samkvæmt starfsþáttayfirliti í ársreikningi Íbúðalánasjóðs árið 2018. Auk þess tekur Húsnæðis- og Mannvirkjastofnun yfir starfsemi og eignir leigufélagsins Bríetar. Verkefni hinnar nýju stofnunar eru mörg og mikilvæg. Þannig mun Húsnæðis- og Mannvirkjastofnun fara með öll þau verkefni sem Mannvirkjastofnun sinnir samkvæmt lögum mannvirki, lögum byggingavörur, lögum brunavarnir, reglugerð starfsemi slökkviliða, lögum öryggi raforkuvirkja, neysluveitna, raffanga, efnalögum, lögum visthönnun, vörur sem tengist orkunotkun og lögum merkingar og upplýsingaskyldu varðandi vörur sem tengjast orkunotkun, auk þeirra verkefna sem Íbúðalánasjóður sinnir samkvæmt lögum húsnæðismál, lögum húsnæðisbætur og lögum almennar íbúðir. Þessu til viðbótar er einnig gert ráð fyrir því að Húsnæðis- og Mannvirkjastofnun skuli leiða formlegan samráðsvettvang með hagsmunaaðilum á þeim fagsviðum sem undir hann heyra. Í þessu frumvarpi eru auk ákvæða sameiningu stofnana lagðar til allnokkrar breytingar á lögum húsnæðismál sem nauðsynlegar eru vegna breytinga á hlutverki Íbúðalánasjóðs og aðskilnaðar fjárhagslegrar umsýslu eins og ég lýsti hér áðan. Þá í frumvarpinu tillögur að afleiddum breytingum á öðrum lögum. Það afar mikilvægt við breytingar eins og þær sem hér eru í vændum að hlúa vel að mannauðsmálum innan stofnunarinnar.
Hjá þeim stofnunum sem lagt til að verði sameinaðar í eina til staðar gífurleg þekking og reynsla á þeim mikilvægu málaflokkum sem falla undir verkefnasvið þeirra. Í frumvarpi til laga Húsnæðis- og mannvirkjastofnun gert ráð fyrir að öllum starfsmönnum Íbúðalánasjóðs verði boðið starf hjá nýrri stofnun. Má gera ráð fyrir því að starfsmannafjöldi hinnar nýju stofnunar verði 110. Undirbúningur þegar hafinn að sameiningu stofnananna tveggja og hefur verið lögð áhersla á þátttöku starfsmanna beggja stofnana og upplýsingar til starfsmanna. Það lá fyrir strax í sumar þegar frumvarpið var kynnt í samráðsgátt stjórnvalda að tíminn yrði naumur. En vegna hagsmuna ríkissjóðs, einkum vegna ÍL-sjóðs, nauðsynlegt að þessi lagabreyting taki gildi sem fyrst eða áramót eins og lagt til með frumvarpi þessu. Þess vegna var skipað strax í sumar undirbúningsnefnd sem hefur hist reglulega síðan til þess að undirbúa þau fjölmörgu atriði sem muni þurfa að hafa í huga við sameiningu stofnana ef að þetta frumvarp verður samþykkt hér á Alþingi. Starfsmenn beggja stofnana eiga sæti í undirbúningsnefndinni auk ráðuneytisstjóra félagsmálaráðuneytisins. Starfsmenn beggja stofnana hafa einnig unnið saman í vinnuhópum vegna ýmissa undirbúningsmála, svo sem skipurit stofnunar, menningu vinnustaðar, húsnæðismál og fleira. Og má segja að mjög góð sátt sé sameininguna meðal starfsmanna beggja stofnana. Það vissulega skammur tími framundan en vegna þessa góða undirbúnings og með þátttöku starfsmanna stofnana tel ég að vel muni takast til. Frumvarpið var kynnt í samráðsgátt stjórnvalda í sumar, unnið hefur verið úr þeim athugasemdum sem bárust en auk þess var haft mikið samráð við fjármálaráðuneytið við gerð frumvarpsins, einkum hvað varðar aðskilnað fjármálaumsýslu sjóðsins frá þeirri starfsemi sem snýr að framkvæmd húsnæðismála. Fjármálaráðherra mun á næstunni mæla fyrir frumvarpi ÍL-sjóð þar sem lagður grunnur að umgjörð sjóðsins sem hefur það hlutverk að draga úr áhættu ríkisins vegna umræddra uppgreiðslumála. Það nauðsynlegt að vinna að auknu húsnæðisöryggi og stöðugleika á húsnæðismarkaði. Með sameiningu Mannvirkjastofnunar og Íbúðalánasjóðs gefst færi á að auka samstarf við sveitarfélög og aðra hagsmunaaðila á sviði húsnæðismála, auk þess sem unnt verður að efla stjórnsýslu, stefnumótun og framkvæmd húsnæðis- og mannvirkjamála hér á landi. Með fækkun stofnana og samþættingu verkefna má einnig búast við hagræðingu í rekstri hins opinbera þegar að framlíða stundir. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun mun leika lykilhlutverk við að fylgja eftir stefnu stjórnvalda lækkun byggingarkostnaðar og aukna uppbyggingu húsnæðis fyrir alla félagshópa. Þetta á stofnunin að gera meðal annars með rannsóknum, upplýsingagjöf, lánveitingum og áætlanagerð, auk þess sem stofnunin ætlað að tryggja fyrirsjáanleika, skilvirkni og gæði mannvirkjagerðar með eftirfylgni með húsnæðisáætlunum sveitarfélaga, einföldun regluverks og stjórnsýslu byggingarframkvæmda og stuðla þannig að auknu húsnæðisöryggi hér á landi, meðal annars með lækkun byggingarkostnaðar. Hin nýja sameinaða stofnun mun á að geta og mun hafa heildarsýn yfir málaflokkinn og verður því í aðstöðu til að stuðla að skilvirkari áætlanagerð og markvissari eftirfylgni byggingarframkvæmda. Þannig mun Húsnæðis- og mannvirkjastofnun geta framkvæmt og fylgt eftir áherslum stjórnvalda í húsnæðismálum hverju sinni og tryggt að þær skili þeim árangri sem stefnt var að. Ég hlakka til þess að hlýða hér á umræður eftir þetta mál og að lokinni þeirri umræðu legg ég til að þessu frumvarpi verði vísað til háttvirtrar velferðarnefndar. 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör, reyndar fleiri en ekki nema 4 komast að. Þannig að ræðutími verður styttur í 1 mínútu í hvorri umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að fjalla frumvarp til laga Húsnæðis- og mannvirkjastofnun og þarna verið að sameina 2 stofnanir. Mér langar að spyrja hv. ráðherra, það í sambandi við vaxtakjör, vegna þess að við uppgreiðslu lána húsnæðisstofnunar vegna þess að vextir eru mjög háir. Þeir eru frá 4,5% og alveg upp í 5,1%. En á sama tíma geta ákveðnir hópar nýtt sér
lífeyrissjóði og fengið vexti sem eru alveg vel niður fyrir 2%. Og mér sýnist að það eigi að breyta þessu, en það ákveðinn hópur á að sitja eftir. Það verður ákveðin lánasöfn sem ákveðinn hópur getur ekki breytt og þeir munu halda áfram þessu háu vöxtum og geta þar alveg ekki breytti vegna þess að sumt af þessu fólki hefur ekki einu sinni tækifæri til að greiða upp lánin eða sækja lífeyrissjóðslán. Hvað verður, það staðreyndin á að skilja ákveðinn hóp eftir í háu lánum og það sem þau geta ekki breytt í? Svarar hæstv. Félags- og barnamálaráðherra andsvari. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir þetta andsvar og segja að það auðvitað alveg hárrétt að það eru meðal annars vaxtakjörin sem að valda því að uppgreiðslan hefur aukist, en ekki eingöngu. Það líka bara vegna breytt mynsturs og þeirra heimilda sem að sjóðurinn hefur. Það hefur verið takmarkað þær heimildir sem að hann hefur til lánveitinga nema bara sé að ræða félagslegar aðstæður eða einhvers konar markaðsbrest. Og vextir sjóðsins eru bundnir við síðustu skuldabréfaútgáfu. Sjóðurinn hefur ekki þarfnast meira fjármagn, þvert á móti, og er bundið við skuldabréfaútgáfu sem síðast var 2012 þegar vextir voru mjög háir. Þannig að það er að hafa þau áhrif, en það er að breytast í þessu frumvarpi með hvaða hætti er hægt að veita hvaða vextir verða á þeim lánveitingum sem eftir eru. En varðandi síðan þá sem að eru enn með lán hjá sjóðnum og ekki hafa greitt upp, að þá er í rauninni óbreytt sú staða í þessu frumvarpi að við höfum ekki fjárhagslegt svigrúm eða bolmagn til þess að gefa eftir þau uppgreiðsluákvæði sem að lögð eru, sem að þingmaðurinn er að vitna til í fyrirspurn sinni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið, en það er nefnilega einmitt það. Þeir sem sitja eftir þarna í súpunni eru þeir sem sískildi. Fólk sem er út á landi, fólk sem er í öryrkjar, eldri borgarar sem eiga húsnæði, þetta eru þeir sem síst geta og ættu helst að fá tækifæri til þess að breyta vaxtahækkunum. Og ég skil ekki að við skulum ekki þá allavega að einhvern hátt reyna að koma til móts við þennan hóp, vegna þess að það er auðvitað alveg óþolandi að við skulum alltaf vera að búa til tvö mismunandi kerfi í þessu landi. Fyrir þá sem eru ríku og geta bjargað sér og geta borgað upp þessi lán, og síðan skiljum við alla hina eftir í súpunni og það er einmitt það fólk sem þyrfti helst á þessu að halda, að fá að geta annaðhvort greitt upp lánin og fengið ný, eða þá minnstakosti sé til þess að það sé lækkað á þá, og þannig að þeir fái nákvæmlega sömu kjör og eru á markaði í dag. Og ég held að ríkisstjórnin ætti bara ríkisstjórnin ætti að sjá til þess að hafa sómasinni að sjá til þess að þessi hópur sitji við sama borð allir aðrir. Svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, þó að við séum ekki að gera breytingar sem að lúta að því lánasafni sem fyrir þá erum við hins vegar að gera breytingar vegna þess, eins og ég rakti áðan, að þá er það þannig að eins og búið er hnúta í dag, að þá getur sjóðurinn ekki veitt lán til einmitt þeirra hópa sem hann þarf að gera nema á grundvelli þessa skuldabréfaútboðs sem var 2012 og þar lendi með hærri vöxtum. Það sem er verið að breyta, þegar sjóðurinn mun áfram hafa þetta félagslega hlutverk, hann mun áfram hafa til að mynda, sem að vonandi kemur inn núna, mun koma inn síðar í vetur, frumvarp til sérstakra hlutdeildarlána til tekjulægra fólks, til lánveitinga á markaðsbrestsvæðum út á landi, að þá munum við ekki miða við skuldabréfaútboð sem var síðan 2012. Þá verður miðað við, það er ákvörðun, skulum við segja, stjórnar hverju sinni hvaða vaxtakjör skuli miða við. Þannig að við erum einmitt að breyta sjóðnum þannig að hann geti betur þjónað, eða réttar sagt þessi nýja stofnun, að hún muni geta betur þjónað einmitt þessu markhópi sem að hv. þingmaður var að nefna í sínu andsvari. Næst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég er alltaf ánægður með það þegar reynt er að leita aukins hagræðis í ríkisrekstri meðal annars sameiningu stofnana sem að fjölmargar úttektir hafa sýnt að eru einfaldlega allt of margar hjá okkur. Ég hins vegar sakna þess í fylgiskjölum með þessu frumvarpi hér að það er lítið sem ekkert mat lagt á hvert hagræði gæti orðið af sameiningu þessara stofnana og eins ber þetta mál mjög bratt hér að. Þannig að
Mér sýnist á öllu, hér verið að sameina stofnanir eiga að hefja starfsemi í nýrri stofnun næstu áramót, leggja niður störf allra þeirra sem að starfa hjá stofnununum í dag og væntanlega auglýsa og ráða nýjan forstjóra stofnunar. Ég velti fyrir mér, þetta ekki allt of hratt farið, hæstv. Ráðherra? Verður til dæmis kominn nýr forstjóri að stofnuninni þegar hún á að hefja starfsemi sína? Væri ekki ráð, og ég gagnrýni þær mjög harðlega, hversu skammur fyrirvari eða aðdragandi að þessu. Ég óttast að svona geti einmitt sameiningar farið algjörlega úr böndunum og þess vegna væri kannski eðlilegasta spurning, var ekki rétt að fresta þessari sameiningu þar til að búið væri meðal annars að skipa nýjan forstjóra? Þá svarar hæstv. ráðherra andsvari. Virðulegi forseti, þakka fyrir þetta andsvar. Það eru miklir fjárhagslegir hagsmunir undir, vilja menn meina, og samkvæmt tillögunni er það sem við leggjum til þegar kemur að uppskiptingu ILS-sjóðs og Íbúðalánasjóðs. Men eins og ég rakti í framsöguræðunni, þá var talið skynsamlegt að fara í þessa sameiningu samhliða því sem það væri gert. Það gert ráð fyrir því að á ársgrunni, og mun væntanlega koma fram í meðförum nefndarinnar, að þá eigi að geta orðið af þessu rekstrarhagræði upp á kannski 100 milljónir þegar að stofnunin komin tekin til starfa, en hún á líka að geta tryggt aukinn slagkraft í húsnæðismálum og húsnæðis- og mannvirkjamálum og það hefur í rauninni, undirbúningurinn að þessu hefur gengið mjög vel og ég hvet bara hæstv. Velferðarnefnd til þess að við vinnslu málsins að kalla til sín frá báðum stofnunum, kallar til sín hagaðila, samband sveitarfélaga og fleiri sem hafa unnið mjög þétt að þessu verkefni, vegna þess að ég hef þá trú að það sé mögulegt að gera þetta af miklum krafti og miklum myndarleika, en jafnframt að gera þetta á stuttum tíma. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið en er kannski ekki miklu nær. Hér liggja engin gögn fyrir hvernig rekstur sameinaðrar stofnunar myndi líta út í samanburði við þá rekstur þessara tveggja stofnana sem í hlut eiga. Hefði verið gagnlegt að sjá til dæmis efnahag og aðgreiningu efnahags í þá fylgigögnum þessa frumvarps. Ég finn ekki þess stað heldur. En það eru þetta vandamálið þegar kemur að sameiningu stofnana hjá hinu opinbera að áform hagræðingu hafa sjaldnast gengið eftir og kannski meðal annars að því að þau hafa bara verið sett upp mjög loðið og óljóst þegar af staði farið. Og hér sýnist mér vera enn eitt dæmi slíkt. Það eru engin markmið að sjá það hvaða hagræði eigi að hljótast af sameiningunni sem slíkri og þegar að eigandinn, sá sem fer með hina fjárhagslegu ábyrgð, leggur ekki af stað með slík markmið, þá ekki að vænta að árangur af því verði mikill og þess vegna hefði ég enn og aftur lagt til þess að ráðherra gæfi einfaldlega þinginu betri tíma til þess að skoða þetta og það væri þá líka skýrari markmiðssetning þegar af stað væri haldið. Þá svarar andsvari síðar að sinni hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, grundvallarmarkmið ríkisstjórnarinnar að tryggja húsnæði fyrir alla og að tryggja aukinn stöðugleika í húsnæðismálum. Það grundvallarmarkmiðið með þessu frumvarpi. Við teljum að það geti orðinn ákveðinn fjárhagslegur ávinningur af þessu líka og það hef ég gert grein fyrir og þetta kalla eftir öllum þessum myndum sem hv. þingmaður að kalla eftir. En við teljum að meðal annars með verkefnum sem Íbúðalánasjóður hefur á hendi og varðar húsnæðisáætlanir og fleira slíkt og Mannvirkjastofnun þegar kemur að innleiðingu byggingargáttar sem við vorum að fjalla meðal annars á fundi með samtökum iðnaðarins í morgun, að með auknum slagkrafti inn í þessu kerfi að þá geti það orðið að ný stofnun geti orðið hjartað í því að tryggja þennan margþráða stöðugleika í húsnæðis- og mannvirkjamálum sem hv. þingmaður hefur verið að berjast fyrir allt frá því að hann var framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins á sínum tíma og ég fagna því mjög að við séum að stíga þetta skref. Það verður auðvitað verið í höndum þingnefndarinnar og þingsins hvaða ákvarðanir það tekur tímasetningar. En það af sem áður var þegar stjórnarandstaðan að hvetja til þess að málum frá ríkisstjórninni sé einfaldlega frestað vegna þess að þau séu, það allavega ekki það sem ég hef átt að venjast frá hv. þingmanni og það góð tilbreyting hvað þetta snertir. Og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra framsöguna. Ég hef
töluverðar efasemdir þetta mál og get ekki stutt það vegna þess að ég tel að hér sé verið að horfa fram hjá þeim mikilvæga þætti sem að Mannvirkjastofnun hefur sinnt, það er að segja öryggismálunum í bygginga-, bruna- og rafmagnsmálum, öryggismálum. Og hæstv. ráðherra tala hér óstöðugleika, að það sé verið að stuðla stöðugleika. Þá spyr ég nú bara, hefur ríkt einhver óstöðugleiki í störfum Mannvirkjastofnunar sem dæmi? Ég kannast ekki við það. En ég vil spyrja hér hæstv. ráðherra, hvaða lykilþættir í starfsemi þeirra stofnana sem á að sameina tryggja að sameiningin reynist hagkvæm faglega? Ég er að tala faglega, hæstv. ráðherra. Nú, í öðru lagi vil ég spyrja hæstv. ráðherra, hvernig er öryggi borgaranna betur tryggt með þessari sameiningu? Þetta er svar sem að hæstv. ráðherra verður að rökstyðja. Og ég sé það að tíminn er nú að vera búinn og kem inn á fleiri atriði hér á eftir. Og þá svarar andsvari hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, já, ég get auðvitað ekki svarað fyrir einstaka þingmenn og þeir verða að gera upp hug sinn sjálfir til frumvarpa sem hér eru lögð fram. Ég vil þó segja það að það er engin afsláttur, það er ekki verið að gefa neinn afslátt á því sem að lýtur að öryggi borgaranna, brunaeftirlitið og öðru slíku. Það er algjörlega skýrt að það mun halda hvað það snertir og frekar hægt að gera það markvissara og gera það skipulagðara í nýrri stofnun. Þegar kemur að faglega þættinum þá er það auðvitað þannig að þegar kemur að húsnæðismálum annars vegar og byggingarmálum hins vegar þá eru auðvitað mikill fagleg samlegðaráhrif þarna. Og það er einmitt það þegar við erum að tala húsnæðismálin við gerð lífskjarasamningana að það var kallað eftir því sérstaklega að það skorti verulega á að þessir tveir geirar töluðu saman. Þess vegna í átakshópi húsnæðismál flatlaði hann líka byggingar- og mannvirkjamál. Og það er gríðarleg samlegðaráhrif hvað það snertir þarna á milli. Og eins og ég sagði áðan, eitt af grundvallarverkefnum stjórnvalda hverju sinni á að vera að tryggja stöðugleika í framboði á húsnæði. Það hefur okkur Íslendingum ekki tekist, en við teljum að með því að búa þarna til öfluga stofnun þá getur það verið einn liður í þeirri vegferð. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég hef meðal annars áhyggjur af þessum öryggisþætti vegna þess að nú er mikill mannauður innan Mannvirkjastofnunar og nú er það svo að forstjórinn mun láta af störfum með gríðarlega reynslu og þekkingu og mér skilst að hann hafi hvergi komið að málum þegar stóð til að sameina þessa stofnun og ráðgjöf í þeim efnum. Og í því sambandi langar mig að spyrja hæstv. ráðherra, voru unnar einhverjar skýrslur og greinagerðir og svo framvegis til dæmis öryggisþáttinn og er ekki rétt að við fáum að sjá þessar skýrslur? Nú, hvað er það síðan í lagaumgjörð og skipulagi sameinaðrar stofnunar sem ráðherra telur að tryggi betri árangur í að fyrirbyggja til dæmis slys og önnur óæskileg atvik í þessum málaflokki? Þetta er allt mjög áleitar spurningar og það er svona læðist að mann í þessu öllu saman að hér sé í raun og veru bara Íbúðalánasjóður að yfirtaka þessa stofnun. Það er rætt hér sparnað, betri nýtingu fjármuna. Það er ekki að sjá, það segir til dæmis hér á blaðsíðu 19 í frumvarpinu, ekki gert ráð fyrir að kostnað vegna starfsmannahalds muni hafa áhrif á ríkissjóð. Og hvar eru þessi sparnaðir sem hæstv. ráðherra sér? En fyrst og fremst hef ég mestan áhyggjur af faglega þættinum í þessu máli, hæstv. ráðherra. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég get ekki auðvitað stýrt því hvaða ályktanir hv. þingmaður dregur, en það er auðvitað þannig að við leggjum upp með það að hér eigi að geta orðið öflug og kraftmikil stofnun. Forstöðumenn beggja þessara stofnana, bæði Íbúðalánasjóðs og Mannvirkjastofnunar, hafa lýst yfir miklum stuðningi við þetta mál. Og síðast í morgun, af því að hv. þingmaður var að vitna til forstjóra Mannvirkjastofnunar sérstaklega, þá hefði nú verið hollt fyrir hv. þingmann að vera á mjög flottum fundi sem Samtök iðnaðarins boðuðu til í morgun, þar sem að forstjóri Mannvirkjastofnunar, Björn Karlsson, stóð sérstaklega upp og fagnaði því að það væri mikill kraftur í þessu málum og hann hlakkaði til þess að sjá nýja og öfluga húsnæðis- og mannvirkjastofnun verða til.
sem gæti komið aukinn slagkraft inn í þennan mál og það væru spennandi tímar fram undan. Þannig að ég eiginlega veit ekki til hvaða hluta hv. þingmaður að vitna þarna en hvet hins vegar hv. velferðarnefnd til þess að fara bara vel yfir þetta mál og skoða það og kalla þá til sín alla þá aðila sem að málinu tengjast. Og þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir yfirferðina á þessu máli. Það gott að efla stjórnsýslu í þessum mikilvæga málaflokki sem heldur utan 7,7% af vergri landsframleiðslu. En ég verð þó að segja að mér líst ekkert á þann hraða sem að hæstv. Ráðherra ætlar sér að keyra málið í gegn hér í þinginu. Hann að koma með þetta mál hingað inn á 2. viku nóvembermánaðar og það liggur fyrir að ef hefðbundinn umsagnarfrestur á að verða á þessu máli, sem ég tel að sé algjörlega nauðsynlegt í þessu máli, enda þetta það stórt, að þá ætti umsagnarfresti að ljúka 4. desember sem það bil 10 dögum áður en þinglok verða fyrir jól. Þannig að það alveg ljóst, hæstv. Ráðherra, að tímasetningar muni að minnsta kosti ekki standast í þessu máli hvað varðar frumvarpið. Þá langar mig líka aðeins að spyrja hæstv. Ráðherra hverjir voru í nefndinni, komu fulltrúar Íbúðalánasjóðs og fulltrúar Mannvirkjastofnunar að vinnu nefndarinnar? Og þá svarar andsvari hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, þeir sem bara byrja á því að segja að það auðvitað þannig að hér mælt fyrir frumvarpi sem felur í sér ákveðna tillögu að gildistöku. Það auðvitað í höndum þingsins að taka ákvörðun það með hvaða hætti því verður háttað og það hefur aldrei breyst neitt vegna þess að það alltaf í höndum þingsins að taka ákvörðun það. En það tillaga ráðherrans hér að gildistakan verði þessi og ég hef fært rök fyrir því að ég telji að svo geti orðið. Það hins vegar það velferðarnefndar að fara yfir það með hvaða hætti því háttað. Og hvet líka til þess að það verði skoðað í því ljósi að á sama tíma erum við að skipta upp Íbúðalánasjóði í þennan ILS-sjóð og þessa nýju stofnun. Og það þarf að skoða það í því ljósi að það eru gríðarlegir fjárhagslegir hagsmunir undir fyrir ríkissjóð að þetta geti tekið styttri tíma en lengri vegna þess að það fjármagn sem þar betur komið inn í fjármálaráðuneytinu heldur en inn í félagsmálaráðuneytinu eða inn í Íbúðalánasjóði. En það mun auðvitað skýrast með frumvarpi sem fjármálaráðherra kemur með síðar en ég náði ekki að svara seinni spurningunni og ég geri það í seinna andsvari. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir andsvarið og hlakka til að heyra svarið við fyrri spurningu minni en spyr líka út í kostnaðinn við þetta. Vegna þess að þegar var verið að skipta upp velferðarráðuneytinu og var verið að flytja til málaflokka milli ráðuneyta þá kom hér ítrekað fram að það myndi ekki kosta neitt verulegt. Ég held að við sjáum það núna að þær tölur munu hlaupa á milljónum, tugmilljónum eða jafnvel hundruðum milljóna. Þannig að mig langar að fá að vita frá hæstv. Ráðherra hver kostnaðurinn við þetta. Sjáið þið fyrir ykkur einhvern sparnað við þetta? Nú eru starfsmenn Íbúðalánasjóðs 82 en Mannvirkjastofnunar 28. Eru þið að fara í umtalsverðar uppsagnir á því starfsfólki sem þarna eða liggur sparnaðurinn aðallega í að þarna verður 1 forstjóri en ekki 2? Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, í undirbúningsnefnd sem nú starfandi, svo ég svari fyrir spurningunni úr fyrra andsvari, þá eru fulltrúar frá báðum stofnunum þar inni og ég hvet bara velferðarnefnd til þess að kalla til sín þá undirbúningsnefnd til þess að fá betri mynd á það, þannig að við þurfum kannski ekki að taka umræðuna það hér. Ég auðvitað ekki inn í því starfi dag frá degi svo það sé sagt en þær upplýsingar sem ég fæ að sú vinna gangi vel.
Varðandi ávinninginn af þessu, þá eins og ég segi, það er ráðgert að af þessu geti orðið sparnaður fyrir ríkissjóð. Á ársgrunni geti það numið 100 milljónum króna þegar stofnunin er tekin til starfa, en það er ekki megintilgangur þessa frumvarps ekki sá að ná fram beinni hagræðingu fyrir ríkissjóð. Megintilgangur frumvarpsins að fá aukinn slagkraft í málaflokkinn, að framboðs- og eftirspurnarhliðin tali meira saman og við getum tryggt stöðugleika í húsnæðismálum til lengri tíma litið. Þannig ekki gert ráð fyrir því að á fyrsta degi þessa máls verði gríðarlegar uppsagnir, en að það geti með tíð og tíma orðið 100 milljónir sem að geti orðið fjárhagslegur beinn ávinningur af þessu fyrir ríkissjóð, en fyrst og síðast tilgangur sá að tryggja aukinn stöðugleika á húsnæðismarkaði. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að ræða hérna frumvarp til laga Húsnæðis- og mannvirkjastofnun og eins og ég áður bent á þá virðist vera því miður skammur fyrirvara og mikill hraði sem á að keyra þetta mál í gegn, og þá hringja yfirleitt alltaf einhverjar viðvörunarbjöllur það að það sé eitthvað ekki eins og það á að vera og eitthvað getur farið úrskeiðis í þessum málum, og ef við þurfum að bara að kíkja á það sem ég í fljótu bragði sem ég sýnist vera mesti gallinn á þessu að það virðist ekki vera vilji til að breyta vaxtakjörum ákveðins hóps sem nú þegar fast í gildru gamla Íbúðalánasjóðs og að borga mjög háa vexti miðað við það sem gengur og gerist og hægt að fá á markaði í dag. Og þarna undir það fólk sem sískildi, fólk sem ætti einmitt að vera með bestu lánakjörin og bestu vextina. Það eru sem sagt öryrkjar og láglaunafólk sem ætti að vera með góð kjör, en svo líka þetta staðreynd að vestu og þeir sem eru kannski mest fastir í þessu líka þeir sem búa úti á landi. En hvað við að tala þarna í samhengi við þessa sameiningu? Og það Mannvirkjastofnun til dæmis. Og ég óttast það mest að Mannvirkjastofnun líði fyrir þetta. Og það væri alveg skelfilegt ef það kæmi upp á. Vegna þess að Mannvirkjastofnun með, eins og segir orðrétt með leyfi forseta, Mannvirkjastofnun aðstoðar og tryggi þannig samræmingu á byggingaeftirliti, eldvarnaeftirliti og starfsemi slökkviliðs ásamt rafmagnsöryggi. Og ég verð bara að segja svo að þarna undir til dæmis slökkvilið. Og ég veit að það ákveðin áhyggjur með að bæði slökkviliðsmanna og bara að það í sambandi til dæmis bara við að það ákveðin hluti sem ekki í lagi þar, til dæmis með Brunavarnaskólann og ýmsar hluti sem verið að krefjast að sé tekið á og komið í lag. Og ég óttast líka að þegar verður farið í svona sameiningu þá gleyma svona hlutir og þetta verði sitji eftir. Og það gleymist í þessu samhengi, og líka undir Mannvirkjastofnun líka, eins og ég segi, öryrki í mannvirkjum eins og íbúðarhúsnæði, til dæmis fyrir öryrkja sem í hjólastól. Til dæmis það undir vegna þess að ég bara hef orðið var við og það þarf eiginlega að efla það eftirlit vegna þess að við höfum orðið var við að nýjar byggingar sem gerðar og teknar út og með rosalega flotta aðstöðu fyrir öryrkja til dæmis í hjólastól. Það virkar ekki. Vegna þess að það allt gert rangt. Og þarna þarf auðvitað að efla eftirlit og að ganga í hlutina þannig að þetta virki það sem á að vera að gera. Og síðan auðvitað það sem kemur þarna inn í líka, það þessi 100 milljóna sparnaður og það kemur ekki fram nákvæmlega hvernig þessi sparnaður á að koma til, hvar á að taka. Og það sem ég líka óttast það að það alveg gjörólíkar stofnanir Íbúðalánasjóður og yfirstjórn hans og Mannvirkjastofnun. Og maður veit ekki hvort vegu meira sem forstjóri nýs fyrirtækis, sá sem kemur frá Íbúðalánasjóði eða kemur frá Mannvirkjastofnun. Og ég myndi telja að í þessu samhengi væri nú mikilvægara að hafa þann sem kemur frá Mannvirkjastofnun inn í þessu vegna þess að það muni telja miklu
mikið mun áríðandi að það sé í lagi allt sem varðar þarna undir sambandi við Mannvirkjastofnun. En ég ætla nú ekki að hafa þetta mikið lengur en ég, eins og ég segi, við munum skoða þetta vel í velferðarnefndinni en það sem mér hugnast, eins og áður segir, síst í þessu, það þessi vaxtakjör sem á ekki að breyta fyrir þá sem mest þurfa á að halda og svo hitt, það flýtirinn í þessu máli. Átökur til máls, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég kom inn á það hér áðan í andsvari við hæstv. ráðherra að ég hefði áhyggjur af því að þessi faglegi þáttur sem er mjög mikilvægur í báðum þessum stofnunum og sérstaklega vil ég nefna hérna Mannvirkjastofnun að það sé ekki nægilega vel hugað að honum við þessa sameiningu. Að sjálfsögðu styð ég og við í Miðflokknum höfum talað fyrir því að það eigi að fylgja sparnaður og það eigi að sameina stofnanir og sparnaður og aðhald í ríkisrekstri. En það má heldur ekki koma niður á faglega þættinum. Hæstv. ráðherra hefur ekki sýnt fram á það hér með neinum gögnum að sameining þessara stofnana komi til með að skila einhverjum verulegum sparnaði fyrir ríkissjóð. Hann meira að segja sagði það, hæstv. ráðherra, að það væri í sjálfu sér ekki markmið. Síðan held ég að sé nú nauðsynlegt líka að huga að því að hér eru mjög mikilvægir málaflokkur eins og í Mannvirkjastofnun sem kemur að öryggismálunum. Og maður veltir því fyrir sér, herra forseti, hvort það hefði ekki verið skynsamlegra að skoða leiðir til þess að sameina öll þessi öryggismál okkar í eina stofnun að fyrirmynd til dæmis Norðmanna og Svía, þar sem öll verkefni lúta að öryggi borgaranna og viðbragðsgetu samfélagsins, ef svo má orða það, eru undir einum hatti og þá átt við forvarnir, fyrirbyggjandi starf, eftirlit og svo framvegis, eins og t.d. eldvarnareftirlitið, rafmagnseftirlitið, stórslysavarnir, svo dæmi sé tekið, hættuleg efni og almannavarnir og neyðarsímsvörun. Ég sé ekki alveg hvernig þessi þáttur Mannvirkjastofnunar, þessi mikilvægi þáttur Mannvirkjastofnunar, verkefnaþáttur hennar, hvernig hann eigi að stuðla að stöðugleika á húsnæðismarkaði. Ég næ því ekki alveg. Vissulega eru þarna ákveðin tengsl. Það er gott og vel að einfalda kerfið. Ég styð það heils hugar, herra forseti, að einfalda kerfið og regluverkið í kringum byggingarframkvæmdir og svo framvegis. Þetta er allt mikilvægir þættir og það hefur nú verið rætt um það að hér sé regluverkið allt of þungt og það komi niður á byggingarkostnaði sérstaklega og sé mikilvægt að einfalda það. Ef það er raunin í þessu, þá er það að sjálfsögðu fagnaðarefni. En ég hef áhyggjur, eins og ég segi, að þessum faglega þætti, þar að segja að þarna eru bara mjög mikilvæg verkefni á könnu Íbúðalánasjóðs, á könnu Mannvirkjastofnunar sem eiga að fara yfir í Íbúðalánasjóð með þessa sameiginlegu stofnun og það er svona tilfinning mín, herra forseti, þegar ég hef svona verið að kynna mér þetta mál, að þetta sé svolítið svona yfirtaka Íbúðalánasjóðs á Mannvirkjastofnun og ég hef heimildir fyrir því að það séu margir innan Mannvirkjastofnunar sem eru ósáttir við framgöngu þessa máls og samráð hafi ekki verið nægilegt í þessu ferli. Það er nauðsynlegt að fá að vita það hvaða ráðgjafar komu að þessu. Það er nauðsynlegt að við þingmenn fáum að vita það. Voru allir þeir ráðgjafar sem komu að þessu sammála um það að þetta væri gott fyrir eins og öryggisþáttinn? Þetta verður allt saman að ræða mjög ítarlega innan nefndarinnar og ég held að það sé nauðsynlegt að við fáum mjög skýr svör við því að þetta muni þá leiða til þess að öryggi borgaranna verði betur tryggt. Maður spyr sig að því, herra forseti,
þetta ber allt svo brátt að hér eins og nokkrir þingmenn hafa komið hér inn á, að erum við að brenna okkur á því að fara hér geyst í mál sem er mjög mikilvægt sem síðan gæti haft bara skaðleg áhrif á þá mikilvægi þætti sem eru innan þessara stofnana, og þá vísa ég aftur til Mannvirkjastofnunar. Það er síðan nauðsynlegt að fá líka, eins og ég sagði hér áðan í andsvarinu, skýrslur þetta mál, þar að segja, og líka auk þess að vita svona hver hvatinn er. Hæstv. Ráðherra hefur nefnt aukinn slagkraft, segir hér hæstv. Ráðherra, í málaflokkinn. Ég spyr þá, hefur verið eitthvað slagkraftur í málefnum þeim sem að Mannvirkjastofnun stendur fyrir? Það efast ég stórlega um. Hún sinnir það mjög mikilvægum öryggismálum, og þess vegna held ég sé nauðsynlegt að fá að vita það. Hvað er það í fari Mannvirkjastofnunar sem hæstv. Ráðherra telur svona nauðsynlegt að bæta, og hann bæti með þessari sameiningu þegar kemur að öryggismálum. Þannig að það eru, herra forseti, mörg álitamál í þessu, og ég hef miklar efasemdir þetta mál. Ég vona að það verði rætt ítarlega innan nefndarinnar, og þar verði starfsmenn Mannvirkjastofnunar boðaðir á fundinn og fá að tjá sig þetta ferli og hvernig þeir sjá þetta fyrir sig og hvort þeir telji þessa sameiningu vera skynsamlega. Ég held að það sé mjög nauðsynlegt að fá það fram frá starfsmönnum stofnunarinnar, ekki bara forstjórum beggja stofnanna, heldur bara hinum almenna starfsmanni sem sinnir þessum störfum, og hvernig menn sjá það fyrir sér. Hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason veitir nú andsvar. Virðulegi forseti, ég vil bara ítreka það sem ég sagði hér áðan, að varðandi öryggisþáttinn, að þá á að vera hægt, eða þá er það algjörlega tryggt í nýrri stofnun að honum verði sinnt áfram af sama krafti og verið hefur, og á að geta gefið svigrúm til þess að gera enn betur hvað það snertir. En af því að hv. þingmaður fór sérstaklega að tala það sem ég hefði sagt í minni ræðu hér áðan aukinn slagkraft í málaflokkinn, þá er það auðvitað þannig að við höfum verið að horfa á húsnæðis- og mannvirkjamálin sem svona svolítið aðskilin. Hins vegar er það sem lýtur að húsnæðismálunum og húsnæðisáætlunum sem verið að vinna innan Íbúðalánasjóðs, og síðan þegar lýtur að byggingargáttinni og það öll sú framkvæmd sem lýtur að mannvirkjamálum í heild sinni sem Mannvirkjastofnun hefur haldið á. Þarna hafa stofnanirnar verið að vinna ofboðslega þétt saman, og þetta getur orðið kjarninn í því að búa til þann stöðugleika á húsnæðismarkaði sem við þurfum á að halda. Og það er eitthvað sem gæti orðið gríðarlega mikilvægt til lengri tíma litið, og ég er mjög hissa á því að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson skuli ekki sjá þann slagkraft og það sem hægt er að fá þar út, og gerir lítið úr því að það þurfi að byggja upp aukinn slagkraft í málaflokknum og þetta tvennt tali saman. Það er að segja annars vegar byggingarframkvæmdin og hins vegar áætlanagerðin í húsnæðismálum almennt. Síðan vil ég segja og hvet hv. þingmann sem var nú með eitthvað að fund helgina þar sem voru að kalla eftir reynslusögum af kerfinu og við ættum að einfalda stjórnsýslu. Þetta er einmitt meðal annars lykillinn í því og var rætt á sérstöku fundi með samtökum iðnaðarins í morgun, þar sem var mikið fagnaðarefni að verið væri að sameina þessar stofnanir til þess að ná fram einfaldari stjórnsýslu, meiri krafti, og akkúrat það sem að flokkur hv. þingmanns var að tala fyrir í fréttaviðtölum núna nýverið, en þingmaðurinn er hins vegar búinn að hlaupa í hring núna og nálgast þessi mál allt öðruvísi, og það er ótrúlega sérstakt. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra andsvarið og þakka það að hann hefur mikinn áhuga á málefnum Miðflokksins og nýafstöðnu flokksráðsþingi sem gekk afar vel og margar góðar ályktanir þar lagðar fram sem ég hvet hæstv. Ráðherra til að kynna sér mjög vel. Hann kom inn á það að einfalda regluverk og stjórnsýslu sem við í Miðflokknum eru svo sannarlega sammála. En nú er það svo að Mannvirkjastofnun, hún vinnur eftir þeim lögum og reglum sem eru hér settar.
og stofnunin sem slík, þó að hún sé færð yfir í aðra stofnun, þá breytir það ekki því verklagi sem hún þarf að vinna eftir samkvæmt lögum, hæstv. ráðherra. Þú þekkir þetta, hæstv. ráðherra, þannig að það er ekki hægt að snúa út úr þessu. En ég styð það hins vegar að þetta verði einfaldað, þetta regluverk sem í kringum húsbyggingar, að það má þá ekki gleyma öryggisþættinum, en það hins vegar á könnu löggjafans, ekki þeirra starfsmanna sem að starfa við stofnunina. En að öðrum kosti vil ég bara segja það að þessi aukni slagkraftur, eflaust það á einhverjum sviðum sem að þarf að gera það innan Íbúðalánasjóðs, ég tek heils hugar undir það. En mér finnst þetta líta þannig út, hæstv. ráðherra, að þú sért að gefa það í skyn að þeir sem hafa starfað innan Mannvirkjastofnunar, að þeir hafi verið með svona eitthvað slagkraft. Þetta hljómaði bara þannig, hæstv. ráðherra. Ég verð bara að segja það. En á öðrum kosti þá vil ég segja það að það verður að fara vel yfir þetta mál innan nefndarinnar, kalla til alla þá sérfræðinga sem að þekkja til þessa málaflokks. Við höfum ekki fengið að sjá hér neina skýrslur eða neitt frá sérfræðingum sem mæla sérstaklega með því að þessi sameining gangi í gegn, og það mjög nauðsynlegt að fá þetta frá starfsmönnum, og ég vísa aftur þá til þessa faglega þáttar sem ég hef áhyggjur af varðandi Mannvirkjastofnun, og það sé verið að slaka á þar einhverjum mikilli þeim kröfum sem eru gerðar í þessum efnum, og það sé að fara þarna mikil þekking úr stofnuninu sem er náttúrulega áhyggjuefni. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, hv. þingmaður að lýsa einhverjum raunveruleika sem er hvergi settur fram í þessu frumvarpi, sem hvergi fjallað í þessu frumvarpi með þessum hætti. Þvert á móti er verið að tala að það sé mögulegt að sameina hér tvær stofnanir í eina nýja stofnun sem eigi að geta orðið kraftmeiri og öflugri verði til þessarar sameiningar. Og ég vil hvetja hv. þingmann til þess að lesa þetta frumvarp aftur, vegna þess að það einmitt eitt af þeim skrefum þar sem við erum að mun fela í sér einfaldari stjórnsýslu, aukna samvinnu milli ólíkra þátta, og þar af leiðandi aukinn slagkraft og betri þjónustu við borgara þessa lands, og getur kannski, og á við bæði Íbúðalánasjóð og Mannvirkjastofnun, með nýrri húsnæðis- og mannvirkjastofnun, fækkað mögulegum reynslusögum sem að þingflokkur hv. þingmanns að safna núna, vegna þess að þetta akkúrat frumvarp sem einmitt í þeim túr þar sem við erum að stíga skref til þess að uppfylla það sem þarna þarf, og þá ekki verið að deila á nokkurn mann sem starfar innan Íbúðalánasjóðs eða innan Mannvirkjastofnunar, heldur þvert á móti verið að tala að saman geti þessar stofnanir orðið enn kraftmeiri í nýrri stofnun þar sem að báðir málaflokkar og allir málaflokkar, vegna þess að það enginn einn málaflokkur innan beggja stofnana, fái aukinn slagkraft. Og það gott og fallegt orð, og ég mun nota það áfram og vonast til þess að hv. þingmanni snúist hugur þegar þetta mál fer hér í gegnum þingið. Og hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, veitir nú andsvar, svarar nú andsvari, réttara sagt, síðara sinni. Herra forseti, ég þakka hv. ráðherra andsvörin og bara beini þeim tilmælum til hæstv. ráðherra að hann fari gaumgæfilega yfir það sem kemur frá nefndinni þegar málið kemur úr nefndinni, og kynni sér svör þeirra gesta sem þar koma fram fyrir nefndina. Það mjög mikilvægt í svona málum að það sé haft samráð, gott samráð við þá sem sinna þessum störfum. Það lykilatriði í þessu, og ég hef sagt það hér áður að það farið mjög bratt í þetta mál. Þetta kemur hér mjög snöggt inn í þingið og þetta á að ganga í gegnum áramótin. Ég hef t.d. fengið fregnir af því að húsnæðismálin séu nú ekki einu sinni tilbúin, þannig að þetta svona margt sem virðist vera keyrt í gegn án þeirrar forsjárhyggju sem nauðsynlegt að hafa í svo mikilvægum málaflokkum þessum. Það afar mikilvægt í sameiningu ríkisstofnananna að það sé alveg ljóst hverju þær eiga að skila,
hvort það feli í sér sparnað fyrir ríkissjóð og síðan þessi faglegi þáttur að hann verði efldur. Ég hef ákveðnar efasemdir fyrir því að, eins og ég hef sagt hér, að faglegi þátturinn hann sé kannski ekki nægilega ígrundaður hvað þetta varðar. Það sem skiptir mestu máli í mínum huga þegar svo mikilvæg stofnun eins og ég nefni hér sérstaklega Mannvirkjastofnun með þennan öryggisþátt er færð yfir í aðra stofnun. Þá verða allir þessi þættir að liggja fyrir og ég vil bara hvetja hæstv. Ráðherra til þess að hlusta nú vel á það sem þeir sem best til þekkja í þessum málaflokki, starfsmennirnir sjálfir, hafa fram að færa og ég hef heyrt af áhyggjum þeirra, sérstaklega í Mannvirkjastofnun og það er eitthvað sem er ekki gott innlegg inn í þessa umræðu og þessi sameiningaráform. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég vil segja að ég fagna alltaf þegar að ríkið gengur undan með góðu fordæmi og reynir að hagræða í rekstri sínum og vonandi leið að ná fram bæði aukinni skilvirkni og öflugri stofnunum. Það hefur ítrekað verið bent á það í úttektum fyrir ríkissjóð að við rekum allt of margar stofnanir. Það eru á 160 til 170 stofnanirnar sem ríkið rekur í dag. Æði margar, ég hygg að næri helmingur þeirra séu með færri starfsmenn heldur en 50 og það var meðal annars ágætis úttekt sem bæði Viðskiptaráð og samráðsvettvangur aukna hagsæld unnu hér á sínum tíma sem benti á það að það fer alveg ofboðslega mikill kostnaður hjá 20 til 50 manna stofnun í það að vera bara til, að sinna bara nauðsynlegri stoðþjónustu eins og bókhaldi, símsvörun, öðru slíku, móttöku, einfaldlega til þess að geta verið til sem stofnun, sem þýðir að það verður minna til raunverulegra starfsemi eða þeirra verkefna sem stofnunin er ætlað að sinna. Þess vegna er það fagnaðarefni að hér sé verið að vinna að slíku sameiningarverkefni. Það verður reyndar að hrósa þá ríkisstjórninni. Þetta er bara eitt af þeim fyrstu skrefum sem ég sé þessa ríkisstjórn sem hefur hingað til aðallega verið upptekin af því að stórauka ríkisútgjöld. Eins og við sjáum núna í aðdraganda annarrar umræðu fjárlög að þá hafa ríkisútgjöld aukist 155 milljarða eða munu aukast 155 milljarða á föstu verðlagi, tæplega 20% á fyrstu 3 árum þessarar ríkisstjórnar. Og það er auðvitað á sama tíma og við sjáum að viðbótarskattar sem lagðir eru á atvinnulíf og einstaklinga vegna þeirra skattahækkana sem enn eru hér í gildi eftir hrun eru 120 milljarðar á ári. Eyðslugleði þessarar ríkisstjórnar hefur valdið því að við getum ekki gripið til nauðsynlegra skattalækkana núna þegar að harðnar á dalnum. Meðal annars liggur beinast við að benda þar til dæmis á bankaskattinn sem að við neytendur og fyrirtæki borga í formi hærri vaxta eða lægri innlánsvaxta hjá fjármálakerfinu. Þeir eru raun og veru bara eins og virðisaukaskattshækkun á almenning ef út í það er farið. En þess vegna er jákvætt að sjá að það sé farið í verkefni sem að gæti skila sem að hagræðingu. Þau mættu vera mun fleiri hjá þessari ríkisstjórn. Hefur allt of lítið, ég myndi segja nær engin áhersla verið á að auka hagræði í ríkisrekstri á valdatíma þessara ríkisstjórnar hingað til, heldur hefur báknið verið blásið út sem aldrei fyrr. Það veldur mér hins vegar vonbrigðum þegar ég horfi þá á þetta frumvarp. Hagræðing gerist ekki af sjálfu sér. Hagræðing er á grundvelli þá markvissrar vinnu það hvernig megi ná fram sparnaði í rekstri viðkomandi stofnunar, nýrrar stofnunar í þessu tilviki og þar þykir mér heldur lítið í lagt allavega í greinargerð með þessu frumvarpi. Ekki að sjá að það sé neitt sérstaklega ofarlega á blaði að þessi sameining eigi raunverulega að skila ykkur hagræði. Og það er því miður oftast niðurstaðan þegar ríki sameina stofnanir að stjórnmálamenn þora ekki að taka hina pólitísku ábyrgð á því að sameining eigi að skila hagræði, að það sé beinlínis skýrt markmið hversu miklu hagræði það eigi að skila. Og því miður þykir stjórnmálamönnum miklu þægilegra að leggja fram flata hagræðingarkröfu á ríkisrekstur í gegnum fjárlagafrumvarpið án þess að tilgreina með hvaða hætti eigi að ná því fram. Það er auðvitað, ég myndi segja bara pólitískt hugleysi að gera slíkt, því að hagræðingarkrafa á ríkisrekstur, þar sem 70%
af kostnaði ríkisins launakostnaður, þýðir auðvitað að það þarf þá að segja til hvar á að ná þessu hagræði fram, ekki bara varpa því blindandi á allar stofnanir og allan rekstur ríkisins án nokkurrar forgangsröðunar eða án nokkurrar leiðbeiningar það hvar eigi að sækja hagræðið að neinu marki. Og þess vegna það auðvitað vonbrigði að horfa á það í máli sem þessu, þar sem einmitt rakið tækifæri til þess að í senn efla þjónustu en leið ná fram skýru, markvissu hagræði með sameiningu í rekstri, að það ekki að finna neina slíka leiðbeiningu sem heiti getur allavega í greinargerð með þessu frumvarpi. Hins vegar verður auðvitað líka að horfa til þess að það felst í því ákveðið virðingarleysi gagnvart Alþingi að koma fram með þetta frumvarp hér miðjan nóvember og ætla því að taka gildi hér fyrir árslok og sameinuð stofnun taki til starfa eftir röskar 6 vikur. Það ekki mikill tími sem að þingið fær þá til þess að vinna málið, til þess að kanna hvort að það megi með einhverjum hætti bæta úr eða styrkja áform ráðherra í þessu efni. En ég fagna hins vegar orðum hæstv. Ráðherra sem segir að það sé þá bara nefndin í sjálfsagt sett hvort fresti gildistöku laganna, sem ég held að hljóta að vera eitt fyrsta álitaefnið hjá hv. velferðarnefnd þegar málið kemur þar til skoðunar, að gefa því þann tíma sem nauðsynlegt til þess að skerpa á markmiðssetningu með þessari sameiningu, en tryggja þá líka að það sé undirbúið nægilega vel þannig að þau markmið nái fram að ganga. En það varla hægt að ætlast til þess að ráðherra sé tekinn alvarlega með áform sem þessi þegar þinginu eru gefnar, ef við getum sagt 3 vikur umfram þá bara hefðbundinn umsagnarfrest í málinu til þess að vinna það og klára það og tryggja að gildistaka gangi eftir og ný stofnun geti tekið til starfa áramót. Og þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég hafði haft hug á því hér áðan að komast í andsvar við ráðherrann, en það tókst ekki. Þannig ég ákvað að koma hérna með hugleiðingar mínar í ræðu og ég vænti þess að vona það að ráðherra sjái sér fært að svara einhverju af því sem ég set hér fram. Fyrst að segja að það segir hér í 3. grein frumvarpsins sem ber nafnið verkefni með leyfi forseta að verkefni húsnæðis- og mannvirkjastofnanir fer samkvæmt lögum mannvirki, lögum húsnæðismál, lögum almennar íbúðir, lögum húsnæðisbætur, lögum byggingarvörur, lögum brunavarnir, reglugerð starfsemi slökkviliða. Og það segir líka hlutverkið í 2. grein með leyfi forseta að húsnæðis- og mannvirkjastofnun skuli starfa á stjórnsýsluverkefnum á sviði húsnæðismála, mannvirkjamála og mála varða byggingarvörur og brunavarnir. Það segir svo hér í á blaðsíðu 7 segir hér: sé 5. grein laganna orðast svo ásamt fyrirsögn með leyfi forseta: verkefni húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Helstu verkefni húsnæðis- og mannvirkjastofnunar samkvæmt lögum þessum eru að tryggja samræmingu á byggingareftirliti og eldvarnareftirliti og starfsemi slökkviliða land allt í samráði við viðkomandi stjórnvöld. En síðan segir hér á blaðsíðu 13 í greinargerð með leyfi forseta: stofnunin stendur einnig fyrir námskeiðum til réttinda fyrir hönnuði og byggingarstjóra og veitir hönnuðum, innmeisturum og slökkviliðsmönnum löggildingu. Og að síðustu segir hér samt á blaðsíðu 23 í fyrirsögninni 3. grein og þar mikil upptalning sem ég ætla ekki að fara hér í verkefni húsnæðis- og mannvirkjastofnunar, og þar með kemur fram reglugerð starfsemi slökkviliða og lögum brunavarnir og þetta sem ég fór með hér áðan. En það segir hér svo að lokum ein setning með leyfi forseta: verkefnin eru óbreytt. En það hagar þannig til, herra forseti, að
brunamála, þ.e. Mannvirkjastofnun, hún löggildir ekki slökkviliðsmenn á flugvöllum. Og það hefði verið alveg úrvalstækifæri til þess að bæta úr því nú. Fyrst það hefði verið að breyta þessum lögum, það hefði verið alveg úrvalstækifæri til þess að breyta því fyrirkomulagi, vegna þess að það verður örugglega farið nánar yfir það síðar hér á þinginu af hálfu þess sem hér stendur að fara yfir brunavarnir á flugvöllum yfirleitt, sérstaklega á alþjóðaflugvöllunum í Keflavík. Þar engin löggiltur slökkviliðsmaður nema kannski ein og ein eftirlegukind sem að fyrirtæki sem rekur völlin að reyna að ýta út. En að öðru leyti starfa ekki löggiltir slökkviliðsmenn á Keflavíkurflugvelli. Þetta óþolandi staða, herra forseti, og því finnst mér það mikill ábyrgðarhluti að nú þegar breytt lögum Mannvirkjastofnun að þá skuli þetta atriði ekki vera tekið hér með. Og ég vil trúa því að þetta sé einhvers konar gleymskap. Það getur ekki verið ásetningur hjá ráðherranum að þetta eigi að vera svo hér áfram. Ég get ekki trúað því. Vegna þess að við höfum orðið fyrir nú undanfarandi, eins og menn vita, seinkunum og breytingum á flugum til Íslands, meðal annars út af því að slökkviliðin ekki tilbúin. Og þess vegna segi ég það mikill ábyrgðarhluti að taka þetta atriði ekki fyrir nú þegar að þessi lagabreyting á sér stað. Og þess vegna vil ég beina þetta ráðherra hæstvirts, annaðhvort að hann komi hérna í pontu og segja ég vaði reyk í þessu fyrstu merkingu, eða að hann segist alltaf breyta þessu. Vegna þess að ég get ekki trúað því, eins og ég segi aftur, ég get ekki trúað því að ráðherrann hafi gengið svona fram, hæstvirtur, með opin augun og ætlað að láta þetta ástand vara áfram án þess að taka á því. Þannig að ég óska eftir því að ráðherra hæstvirtur svari því hér hvort að hann hyggst breyta þessu fyrirkomulagi sem hér í þessu lagafrumvarpi, og eða að hann komi hér upp og geti sannfært þann sem hér stendur að hann hafi rangt fyrir sér og þetta sé allt í hinu besta lagi. En eftir því sem að ég hef kynnt mér mjög víða í þessu kerfi, þá held ég að það sé samdóma álit þeirra sem vinna undir þessum reglum að þetta sé algjörlega óþolandi að slökkviliðsmenn á flugvöllum skuli ekki fá löggildingu, þannig að þeir séu þá hliðsettir öðrum slökkviliðsmönnum, ekki bara ábyrgðarlega heldur líka launalega. Þeir séu í einu stéttarfélagi, það gildi sömu reglur þá, hvað varðar þjálfun og annað, til dæmis reykköfun. Þannig að þetta eina atriði nóg til þess að fella þetta frumvarp. Síðan náttúrulega annað sem blasir hér við. Ég veit ekki af hverju mönnum liggur svona lifandi sóskup á, eins og fleiri hafa bent á. Og þess vegna það kannski eina af ástæðum þess að hér kastað til höndunum, að mönnum liggur svona lifandis mikið á, að menn hafa ekki gefið sér tíma til að lesa þau lög og það reglugerðir sem gilda og ákveðið að láta vaða á súðum. Það stundum gott, þangað til kemst upp eða eitthvað kemur fyrir. En að öðru leyti manni náttúrulega algjörlega hulið hvað það sem að veldur þessum rosalega hraða eða þörf á þessu rosalega hraða. Það er kannski rétt að breyta íbúðalánasjóði þannig að menn geti klórað einhver spor þar yfir hlutum sem þeir hafa ekki viljað gefa upp. Það er kannski eina ástæðan. En það hafa ekki komið niður á öryggi. En það kemur líka fram að þá engin sparnaður að verða þessu. Og þá spyr maður, er það ekki kannski lykilatriði þegar við sameinum ríkisstofnanir? Fyrir utan það náttúrulega þeir fái
slagkraft og allt þetta, að það verði hagræðing af starfseminni. En því virðist ekki svo að það virðist ekki fara svo hér þetta. Þetta út af fyrir sig það atriði sem ég hefði viljað draga hér fram. Mér þykir það nokkuð alvarlegt, herra forseti. Geti ráðherrann komið hér upp og sannfært mig að þetta geti gengið svona eins og hér sett fram, þá var það gott. Ég hef ekki trú á því. En helst af öllu hefði ég viljað að hæstv. Ráðherra kæmi hér og segði okkur það að hann ætlar að standa við það sem stendur hér í lögunum, að slökkviliðsmenn eigi að fá löggildingu. Og svar óskast. Hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason veitir nú andsvar. Virðulegi forseti, varðandi þetta atriði sem hv. þingmaður beindi til þess sem hér stendur, þá er það auðvitað þannig að þetta frumvarp fór í gegnum samráðsgátt og samráðsferli og ábendingar hvað þennan hlut varðar bárust aldrei, en ég þykist vita að eftir ræðu hv. þingmanns að þá muni velferðarnefnd skoða þetta sérstaklega og ráðuneytið mun þá koma upplýsingum til nefndarinnar sé þess óskað hvað varðar þetta atriði og þingmaðurinn í góðri stöðu til þess jafnvel að gauka tillögum að nefndinni, en við munum skoða þetta líka í ráðuneytinu og koma upplýsingum til nefndarinnar hvað þetta snertir. En annars verð ég nú að segja, mér fannst þar sem að hv. þingmaður var að lesa svona hér og þar úr frumvarpinu og greinargerðinni, þá fannst mér hann einmitt fara bara vel yfir hversu margt í upptalningu sinni, hversu vel gætt að öllum öðrum öryggisþáttum í frumvarpinu og við stofnun þessara nýju stofnunar. Þess að þingmaður rakti það bara ágætlega, hvernig við erum að búa hnutana þannig að þetta fari yfir í nýja stofnun óbreytt. Við séum að tryggja öryggið á öðrum sviðum og raunar má kannski segja að hv. þingmaður svaraði áhyggjum flokksbróður síns og sessunautar jafnvel betur en ráðherrann sem hér stendur varðandi þær áhyggjur sem hann hafði áðan af því að þetta frumvarp væri ekki að tryggja flutning þessara verkefna, væri ekki að tryggja öryggi þessara atriða. Þess að þingmaður rakti það bara ágætlega í sínu máli hversu vel búið þá hnúta í þessu frumvarpi. Og hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, svarar nú andsvar. Herra forseti, í texta eftir Stuðmenn segir með leyfi herra forseta: við í sirkus Geira smart trúum því að hvítt sé svart. Og mér fannst þetta nú eiginlega stinga mig í augun þar sem ráðherra sagði hér. Það kemur nefnilega fram að hversu vel sé búið þetta, að því að þessi fært yfir óbreytt. Ég var einmitt að gagnrýna það. Þetta sé fært yfir óbreytt og ég var að gagnrýna það að menn skyldi ekki taka til hendinni þarna þegar þeir eru að breyta lögum og reyna að gera frumvarp með almennilegu garði. Það getur svo sem vel verið að ráðuneyti hæstv. Ráðherra og kannski fleiri ráðuneyti treysta á það að almennir borgarar lesi samráðsgáttina og reyna að leiðrétta vitleysurnar sem ráðherrarnir og þeirra fylgisveinar eru að gera og vinna í ráðuneytunum. Það getur vel verið. En ég meina að mér finnst alveg óþarfi ráðherranum að benda sérstaklega á það að þetta hafi verið í samráðsgáttinu og enginn hafi kvakað, vegna þess að það kannski ekki mælikvarði á það að þetta mál sé svona gott. En ég get hins vegar bent ráðherranum hæstv. Á það að vilji hann og ráðuneyti hans í alvöru gaumgæfi þetta mál sem ég hef hér fært fram og þann galla sem ég finnst á frumvarpinu að þessu leyti, þá myndi ég ráðleggja ráðherranum hæstv. Að hafa samband við Landssamband sjúkraflutninga og slökkviliðsmanna sem að deila þessum áhyggjum mínum, veit ég. Og hann gæti líka talað við öryggisnefnd Félags íslenskra atvinnuflugmanna sem að ég veit að deila þessum áhyggjum með mér og fleirum. Þannig að ef ráðherrann hæstv. Og hans fylgisveinar vilja fá góða leiðsögn í þessu máli, faglega leiðsögn, fá fólki sem veit og kann og vinnur við og hefur reynslu, þá geta hann byrjað til dæmis á þessum tveimur stéttum. En það er einmitt mergur málsins, og það sé ég gagnrýndi, að ástandið á að vera óbreytt þrátt fyrir sameininguna. Það gerist ekkert. Og hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason veitir nú andsvar síðara sinni. Virðulegi forseti,
eins og ég sagði í mínu fyrra andsvari þá held ég að það sé bara varðandi ýmsar athugasemdir sem ekki lúta beint að sameiningu þessara tveggja stofnana, vegna þess að frumvarpið fjallar fyrst og síðast það, að þá er það sjálfsagt mál, hlýtur að vera, að skoða það við meðferð þingsins hvort að hægt að gera einhverjar breytingar á frumvarpinu til þess að tryggja enn betur að öryggisþætti í mannvirkja og brunavarnarmálum og fleiru sem að lítur undir þessa nýju stofnun sé enn betur fyrir komið og allar ábendingar á það hljóta að vera vel þegnar og ég skil ekki svona þá gremju og bitur sem í hv. þingmanni gagnvart mínum svörum hér áðan, vegna þess að ég var einmitt að taka vel í það að skoða þessa þætti en benda á hið augljósa sem að hv. þingmaður kom inn á í sinni ræðu, að almennt er búið vel hnútana að þeim þáttum sem að hans flokksfélagi var að gagnrýna hér fyrir 10 mínútum síðan að væri bara eins og væri verið að leggja niður allt eftirlit með þessum málum eða öryggismál og annað slíkt. Þannig að það var einfaldlega það sem ég benti á, tók síðan vel í ábendingar hv. þingmanns og ég skil nú ekki gremjun yfir því að það sé tekið vel í það sem hv. þingmaður sé að leggja hér fram, því að það gerist nú ekki svo oft að það er gert. Og Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar nú andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég bara gerði mér nú ekki grein fyrir því að ráðherra hæstvirtur væri svona viðkvæmur, að hann væri svona mikið stofurblóm að hann þyldi ekki að menn svona bent honum á augljósa ókosti sem eru í frumvarpi hans. Hann ekki gremja í því, ekki veldur sá í varastendur í málshætti með leyfi forseta. En að því sögðu þá er þetta fagna í því að ef ráðherrann hæstvirtur vill hlusta á það sem að ég færði fram hér áðan og það skal sannarlega ekki standa á þeim sem hér í ræðustól að veita ráðherranum og hans fólki upplýsingar sem að ég kann að búa yfir. Það skal ekki standa á því. Því aðalatriðið er það náttúrulega að þessu verði kippt í liðinu, þessu verði kippt í lag. En ég bendi aftur á að ráðherra myndi sjálfsagt græða mest á því að tala við þá sem að vinna í stéttinni. Það er að segja bæði slökkviliðsmannastéttinni og þeim sem eru viðskiptavinir eða haghafar þess að slökkviliðin virki, það er að segja flugmenn og aðrir slíkir. Þannig ég endurtek það að ráðherra færi vel út úr því, tel ég, að hafa samband við þær tvær stéttir. Og ég skora á ráðherrann að gera það, en ég hins vegar fagna því að hann skuli allavega hafa gefið það hér upp að hann sé til í að bæta þetta mál og ég vona að standi við það. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir framsöguna og ég eins og sá þingmaður sem hér talaði á undan mér komst ekki í andsvar við ráðherrann og ákvað þess vegna að koma aðeins upp og ræða kannski sérstaklega einn afmarkaðan þátt í þessu frumvarpi til laga um Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Ég er í heildina ánægð með þetta mál og svona kannski grunninn í þessu og það svona vissulega er þetta stórt og miklar breytingar sem hér eiga sér stað. Af því hér hefur verið mikið rætt um samráð og annað slíkt og þá er það auðvitað eins og kom fram hjá hv. þingmanni hér áðan að stofnunin á að leiða samráðsvettvang sem er formlegur og er bent á hér í frumvarpinu að það geti verið í formi fagráða með hagsmunaaðilum á þeim fagsviðum sem undir hana heyra og ég held að það sé nú af hinu góða. Af því að markmiðið er að, eins og segir í frumvarpinu, að efla stjórnsýslu og stefnumótun og framkvæmd þessara mála og hagræða leið með samþættingu verkefna og fækkun stofnana en ekki síður að auka samstarf við sveitarfélög og aðra hagsmunaaðila. Það sem að hér hefur verið einmitt kannski vitnað svolítið í og ráðherra hefur farið ágætlega yfir er varðandi þessar brunavarnir og ég held að það verði eitthvað sem að nefndin bara taki til sín og svona fari svolítið vel ofan í. Ég held að það sé alveg ljóst að það hljóti að verða framhald málsins en mig langaði aðeins að ræða 15. grein laganna. Þar sem að talað er að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun eigi að starfrækja rafrænan gagnagrunn
svonefndan húsnæðisgrunn sem á að vera miðlægur og á að halda utan þar af leiðandi ýmis gögn og upplýsingar og eigi leið að styrkja og styðja við byggingargátt rafræna sem að sveitarfélögin eiga að nota og það talað að það sé áríðandi að þessi nýju húsnæðisgrunnur sé samtengdur við upplýsingakerfi sem embætti byggingarfulltrúa sveitarfélaga nota. Og líka vitna til þess að Íbúðalánasjóður hafi verið að vinna að einhverjum slíkum húsnæðisgrunni og með þessu muni nást mikil og góð yfirsýn yfir stöðu húsnæðismála og fyrirhugaðar framkvæmdir. Það auðvitað kannski það sem ég hef áður nefnt hér þegar við höfum verið að tala um svona mál sem lúta að gagnagrunnum og fleiri en ég, að það svona kannski verið að búa til litlar gorkuluhagstofur út allt kerfið okkar. Þannig að mér finnst svona það megi velta því upp að hvort að það ekki frekar betur farið með fé og hvort það sé ekki augljós samlegðaráhrif að bæta við tölfræðingi hjá Hagstofunni þar sem er stoðþjónusta bæði hvað varðar upplýsingatækni og miðlunardeild heldur en að ein minni stofnun ráði til sín sem á að sinna öllu saman, búa til gæðakerfi, gagnagrunna eða kaupa það af einhverjum öðrum. Það eru fleiri svona, við erum með mælaborð í ferðaþjónustunni, við erum með MAST, við erum með tölfræðivinnslu Byggðastofnunar alls konar. Þannig að við erum eiginlega að búa til fullt af litlum hagstofum út allt kerfið okkar eins og ég sagði áðan. Mér finnst það vera eitthvað sem við þurfum að fara að endurhugsa. Ef að það verður hins vegar niðurstaðan að þetta eigi að vera svona, þar að segja Húsnæðis- og mannvirkjastofnun vilji endilega halda þennan sérstaka grunn og búa hann til, að þá held ég að það verði að vera þannig og ég kannski velti því upp fyrir ráðherrann hvort að hann eða Hagstofan hafi þá aðgengi að það sem húsnæðistölfræðin yrði unnin og að það er þá svona svipað og Þjóðskrá hefur heimild til þar sem stofnunin skráarhaldari sem eins og við þekkjum veitir Hagstofunni þessar upplýsingar og vinnur hagtölurnar á þeim grundvelli. Af því að ef við þurfum að eignast fleiri tölur í húsnæðismálum þá held ég að það sé mjög mikilvægt að við gerum það í nánu samstarfi við Hagstofuna af því að hún á að samræma opinbera hagskýrslugerð á landinu og það segir þar með leyfi forseta til dæmis í 3. grein Hagstofuna. Hagstofan annast samræmingu opinberrar hagskýrslugerðar sem hún og aðrar ríkisstofnanir hafa með höndum samkvæmt 1. grein. Samræming þessi tekur til verkefna og aðferða við hagskýrslugerðina, þar á meðal til notkunar staðla og flokkunarkerfa, skilyrða gæði og birtingu svo meðferð gagna sem safnað til tölfræðilegrar úrvinnslu. Hagstofan skal efna til reglubundins samráðs milli þeirra ríkisstofnana sem að leggja stund á opinbera hagskýrslugerð eða safna gögnum sem eru mikilvæg til þeirra nota. Tilvitnun lýkur. Og að því að Hagstofan eins og ég segi sér gerð eins og við þekkjum framleiðslu á hagtölum húsnæði á Íslandi í dag, þá held ég að þetta sé svona eitthvað sem þyrfti að vera einhvers konar notenda samstarf og ég bara velti því hér upp að því eins og ég segi, mér finnst við vera eyða miklum tíma, miklum peningum í það að búa til gagnagrunna út allt kerfi sem að mér finnst sjálfur og hef þá skoðun að Hagstofan og Þjóðskrá eiga og skatturinn eigi í rauninni að vera þeir aðilar sem að hafa þessi hlutverk á hendi. En ráðherra kannski, ég heyri hann er búinn að banka þannig að hann kannski hefur einhver svör við því hvort að hann sé mér sammála að þetta eigi að skoða eða hvort að hitt sé eitthvað sem honum finnst að eigi frekar að vera. Hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason veitir nú andsvar. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessar hugleiðingar og vangaveltur og segja það að það auðvitað þetta auðvitað svona pólitísk umræða sem þarf að taka ekki bara húsnæðismál heldur þá bara almennt eins og þingmaðurinn ræddi hér áðan, en þó segja að það eru þarna þættir. Þetta snýst ekki einvörðungu bara að safna upplýsingum eins og Hagstofan gerir í dag,
og í rauninni heimild til þess að miðla upplýsingu vegna þess að það var þegar við fólum Íbúðalánasjóði það hlutverk til dæmis að byrja að vinna þessar greiningar og annað slíkt sem þeir eru þegar að byrja að gefa út og við höfum séð í auknum mæli. Þá var það gert á grunni frumvarps sem mig minnir hafi verið samþykkt á síðasta löggjafarþingi þar sem honum var einmitt falið það hlutverk að byrja að safna upplýsingum héðan og þaðan húsnæðismál til þess að fá heildarmynd á það. Það sem þarna er verið að tala í rauninni að taka annars vegar húsnæðisáætlanir sem sveitarfélögin eru að byrja að vinna og allt sem lýtur á húsnæðismálunum. Það eru upplýsingar sem sjóðurinn safnar húsnæðismál víðar og síðan þessa byggingargátt sem ekki eingöngu upplýsingasöfnun eða bara eiginlega þvert á móti ekki upplýsingasöfnun eins og Hagstofan að safna upplýsingum, heldur þetta hugsað sem og búið að vera í þróun síðan 2011 og verið að lögfesta núna, þetta hugsuð sem lifandi gátt þar sem byggingarfulltrúar, byggingaraðilar geta eða eiga skráin upplýsingar, þarna geta verkfræðingar, verkfræðiskrifstofur og aðrir sem að vinna málum í byggingamálum komist inn á sínum rafrænu skilríkjum og í rauninni gert alla stjórnsýslu þessa málaflokks skilvirkari. Og það var verið að tala þetta í morgun á fundi hjá Samtökum iðnaðarins þar sem þetta geti þá þýtt að við hættum að fara með sækja undirskriftir á alla staði og sækja stimplaða pappíra, fara síðan með þá inn til sveitarfélagsins þar sem þetta allt skannað og sett inn í gagnagrunn. Þannig að þetta svona lifandi vinnslugátt húsnæðis- og mannvirkjamála má segja og byggingargáttin sem búin að vera í þróun hjá Mannvirkjastofnun verður grunnurinn að þessum byggingarhluta þar. Og hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, svarar nú andsvari. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Það sem ég auðvitað að hugsa hérna líka og ég átta mig á því að kannski umfangið að einhverju leyti öðruvísi, þar sem þetta ekki bara greiningarsöfnun. Það samt verið hérna búið til nýja stofnun. Það eru ný tækifæri í því fólgin og þess vegna kannski finnst mér alltaf mikilvægt að við veltum því upp hvort að við getum þá bætt þau kerfi sem við eigum fyrir að einhverju leyti, en eins og í þessu tilfelli hér verið að tala byggingarstjóra og byggingarfulltrúa og þeir eigi sína gátt, það er að segja sveitarfélögin og tengingu í það eitt, en síðan hin almenna tölfræði og það það kannski sem ég að velta fyrir mér hér, hvort að það eigi að vera hérna inni líka. Og það það sem mér hefði þá fundist að við hefðum getað sagt ok, við erum með apparat sem getur gert það, en hins vegar kannski eitthvað annað meira og sértækt sem lútir beinlínis eins og hæstv. Ráðherra benti á að framkvæmd bygginga og framkvæmdin að fá leyfin og svo framvegis, að það gæti verið þá þar undir. Af því eins og segi, mér finnst við vera með mjög víða og það rétt að það auðvitað bara pólitísk ákvörðun að horfa til þess, en af því að við erum hérna með nýja stofnun að þá finnst mér vera færi á því að hugsa þetta svolítið, hvað ég segja, almennt og víðfemt og setja okkur þá frekar inn í þessa nýju stofnun með það sem hún þá betur bærari til að gera, en færa Hagstofunni áfram þau verkefni sem klárlega geta heyrt þar undir. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég skil hvað hv. þingmaður að fara og það væri í sjálfu sér ekkert svona þá pólitík sem þar hvort að Hagstofan eigi að vera einn miðlægur aðili sem safnar öllu. Hins vegar held ég, og mín skoðun sú, að það gert ráð fyrir því í dag og að þessi nýja stofnun muni halda áfram með þessi svona framkvæmdaþáttur, en muni halda kalla eftir gögnum. Hún ekki bara að kalla frá Hagstofunni upplýsingar, hún að kalla frá Þjóðskrá, hún að kalla frá Hagstofunni, frá skattyfirvöldum, eftir atvikum Tryggingastofnun til þess að fá lýðfræðilega þætti, vegna þess að ég held að það sé mjög skynsamlegt að hafa það inn í þessari sameinuðu stofnun, vegna þess að við höfum verið að kalla eftir því að aðgerðirnar sem við erum að skipuleggja í húsnæðismálum, við séum ekki að ná ákveðnum markhópum og svo framvegis, að það gefur stofnuninni tækifæri til þess að
í nafni stjórnvalda til þess að gera greiningar, vinna áætlanir, skipuleggja aðgerðir og að átta sig á því hvernig þær eru að virka, hvort það sé að skila árangri og svo framvegis. Þannig að mín persónulega skoðun er sú að þetta sé mjög mikilvægt að hafa þetta inn í nýrri húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Það geta verið skiptar skoðanir og ég held að það væri stærri umræða ef við ætluðum að færa þetta úr öllum stofnunum sem væri að vinna slíkt yfir í Hagstofuna, þó að ég skilji mjög vel hvað þingmaðurinn er að fara og það að Hagstofan eigi að safna öllum þessum upplýsingum, en þá veltir maður líka fyrir sig hvort það eigi þá bara að vera gagnkvæmt. En ég held að það er allavega mín skoðun, en auðvitað tekur nefndin þetta og skoðar þetta og fer yfir þetta mál og þessar greinar eins og aðrar. Þá svarar andsvarið síðar að sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka ráðherranum fyrir þetta og ég hvet í rauninni bara nefndina til þess að skoða þetta. Hann nefndi akkúrat þá 4 aðila sem að mér þykja eiga kannski svolítið og þurfa að halda utan um þessar upplýsingar sem að þau hafa með að gera. Það er að segja Þjóðskrá, Hagstofuna, Tryggingastofnun og Skattinn. Og maður skilur hvers vegna þessi kerfi þurfa öll að spila saman. En það er mjög dýrt í öllum stofnunum og fyrirtækjum að búa til og viðhalda gagnagrunnum og öðru slíku. Það þekkjum við og þess vegna er ég líka að velta fyrir mér, við erum með litlar til þess að gera, einingar víða og sem eru kannski svona veikburða. Meira að segja getum við talað þar Hagstofuna sem slíka, að hún er ekki í sjálfu sér eins burðug og mér finnst að hún ætti að vera. Til þess að þurfum við í rauninni að fá henni ennþá fleiri og stærri verkefni. Þannig hún svona kannski, það verði ekki þannig að þekking hverfi ef einn starfsmaður hættir eða eitthvað slíkt. Og það er kannski það sem að mér hefur fundist við búa við töluvert hér á landi. Og þess vegna hefur gegnum árin hérna á þingi, þegar maður er að taka fyrir hin ýmsu mál, þá finnst mér þetta alltaf verða meira og meira áberandi, að við þurfum að huga betur að því að sérstaklega þessir aðilar sem eru að safna tölfræðilegum gögnum, að þeir hafi almennilegt svona kapasitet til þess. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, sem fyrrum útvarpskona ætla ég ekki að segja þættinum hefur borist bréf, heldur að segja að Alþingi hefur borist stjórnarfrumvarp. Af því það telst til tíðinda á þessu haustþingi að Alþingi berist stjórnarfrumvarp og verðum við að gleðjast við nefndarfólk í velferðarnefnd, af því að þetta er annað stjórnarfrumvarpið sem berst hv. velferðarnefnd og fögnum við því, enda er farið að líða að jólum. Borgin hér í kringum Alþingishúsið farin að skríðast jólaskrauti og gott ef að það er ekki búið að boða til fundar með jólakettinum á Lækjartorgi núna næstu helgi. Þannig að ég verð að fagna því að það sé komið frumvarp frá hæstv. Félags- og barnamálaráðherra, en verð þó að segja að mér þykir sá tímarammi sem að velferðarnefnd er gefinn í þessu frumvarpi helst til of naumt skammtaður. Vegna þess að það er nú hefðbundinn umsagnarfrestur á frumvörpum og öðrum þingmálum 3 vikur, og þegar að umsagnarfresti lýkur þá eru 9 dagar eða held ég 5 fundardagar eftir fram að jólahléi, þar af 2 fundardagar hjá hv. velferðarnefnd til þess að taka inn gesti fyrir þetta mál, ræða málin og afgreiða ef svo verður. Vegna þess að það er nú þannig, herra forseti, að nefndarfundir hefðbundnir fyrir sumar- og jólahlé falla nú oft niður hjá nefndunum, svona í síðustu vikunni fyrir jól.
Þannig að ég er ekki að sjá að minnsta kosti að það ákvæði þessa frumvarps sem lýtur að gildistöku, að það muni komast óbreytt á þessu haustþingi. Að innihaldi þessa frumvarps þá verð ég að fagna því að það eigi að efla stjórnsýsluna þegar kemur að mannvirkjum og húsnæðismálum, en verð þó að spyrja af hverju er farin þessi leið. Og miðað við umræðuna sem hefur verið hér í dag þá finnst mér einhvern veginn eins og tilgangurinn sé göfugur en útfærslan kannski ekki alveg svona fullnægjandi. Það er gott að hafa samlegðaráhrif milli Mannvirkjastofnunar og Íbúðalánasjóðs, en þegar að frumvarpið er lesið þá má sjá að það á samt sem áður einhvern veginn að plokka Íbúðalánasjóð líka í sundur. Og þess vegna veltir maður fyrir sér hvort að þetta verði til þess að húsnæðismálin verði einhvern veginn í betri höndum, að húsnæðismálunum sé einhver greiði gerður með þessu. Ég er ekki alveg sannfærð það og er langt í frá sannfærð eftir að hafa hlustað á hæstv. Ráðherra ræða hér málin og heldur ekki eftir að hafa heyrt í nokkrum starfsmönnum Mannvirkjastofnunar sem að óttast það að við þetta þá muni þessi sameining koma niður á hinu gríðarlega mikilvæga hlutverki Mannvirkjastofnunar sem er að hafa eftirlit og þess háttar með mannvirkjagerð á Íslandi. Ég óttast líka ákveðið hringl við þetta, að verkefnin verði einhvern veginn óskýr, hlutverkin, að skilvirkni verði ekki meiri og svo framvegis. Ég óttast að þetta komi niður á fagmennskunni og tek þannig undir nokkrar umsagnir sem bárust inn á samráðsgáttina að öryggi kunni að verða einhvern hluta vegna ábótavant. Það voru samtök rafverktaka sem bentu á þetta og Neytendastofa sömuleiðis, sem höfðu áhyggjur af því að þar myndi eftirlit verða minna. Svo er ekkert rætt gagnsæi í þessu frumvarpi og ég mun nú tryggja það að hv. velferðarnefnd fari ofan í það hvernig á að tryggja það að þessi stóra stofnun sem á að taka við öllum þessum verkefnum, að störf þar innan húss verði gagnsætt. En það var talað það þegar var verið að færa til málefni, það er að segja húsnæðismálin, og færa þau undir félagsmálaráðherra, að þá kom einmitt talsmenn Mannvirkjastofnunar og töluðu að það væri óheppilegt að þetta væri ennþá á víð og dreif. Hvers vegna mannvirkjagerð og húsnæðismálin væri ekki öll í einu ráðuneyti, einu fagráðuneyti, eins og þekkist til dæmis á Norðurlöndunum. Af því að skipulagsmálin þau eru ennþá hjá sveitarstjórnarráðherra og það er óheppilegt að þetta sé á þessum stöðum. Þá er líka óheppilegt að kæruleiðir virðast áfram vera á 3 stöðum. Vera hjá úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála, úrskurðarnefnd velferðarmála og svo hjá ráðuneytinu mögulega. Þá er ekki hægt að horfa fram hjá því, af því að það er verið að tala hvort það verði hagræði af þessu og hefur nú verið talað það að það verði hagræði, þá er gert ráð fyrir að starfsmenn verði nákvæmlega jafn margir og þeir eru núna hjá Íbúðalánasjóði annars vegar og Mannvirkjastofnun hins vegar, að starfsmenn þessarar nýju stofnunar, Húsnæðis- og Mannvirkjastofnunar, verði 110 talsins, sem er nákvæmlega sama tal og núna, þannig að það verður ekki einu sinni fækkun sem nemur einum forstjóra, en það á að skipta upp Íbúðalánasjóði og færa hluta þannig að sá hluti starfsemi Íbúðalánasjóðs sem snýr að útgáfu skuldabréfa Íbúðalánasjóðs, eldri lánastarfsemi og fjárstýringu eigna utan lánasafns, svo sem lausafjár og annarra verðbréfa, verði eftir í Íbúðalánasjóði sem mun fá nafnið ÍL-sjóður, en
að með frumvarpinu verði lagt til að sett verði á fót ný stofnun sem heitir Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Og þessi ÍL-sjóður, hann fer annað. Hann mun fara inn í fjármálaráðuneytið og mun fjármála- og efnahagsráðherra leggja fram frumvarp þann hluta. Og þá maður kominn á þann sama stað og við erum á núna. Það er að segja, á 149. löggjafarþingi var ákveðið að skipta upp velferðarráðuneytinu í félagsmálaráðuneyti annars vegar og heilbrigðisráðuneyti hins vegar. Svo var verið að færa til málaflokka og allt átti þetta að vera óskaplega ódýrt og kosta í rauninni ekki neitt. En hvað kemur í ljós? Það er auðvitað verið að setja á laggirnar endalausar skrifstofur inn í ráðuneytunum, færa til, búa til nýtt, ráða urmula starfsfólki, þannig að á endanum þá er þetta miklu dýrara. Og ég átta mig ekki alveg á því hvers vegna við ætlum að hafa þetta svona. Það að setja allt, helminginn af verkefnum Íbúðalánasjóðs inn í fjármálaráðuneytið, það mun ekkert vera ókeypis. Það þarf þá að ráða starfsfólk þangað inn til þess að sinna þeim þætti. En ekkert af fólkinu sem er í Íbúðalánasjóði núna á að fara þangað. Það á allt að vera inn í þessari nýju stofnun, Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Þannig ég held að við séum enn einu sinni að horfa upp á að það verður aukinn kostnaður með þessum tilfærslum sem að samt einhvern veginn svona ófókuseraðar. Af því að við hljótum einhvern veginn að vilja einfalda stjórnkerfið en ekki búa til ógnarstóra stofnun sem að mögulega veikir eftirlitskerfið og sjá ekki að það sé neitt skilvirkara eða meiri fagmennska. Og það er það sem ég hef áhyggjur af. Ég hef áhyggjur af því að það eigi að splitta upp Íbúðalánasjóði. Af því mér finnst það ekki vera nógu einhvern veginn vel ígrundað í þessu frumvarpi, en það getur vel verið að það skýrist við meðferð málsins inn í háttvirtri velferðarnefnd. En aftur segi ég, það er mjög jákvætt að styrkja stjórnsýslu og við þurfum klárlega að styrkja eftirlitskerfið okkar sem hefur ekki beint verið áhugamál ríkisstjórnarinnar, af því að ég held að veikt eftirlitskerfi á öllum sviðum íslensks samfélags grafi undan trúverðugleika okkar og búi til vantraust á kerfinu öllu. Og við sjáum það víða hvernig það birtist, hvort sem er að ræða hafa eftirlit með skattinnheimtu eða veiði. Þegar dregið er úr slíku eftirliti eða bara hverju sem er, þá veikir það tiltrú almennings á kerfinu. En annars hlakka ég bara til að vinna inn í háttvirtri velferðarnefnd að þessu máli og vona að það komi nú eitthvað jákvætt út úr því, þó að ég lofi ekki neinni hraðsuðu við vinnslu þessa frumvarps. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég ætla nú ekki að fara djúpt í efnisatriði frumvarpsins hér í þessari ræðu minni, en mig langar til þess að fara þess á leit við forseta að það fari fram atkvæðagreiðsla hér í sal það til hvaða nefndar málinu verði vísað. Hvort málinu verði vísað til velferðarnefndar eins og gert ráð fyrir samkvæmt framsögu hæstv. Ráðherra, eða hvort málinu verði vísað til umhverfis- og samgöngunefndar í ljósi þess að þar hafa mannvirkjamál verið fjallað þau langa hríð. Og það sem ég vil gera með þessu að það verði allavega meðvituð ákvörðun þingsins til hvaða nefndar málinu verði vísað, en svona það gerist ekki með tilviljanakenndum hætti. Við þekkjum auðvitað öll þau sjónarmið sem uppi eru varðandi sameiningu þessara stofnana og fleiri. Skipulagsmálin eru áfram inni í samgönguráðuneyti,
inn í umhverfisráðuneyti vildi ég nú sagt hafa, og til meðhöndlunar í umhverfis- og samgöngunefnd og mjög margir eru þeirrar skoðunar að það hefði þurft að stíga skrefið að fullu þannig að þau mál sameinuðust líka inn í þessari samtvinnun verkefna og þá voru svona að minnsta kosti samtök iðnaðarins þeirrar skoðunar að málaflokknum í heild hefði verið betur fyrir komið inn í samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti heldur en inn í velferðarráðuneyti. Með fullri virðingu fyrir hæstv. Ráðherra beggja ráðuneyta. Þetta snýst ekki um það. Mér langar bara að málið þróist ekki með tilviljanakenndum hætti hérna heldur taki Alþingi sérstaka afstöðu til þess hvert málinu verður vísað og fer það svo leit við forseta að það verði kosið það í sal hvort málinu verður vísað til velferðarnefndar eða hæstvirtrar umhverfis- og samgöngunefndar. Til máls tekur hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir þessa umræðu sem hér hefur farið fram þetta mál, sameiningu þessara tveggja stofnana og segja það að hvetja nefndina til þess að taka þau mál sem hafa verið skoðuð hérna til skoðunar og hvetja hana jafnframt til góðra verka og segja það líka að ég held að búið sé að búa þannig þetta mál að mögulegt sé að þessi sameining gæti orðið að veruleika strax á nýju ári. Það er auðvitað þingsins að meta það með hvaða hraða það vill afgreiða þessi mál og auðvitað fordæmi fyrir því. Hér hefur sá sem hér stendur á þessu kjörtímabili komið mál þar sem að þingið hefur flýtt gildistöku laga, þannig að það er auðvitað í höndum þingsins að taka ákvörðun um slíkt í þessu eins og öðrum málum. Ég vil þó hvetja til þess að það verði skoðað líka í ljósi þessa uppskiptingarmáls vegna þess að við erum að tala um þennan ÍL-sjóð þar sem fjármagn inni af hendi ríkissjóðs, eða fjármagn sem ríkissjóður hefur sem á neikvæðum vaxtamun á hverjum einasta degi, þannig að það skiptir miklu fyrir þá fjárhagslegu stöðu fyrir ríkissjóð að sá sjóður geti sem fyrst flust yfir til fjármálaráðuneytisins vegna þess að hann snýst á engan hátt húsnæðis- og mannvirkjamál í þeirri mynd sem við erum að tala um í þessu hér frumvarpi. Það snýst einfaldlega það að fjármálaráðuneytið með sínum verksviði og sínum verkefnum miklu betur í stakk búið til þess að draga úr þeim vaxtamun sem fyrir ríkissjóð varðandi þá fjármuni sem þarna liggja inni. Íbúðalánasjóður hefur ekki fagþekkingu, hefur ekki það hlutverk að sýsla með slíkar upphæðir sem hlaupa á hundruðum milljarða og félagsmálaráðuneytið hefur það ekki heldur. Og félagsmálaráðuneytið ætlar ekki að bæta við starfsfólki til þess að sinna því hlutverki vegna þess að það fjármálaráðuneytið sem ætti að sinna því. Mér fannst mikilvægt að koma með þetta hérna vegna þess að það grunnurinn á bak við þessa dagsetningu sem þarna fyrst og síðast að það gríðarlega mikilvægt að þetta geti gengið í gegn hvað það snertir og við erum sannfærð að með við hvernig haldið utan verkefnið og hvet nefndina til þess að kalla til sín þá undirbúningsnefnd sem undirbúa sameiningu þessara stofnana að kalla hana til sín vegna þess að við erum sannfærð að það mögulegt að gera þetta á þessum tíma. Það búið að vinna góða vinnu og við getum fengið öfluga og kraftmikla stofnun strax á stað á nýju ári. Þetta var það sem ég vildi segja hér en varðandi síðan aðrar athugasemdir sem fram hafa komið í ræðum þeirra ágætu hv. þingmanna sem hér hafa talað, bara hvet nefndina til þess að skoða þau mál en segja það að ég lagði hér til að þessu máli yrði vísað til háttvirtrar velferðarnefndar og við það stend ég þrátt fyrir tillögu sem komin hér frá einum þingmanni og formanni umhverfis- og samgöngunefndar að málið farið þangað. Þá bara hlýtur það að verða eitthvað sem verður útkljáð í þingsal hér áður en málinu verður vísað áfram. En ég þakka fyrir þessa umræðu og þakka fyrir þær athugasemdir sem borist hafa og hvet þá nefnd sem fær málið til umfjöllunar til þess að vinna hratt og vel vegna þess að þetta
bæði brýnt mál gagnvart fjárhagsstöðu ríkissjóðs og líka mikilvægt mál til þess að fá aukinn slagkraft í húsnæðis- og mannvirkjamálin sem að Samtök iðnaðarins, af því að hv. þingmaður Bergþór Ólason vitnaði til þess áðan, hafa verið að kalla eftir að fá aukinn slagkraft í þau og fögnuðu því sérstaklega á fundi í morgun framkvæmdastjóri Samtaka iðnaðarins að þetta mál væri verið að mæla fyrir því hér í dag sameiningu þessara tveggja stofnana. Forseti tekur jákvætt í erindi þar sem hv. þingmaður Bergþór Ólason bar hér fram áðan. Umræðu er þá lokið en atkvæðagreiðslu vísun til nefndar er frestað. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið. Almennar íbúðir, það er stjórnarfrumvarp, mál nr. 320 á þingskjali 363, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti. Svakalegur æsingur. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga og breytingum lögum almennar íbúðir. Lögin tóku gildi 15. júní 2000, upphaflega tóku þessi lög gildi 15. júní 2016 en með þeim var sett á fót nýtt kerfi húsnæðisstuðnings sem ætlað var að auka húsnæðisöryggi, tekju- og eignaminni leigjenda með því að auka aðgengi þeirra að öruggu og viðeigandi leiguhúsnæði, svokölluðum almennum íbúðum. Annað grundvallarmarkmið laganna var og er að stuðla að því að húsnæðiskostnaður leigjenda almennra íbúða sé í samræmi við greiðslugetu og að jafnaði ekki umfram fjórðung tekna. Lög almennar og þetta frumvarp sem við fjöllum hérna, það varðar breytingar á því. Lög almennar íbúðir fjalla þannig heimild ríkis og sveitarfélaga til að veita svokölluð stofnframlög til byggingar eða kaupa á leiguíbúðum á viðráðanlegu verði. Fyrstu almennu íbúðirnar hafa nú þegar verið afhentar leigjendum en frá fyrstu úthlutun stofnframlaga í árslok 2016 hefur tæplega 12 milljörðum króna verið úthlutað í formi stofnframlaga til byggingar eða kaupa á 2123 almennum íbúðum. Frumvarp þetta er liður í þeim aðgerðum sem ríkisstjórnin lagði fram til að liðka fyrir gerð kjarasamninga á almennum vinnumarkaði síðastliðið vor til að styðja við markmið efnahagslegan stöðugleika og bæta kjör launafólks. Aðgerðirnar voru í alls 38 liðum og þar af snýr rúmlega þriðjungur þeirra að aðgerðum á sviði húsnæðismála. Í lið 18 í lífskjarasamningi kemur meðal annars fram að ríkisstjórnin muni vinna að innleiðingu tillagna átakshóps stjórnvalda húsnæðismál í samráði við aðila vinnumarkaðar og sveitarfélög. Eftirfylgni með tillögum átakshópsins var falin Íbúðalánasjóði í samráði við þau ráðuneyti sem fara með stjórn viðkomandi málaflokka og gefur sjóðurinn reglulega út stöðuskýrslur framgang þeirra verkefna. Á meðal tillagna átakshópsins sem stjórnvöld hafa þannig skuldbundið sig til að vinna að innleiðingu á eru tillögur húsnæðismál nr. 2, 4, 5, 6 og 7 almenna íbúðakerfið og frumvarpi þessu ætlað að koma þessum tillögum til framkvæmda. Unnið er að nánari útfærslu annarra tillagna varða lífskjarasamninga, meðal annars almennar íbúðir og stofnframlög, svo sem nýjum lánaflokki hjá Íbúðalánasjóði fyrir stofnframlagshafa til fjármögnunar á almennum íbúðum sem ætlað er að lækka fjármagnskostnað þeirra. Með frumvarpinu sem hér mælt fyrir eru einnig lagðar til breytingar á lögum almennar íbúðir í ljósi þeirrar reynslu sem komin á framkvæmd þeirra síðustu ár, þannig að þau nái betur markmiðum sínum. Frumvarpið var samið í félagsmálaráðuneytinu í samvinnu við Íbúðalánasjóð með hliðsjón af þeim ábendingum og breytingartillögum sem borist hafa meðal annars frá þeim aðilum sem hlotið hafa stofnframlög á undanförnum árum. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á tekju- og eignamörkum leigjenda almennra íbúða þannig að hærra hlutfall landsmanna eigi kost á almennum íbúðum. Það í samræmi við tillögu 4 í skýrslu átakshóps húsnæðismál og það sem var samið í tengslum við kjarasamninga árið 2015.
Í stað þess að mörkin miðist við lægstu 25%, þ.e. neðri fjórðungsmörk reglulegra heildarlauna fullvinnandi einstaklinga samkvæmt mælingum Hagstofu Íslands, sem eru sömu tekju- og eignamörk og gilt hafa leigjendur félagslegra leiguíbúða sem fjármagnaðar hafa verið með niðurgreiddum lánum frá Íbúðalánasjóði, er lagt til í þessu frumvarpi að mörkin miðist við tekjur í tveimur lægstu tekjufimmtungum eða 40%. Í ljósi þeirra umsagna sem bárust frumvarpið í gegnum samráðsgátt stjórnvalda er rétt að árétta að stofnframlagshöfum verður eftir sem áður heimilt að miða við þrengri tekju- og eignarmörk í reglum sínum úthlutun almennra íbúða. Hér er því aðeins að ræða það hámark sem gildir almennt tekjur og eignir leigjenda þegar flutt inn í almenna íbúð. Einnig er rétt að taka fram að slíkt hámark gildir ekki úthlutun á félagslegu íbúðarhúsnæði á vegum sveitarfélaga sem fjármagnað hefur verið með stofnframlögum. Leiðir það af 21. gr. laganna og þeirri grundvallarreglu að úthlutun á slíku húsnæði sveitarfélaga byggi á heildarmati á félagslegum aðstæðum umsækjenda. Í frumvarpinu eru einnig lagðar til mikilvægar breytingar sem eru liður í verkefni félagsmálaráðuneytisins og Íbúðalánasjóð húsnæðismál á landsbyggðinni. Alkunnugt er að landsbyggðin glímir víða við misvægi í byggingarkostnaði og markaðsvirði íbúðarhúsnæðis sem leitt hefur til þess að lítið hefur verið byggt af nýju húsnæði á köldum markaðssvæðum þrátt fyrir gríðarlega mikla eftirspurn. Stjórnvöld ætla að bregðast við þessum vanda með margvíslegum aðgerðum og er það ætlun okkar að virkja húsnæðismarkaðinn allt land. Nýlega kynntum við til að mynda nýjan lánaflokk sem komið hefur verið á fót hjá Íbúðalánasjóði til að lána til slíkra framkvæmda, enda er ljóst að erfiðlega hefur gengið að fjármagna slík verkefni. Í þessu sambandi er einnig lagt til með frumvarpinu að Íbúðalánasjóði verði gert kleift að veita svokallað sérstakt byggðaframlag til fjármögnunar á almennum íbúðum á svæðum þar sem verulegur skortur er á leiguhúsnæði og misvægi er á milli byggingarkostnaðar og markaðsverðs íbúðarhúsnæðis. Gert er ráð fyrir að framlagið miðist framvegis við þörf hverju sinni en samkvæmt gildandi lögum getur framlagið eingöngu numið föstu hlutfalli stofnvirðis íbúðar, það er 6%. Það hlutfall nær oft ekki að brúa það bil sem nauðsynlegt er til þess að framkvæmd standi undir sér en einnig eru dæmi þess að misvægi sé minna en 6%. Það er því mikilvægt að sú breyting verði gerð að sérstakt byggðaframlag geti framvegis miðast við þörf hverju sinni frekar en fasta prósentu. Áfram er gert ráð fyrir að sérstakt byggðaframlag feli í sér styrk og því ekki gert ráð fyrir að farið verði fram á endurgreiðslu þess nema eigendaskipti verði að umræddri íbúð. Í tengslum við umrætt verkefni húsnæðismál á landsbyggðinni er einnig lagt til að sveitarfélögum verði heimilað að leggja fram húsnæði sem breyta á í almennar íbúðir sem stofnframlag, enda verði ekki talið óhagkvæmt að breyta því í almennar íbúðir. Í mörgum sveitarfélögum er til staðar húsnæði sem ekki er í notkun, til að mynda félagsheimili eða heimavist, sem mögulegt væri að breyta í almennar íbúðir og er því lagt til að sveitarfélagi geti lagt slíkt húsnæði til sem stofnframlag. Þessu til viðbótar eru lagðar til ýmsar breytingar sem hafa það að markmiði að lækka fjármagnskostnað stofnframlagshafa og stuðla þannig að sem lægstu leiguverði. Í fyrsta lagi er gert ráð fyrir að stofnframlagshafar geti fengið hærra hlutfall stofnframlags greitt út í upphafi en áður tíðkaðist. Það er 75% í stað 50%. Með því má draga úr þörf á kostnaðarsömum brúarlánum. Í þessu sambandi er ennfremur lagt til að síðari greiðsla stofnframlaga, þau 25% eða 50% sem að út af standa eftir aðstæðum, verði framvegis veitt við öryggisúttekt íbúðar fremur en við útleigu íbúðar þegar nýbyggingu er að ræða. Er það einnig til þess fallið að auðvelda framkvæmdina hjá Íbúðalánasjóði. Í öðru lagi er lagt til það nýmæli að greiðsla síðari hluta stofnframlags verði verðtryggt samkvæmt vísitölu byggingarkostnaðar í allt að 2 ár á þeim tíma sem líður frá útgreiðslu fyrri hluta stofnframlags fram að útgreiðslu síðari hluta framlagsins. Mikið hefur verið kallað eftir slíkri breytingu af hálfu stofnframlagshafa til að draga úr áhættu þeirra vegna hækkunar byggingarkostnaðar frá því að fyrri hluti stofnframlags er veittur þar til síðari greiðsla berst.
Gert er ráð fyrir að umrædd breyting taki til þeirra stofnframlaga sem úthlutað er frá og með næsta ári. Í þriðja lagi er lögð til önnur þýðingarmikil breyting á lögunum sem mikið hefur verið kallað eftir, sem er að stofnframlagshöfum verði gert kleift að veðsetja fleiri en eina almenna íbúð til tryggingar á almennu skuldabréfi sem gefið er út á markaði eða svokölluð veðpottaheimild. Með því má auðvelda stofnframlagshöfum að sækja sér hagstæða fjármögnun á framtíðarverkefnum. Í fjórða lagi er lagt til með frumvarpinu að unnt verði að gera samninga úthlutun stofnframlaga fram í tímann. Það er til allt að 3 ára í senn til að auka fyrirsjáanleika í verkefnum stofnframlagshafa. Slíkt samkomulag yrði ávallt háð nánari skilyrðum og gert með fyrirvara fjárveitingar á fjárlögum og að frestir samkvæmt tímasettri framkvæmdaáætlun verkefnisins séu haldnir. Loks er lagt til að lagaheimild verði veitt til þess að þeim sem fengu úthlutað stofnframlögum á árunum 2016 og 2017 verði veitt viðbótarframlög til leiðréttingar á því misræmi sem skapaðist við að þágildandi viðmið hámarksbyggingarkostnað voru lægri en efni stóðu til. Mikilvægt er að úr því verði bætt til að tryggja að umrædd verkefni fái full stofnframlög í samræmi við viðmið hámarksbyggingarkostnað eins og þau stóðu í árslok 2017. Á meðal annarra breytingartillaga frumvarpsins er að liðkað verði fyrir veitingu stofnframlaga vegna nýbyggingarframkvæmda og að skýrt verði hvernig endurgreiðslum stofnframlaga skuli háttað þegar ekki hafa verið tekin lán til fjármögnunar á almennum íbúðum eða lágt hlutfall stofnvirðis þeirra hefur verið fjármagnað með lánum. Það er minna en 30% stofnvirðis íbúða. Í því sambandi eru einnig lagðar til breytingar á hámarkslengd lána sem tekin eru til fjármögnunar á almennri íbúð sem nema lægri hlutfalli en 30% af stofnvirði íbúðar. Gert er ráð fyrir að þau verði að hámarki til 20 ára í stað 50 ára til að draga úr fjármögnunarkostnaði og þar með stuðla að lægra leiguverði. Einnig er lagt til að lögfest verði tímabundin forgangsregla þess efnis að við afgreiðslu umsókna stofnframlög skuli Íbúðalánasjóður miða við að minnstakosti 2/3 hlutar þess fjármagns sem til úthlutunar er hverju sinni renni til íbúða sem ætlaðar eru tekju- og eignarlágum leigjendum á vinnumarkaði. Hér er aðeins að ræða tímabundna heimild sem gilda muni þar til stofnframlögum hefur verið úthlutað til 1534 almennra íbúða fyrir tekju- og eignarlága leigjendur á vinnumarkaði. Sú ráðstöfun er liður í skuldbindingum ríkisins samkvæmt yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar húsnæðismál frá 28. maí 2015 sem gerð var til þess að liðka fyrir kjarasamningum það ár. Þar var meðal annars kveðið á uppbyggingu 2300 almennra íbúða og var lagt til grundvallar við gerð samkomulagsins að 2/3 hluta þeirra yrði ráðstafað til tekju- og eignaminni einstaklinga á vinnumarkaði. Forgangsreglan er þannig ekki ætlað að gilda til frambúðar úthlutun stofnframlaga heldur tímabundið þar til skuldbindingum ríkisins samkvæmt fyrrnefndu samkomulagi hefur verið fullnægt enda voru þær forsenda kjarasamninga árið 2015. Loks er lagt til að umsóknum stofnframlög sem varða verkefni þar sem góðar almenningssamgöngur eru fyrir hendi verði veittur forgangur við afgreiðslu umsókna og er það í samræmi við tillögur er varða lífskjarasamninginn. Frumvarpið var kynnt í samráðsgátt stjórnvalda og bárust alls 11 umsagnir það. Tekið var tillit til þeirra athugasemda sem fram komu við samráðið eftir því sem frekast var unnt og breytingar gerðar á frumvarpinu þar að lútandi. Að lokinni þessar umræðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. velferðarnefndar Alþingis. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Við erum að fjalla frumvarp til laga breytingu á lögum um almennar íbúðir og þetta er besta mál. En mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra tekjuviðmiðun og byrja líka á því sem stendur orðrétt í frumvarpinu með leyfi forseta. Setja verður í forgang að ráðstafa stofnframlag og annarra opinberra framlaga vegna uppbyggingar íbúðalánahúsnæðis vegna þar sem góðar almenningssamgöngur eru fyrir hendi.
ég spyr mig, á fólki að fá að velja hvar það býr? Eða á að gera fólki það að þurfa að vera það sem eru og góðar almenningssamgöngur eru? Og hvaða telst góðar almenningssamgöngur? Er það borgarlínan? Er það það sem á að byggjast allt upp við? Og ef að það er, hvernig í ósköpunum sér það fyrir sér að það verði hægt að byggja eingöngu í kringum þetta að mestu leyti og hversu mikil ívilnun fylgir þessari áætlunum að það megi eingöngu byggja þarna í kring og hver er munurinn fyrir þá einstaklinga sem verða við borgarlínuna eða þessar samgöngur eða þá sem eru lengst frá, hversu óhagstætt er þarna milli. Og síðan er hin spurningin, hvers vegna í ósköpunum var ekki miðað við 50% laun, þessar meðallaun landið sem eru 440.000 þegar en ekki 40%, vegna þess að það myndi nú nýtast mun fleiri. Og svarar andsvari hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessar spurningar. Í fyrsta lagi varðar prósentutöluna sem verið er að setja núna upp í 40%, en af hverju ekki hefði verið þar í 50%. Ástæðan er sú að þetta er eitthvað sem samið var í kjarasamningum 2015 að yrði 25% og færi síðan upp í 40% og var ítrekað aftur núna að menn vildu hafa þetta svona. Ég kann ekki nákvæmlega skýringuna á því af hverju menn voru með í 40% en ekki 45 eða 50. Þetta var bara niðurstaðan út úr samtali og samningu við aðila vinnumarkaðarins bæði 2015 og svo aftur núna í aðdraganda þessara kjarasamninga. Þegar kemur að ákvæðinu það sem fjallar hér að þar sem séu góðar almenningssamgöngur að þá sé það svona litið á það sem ákveðin svona eða eigi að hafa það í forgangi skulum við segja, að þá er það líka eitt af því sem rætt var í tengslum við lífskjarasamningana og var vilji til þess að sett væri þar inn og ríkisstjórnin skuldbatt sig til þess að það yrði í forgangi þau svæði þar sem væru öflugar almenningssamgöngur, sérstaklega gagnvart almenna íbúðakerfinu, þannig að þeir einstaklingar ég held að hugsunin á bak við þetta hafi verið sú að þeir einstaklingar sem leigja húsnæði í almenna íbúðakerfinu, að það sé þá frekar þannig að þeir geta haft val það hvort að þeir vilji hafa einkabíl eða nýti sér almenningssamgöngur, þannig að þetta sé ekki byggt fjarri almenningssamgöngum. En eins og ég segi að þetta er tillaga sem kom inn í lífskjarasamninginn og horft yrði til þess og jafnframt var talað að hluti af þeim tillögum sem lúta að lífskjarasamningnum lúta einmitt að almenningssamgöngum almennt sem ekki tengist því máli sem við erum að leggja fram hér. Þannig eins og ég segi, þetta er eitthvað sem kom þar inn þannig að til þess að tryggja að einstaklingar sem myndu leigja innan þess almenna íbúðakerfis að það væri allavega þannig að það væri í forgangur þar sem tryggt væri val annaðhvort einkabíl eða almenningssamgöngur. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. ráðherra svarið, en eins og ég segi, ég óttast vegna þess að þessi bara klásúla verði við almenningssamgöngur, þar geti íbúðaverð eða byggingakostnaður orðið miklu dýrari. Það er miklu meiri dýrari byggingarland og við vitum það að þrengingu byggð á annað að það hefur sýnt fram á það að byggja við einhver ákveðna línu þar fer verðið upp úr öllu valdum og það er óvíst hvernig það á að ganga upp með það. Ég bara eiginlega sé það ekki einu sinni fyrir mér vegna þess að ég segi fyrir mitt leyti að þarna eigum við að finna hagstæðasta kostinn. En ef við horfum líka á þessa tekjuviðmið, við erum að tala fyrir hjón 370.000 krónur mánaðarlaun í þessu og þá eftir að búið að hækka upp viðmiðið úr 25 í 40%. 370.000, tveir einstaklingar með þetta er að þrengja rosalega að fullt af fólki vegna þess að tveir einstaklingar sem eru með 400.000, þeir komast ekki inn í þetta kerfi
Og ég spyr bara hvernig í ósköpunum getum við verið að búa til þannig kerfi að það getur munað bara einhverjum krónum eða aurum á því hvort að viðkomandi geti fengið hagstætt leiguhúsnæði eða ekki og að fengi að vera í svona kerfi. Ég myndi halda að það væri miklu nær að sem flestir sem vilja gætu komast inn í þetta kerfi og ég skil ekki þessi takmörk vegna þess að þarna getum við verið að leika okkur nokkra krónu til eða frá. Nú svarar andsvari síðari sinni hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, þakka fyrir þetta aftur. Ég held að þarna gæti ákveðins misskilnings eða ég lít svo á varðandi það hvort að eignirnar verða dýrari sem verða við nálægt almenningssamgöngur og þá tel ég að svo eigi ekki að vera vegna þess að þetta almenn íbúðakerfi sem byggir á því að sveitarfélög geta lagt inn lóðir og ríkið leggur inn stofnframlög, þá eru ótrúlega ströng mörk á byggingarkostnaði, leigumörkum og upphæðamörk þannig að þú munt aldrei, það er ekki markaðurinn einn og sér sem ræður þarna för. Það er raunkostnaðurinn við bygginguna, byggingarkostnaðurinn og annað slíkt. Þannig að það á að vera hægt og á að vera tryggt að það hafi ekki þau áhrif þarna líkt og ef við værum bara á almennum markað að setja þetta ákvæði. Síðan varðandi prósentuna það sem verður að hækka upp úr 25% upp í 40%, þá er það þannig að 25% og upp í 40%, þarna verið að tala 40% af launum fullvinnandi einstaklings og í rauninni þetta ná 70% landsmanna þarna undir, ef þú reiknar það upp. Það allavega útreikningarnir sem að menn hafa lagt fram, að við séum að ná 70% þarna inn, sem að þýðir að það má velta því kannski fyrir sig hvort að við séum frekar að hækka þetta of mikið. Eða sem sagt þetta sé að verða of margir sem að þarna falli undir. En ég hvet nefndina til þess að skoða þetta sérstaklega, nefnd sem hv. þingmaður á sæti í. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég held einmitt að mínar áhyggjur af þessu máli komi akkúrat úr öfugri átt miðað við fyrri andsvar hér, að þegar verið að hækka viðmiðunarmörkin upp í 40% af reglulegum heildarlaunum fullvinnandi einstaklings, að þá erum við þetta komin í ansi stóran viðmiðunarhóp sem þarna getur fallið undir. Og það þetta þá fyrsta spurning, er það heppilegt fyrir húsnæðismarkað og verðmyndun á húsnæðismarkaði að við séum með jafn viðamikla niðurgreiðslu ríkisins á byggingarkostnaði, þegar það getur auðvitað skekkt verulega áhrifin inn á hinn almenna húsnæðismarkað sem vænti ég áfram ætlað að standa undir þorra af húsnæðisþörf almennings, enda væri þá orðið mjög furðulegt ástand á húsnæðismarkaði hér ef við þyrftum að niðurgreiða meira en helming húsnæðis fyrir landsmenn. Það getur ekki verið heppilegt framtíðarfyrirkomulag. Þá eitthvað annað sem að í því kerfi. Þannig að ég myndi vilja spyrja hæstv. ráðherra, liggur fyrir eitthvert mat á því hversu stór hópur getur þarna verið undir og hver væri þá húsnæðisþörf þess hóps, hversu margar íbúðir þurfum við að byggja til þess að mæta þá þessum viðmiðum, því að þetta getur auðvitað í þessu umfangi haft veruleg áhrif, að því við höfum rætt hér og ræddum í fyrramáli hér mikilvægi þess að vera með gagnsæi á húsnæðismarkaði og meðal annars þörf og bæði varðandi vænt framboð húsnæðis og þá eftirspurn, að við séum með skýra sýn fyrir einmitt hinn almenna vinnumarkað en almenna húsnæðismarkað til að vinna með. Þannig að hvað þyrfti að byggja þá margar íbúðir til þess að mæta væntri eftirspurn þarna? Hvað fjölgar við þessa breytingu með því að útvíkka þessi mörk úr 25% í 40%? Hvað myndi bætast við margar íbúðir á ári þar að mati eða samkvæmt athugun? Svarar andsvari hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, þetta alveg réttmætar athugasemdir þakka fyrir þessar athugasemdir og réttmætar athugasemdir hjá hv. þingmanni að þegar við erum að tala 40% af launum fullvinnandi einstaklings og upplýsa það hér, að þá það 70% þjóðarinnar sem getur fallið þar undir.
En þetta var samið þetta í kjarasamningum bæði á sínum tíma og aftur ítrekað núna og ítrekað sú krafa að þetta yrði hækkað upp í 40%. En þess vegna ítreka ég það ákvæði sem er í lögunum og varðar það að félögum sem starfa undir þessu almenna íbúðakerfi, þeim er auðvitað frjálst að setja þrengri mörk. En þetta er það sem samið var í kjarasamningum og má kannski segja að sé verið að horfa þá til þess sem tíðkast til dæmis í Danmörku, þar sem horft á það að það séu ekki þessi mörk til þess að tryggja félagslega blöndun innan almenna íbúðakerfisins. Þannig að það gefur auðvitað tækifæri til þess að gera það sem gerist ekki ef þú væri með þessi mörk lægri. Þannig að, eða ekki með sama hætti skulum við segja allavega. Þannig að, en vissulega þessi athugasemd og þessi umræða er algjörlega réttmætt, en þetta var samið þetta sérstaklega í kjarasamningu 2015 og ítrekar núna að þetta þyrfti að vera inni með þessum hætti og þess vegna verið að gera ráð fyrir því að hækka það hér upp í 40%, en sjálfsagt eitthvað sem sé skynsamlegt hjá nefndinni að skoða og ræða og þá við aðila vinnumarkaðarins og aðra þá aðila sem kunna að hafa skoðun á þessu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þetta væntum að hæstv. ráðherra svaraði í raun og veru fyrir fyrirspurninni þar að segja hvað má búast við að þyrfti að byggja margar íbúðir inn í þessu kerfi. Það lítur að liggja eitthvert mat á þörf á þessu úrræði og bara til að ítreka, þetta er auðvitað grundvallaratriði því að þetta er félagslegt úrræði inn á húsnæðismarkað og þegar félagslega úrræðið er farið að ná svona hátt upp tekjustigann að þá er auðvitað verið að draga verulega úr forgangsröðun í átt að þeim sem að virkilega þurfa á þessu úrræði að halda. Og þá nýti ég einmitt annað í greinargerð með þessu frumvarpi að það felur í sér einmitt útvíkkun hvað fleira varðar, ekki bara þá að stækka verulega þann tekjuhóp sem þarna gæti verið undir, heldur líka til viðbótarúrræði fyrir landsbyggð og þá ákveðna uppbót fyrir þau verkefni sem fóru á stað á árunum 2016 og 2017, en samt er ekki gert ráð fyrir að þetta muni kosta neitt meira fjármagn heldur en þegar hefur verið varið til þess. Það hlýtur þar af leiðandi að veikja verulega forgangsröðun á þessum félagslega vinkli sem er á þessu máli. Það er að segja að það er einfaldlega bara verið að smyrja þessu úrræði út mun þynnra heldur en að kannski áður var stefnt að. Svarar andsvari síðari sinni, hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, það gætur auðvitað ákveðins, langar að leiðrétta eitt sem ég tel að sé ákveðin misskilningur. Við erum auðvitað með félagslegt íbúðarkerfi. Þetta er hugsunin að almenn íbúðarkerfi sé aðeins fyrir ofan það. Þetta sé almennt íbúðarkerfi og þess vegna eru menn með þessi prósentumörk þarna vegna þess að þetta er hugsað sem almennar íbúðir. Annars hefði þetta verið kallað löggjöf um félagslegar íbúðir. Þetta er löggjöf um almennar íbúðir. Þannig að með því, já, en það síðan kemur tilbaka þegar þetta er eftir ákveðin tíma. Þetta er kerfi sem við þurfum að byggja upp til einhverja áratuga, þurfum að hafa þolinmæði til og þá fer þetta verða, skulum við segja, sjálfbært. Þannig er það allavega var hugsunin á bak við þessa lagasetningu á sínum tíma. Þannig að geld varhug við þeirri hugmyndafræði því sem haldið er fram hér að þetta sé einungis félagslegt úrræði vegna þess að þetta er hugsað líka fyrir þá sem eru á vinnumarkaði og með lægstu tekjurnar þar. Síðan varðandi uppbót fyrir árin 2016 og 2017, þá er það þannig að þar er verið að gera ráð fyrir því að koma upp og bæta þar það sem ég rakti hér í framsöguræðu minni. Eins varðandi landsbyggðina þar sem að við getum ekki hafa ætlað að fara á stað með þetta kerfi og hugsunin var þegar það var farið á stað, það voru sérstaklega skrifuð ákvæði sem lutu að landsbyggðinni. Það hefur einfaldlega ekki nýst landsbyggðinni vegna þess að þar hefur verið ákveðinn brestur. Þess vegna eru menn að gera breytingar núna þegar við vorum að skuldbinda okkur, núna ríkisstjórnin með fyrirvara um samþykki fjárlaga hvert ár til þess að sitja í þetta 3,5 til 4 milljarða á hverju einasta ári á kjarasamningsárinu og ætlum við virkilega að fara inn í þennan kjarasamning eins og þann síðasta þar sem við ætlum algjörlega að skilja landsbyggðina eftir í þessari uppbyggingu. Nei, við ætlum ekki að gera það. Þess vegna erum við meðal annars að gera þessar breytingar hér hvað þetta snertir.
Og það er auðvitað þannig að við erum búin að skuldbinda okkur sem ríkisstjórn til þess að ætla að byggja 600 íbúðir á ári yfir kjarasamningstímann fyrir innan almenn íbúðakerfisins og það auðvitað skiptist. Þannig að það breytir því ekki að við ætlum að gera það. Við ætlum að halda áfram að fjölga íbúðum innan kerfisins. Þannig að ég vísa öll á bug það að hér sé verið að smyrja einhverju þunnu lagi. Það er einfaldlega verið að gera góðar breytingar og góðu kerfi sem Eygló Harðardóttir, þáverandi húsnæðismálaráðherra, setti á fót árið 2015. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, fjáraukalög 2019, stjórnarfrumvarp 364. mál á þingskjali 434, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Ég mæli fyrir frumvarpi til fjáraukalaga fyrir árið 2019 sem er að finna á þingskjali nr. 434. Með frumvarpinu eru lagðar fyrir Alþingi tillögur breytingar á fjárheimildum ýmissa málefnasviða og málaflokka vegna nokkurra sértækra og ófyrirséðra útgjaldamála á yfirstandandi ári, auk þess sem lagðar eru til breytingar á hagræðni skiptingu fjárheimilda og millifærslur á milli málaflokka. Stærstu breytingar frumvarpsins lúta að áhrifum breyttra efnahagshorfa og áhrifum dóms Landsréttar, auk álits umboðsmanns Alþingis ólögmæta skerðingu á bótum almannatrygginga. Lög opinber fjármál marka skýra stefnu hlutverk og efni fjáraukalaga. Þannig er tilgreint í lögunum að fjármála- og efnahagsráðherra sé heimilt að leita aukinna fjárheimilda í frumvarpi til fjáraukalaga til að bregðast við tímabundnum, ófyrirséðum og óhjákvæmilegum útgjöldum innan fjárlagaársins, enda hafi ekki verið unnt að bregðast við þeim með öðrum þeim leiðum sem tilgreindar eru í lögunum. Er þar vísað til þess að útgjöld séu aðlöguð að fjárveitingum verkefna og ríkisaðila, fjárveitingar séu millifærðar innan málaflokka eða fjárveitingum sé ráðstafað úr varasjóði málaflokks sé hann fyrir hendi. Ef fyrrgreindar leiðir duga ekki til er enn fremur hægt að mæta tímabundnum, ófyrirséðum og óhjákvæmilegum útgjöldum með millifærslu úr almennum varasjóði. Vert er að minnast á að fjáraukalögum er ekki ætlað að mæta útgjöldum til nýrra verkefna, aukins umfangs starfsemi eða rekstrarhalla einstaka málefnasviða og málaflokka umfram setta útgjaldaramma, enda ber samkvæmt lögunum að vísa slíkum tillögum breytingar á fjárheimildum til umfjöllunar fjárlög fyrir næsta fjárhagsár. Markmiðið með þessu verklagi er að auka ábyrgð ráðuneyta á áætlanagerð, stefnumótun og fjármálastjórn innan málefnasviða og málaflokka og draga úr þörf og umfangi fjáraukalaga. Virðulegur forseti, ég ætla að víkja núna að meginefni frumvarpsins. Eins og ég hef hér komið inn á þá er almennt í fjáraukalögum frumvarpi til fjáraukalaga ekki að ræða tillögur ný verkefni eða aukið umfang, heldur fyrst og fremst útgjaldamál sem voru ófyrirséð við afgreiðslu fjárlaga en teljast orðin brýn og óhjákvæmileg. Í frumvarpinu er farið fram á að fjárheimildir ríkissjóðs á árinu 2019 verði auknar 14,8 milljarða króna en það svarar til 1,6% hækkunar á heildarfjárheimildum í gildandi fjárlögum. Umfang tillagnanna skýrist þó, eins og ég hef áður nefnt, af fáum en stórum útgjaldamálum. Í fyrsta lagi er að ræða breytingar á útgjaldaskuldbindingu vegna hagræðna eða kerfislægra breytinga, eins og vegna aukins atvinnuleysis og hærri fæðingarorlofsgreiðslna. Þá er áætlað að útgjöld vegna atvinnuleysisbóta og aukin framlög í ábyrgðasjóð launa muni fara samtals 7,6 milljarða umfram forsendur fjárlaga. Atvinnuleysi stefnir í að vera 3,5% á þessu ári, borið saman við 2,4% árið 2018, sem að miklu leyti má rekja til falls WOW air fyrr á árinu. Greiðslur vegna fæðingarorlofs verða rúmlega 1.120 milljónum króna hærri en gert var ráð fyrir í fjárlögum ársins, en aukninguna má helst rekja til þess að meðal greiðslur til foreldra hafa aukist umfram forsendur fjárlaga og eins hefur foreldrum fjölgað og nýting á orlofsdögum aukist. Í öðru lagi er gert ráð fyrir að útgjöld vegna almannatrygginga á málefnasviðum 27
örorka og málefni fatlaðs fólks og 28, málefni aldraðra, aukist 7,3 milljarða. Þar af vega þyngst einskiptisútgjöld vegna dóms Landsréttar ólögmæti afturvirkrar skerðingar á greiðslum til ellilífeyrisþega vegna greiðslna úr skyldubundnum atvinnutengdum lífeyrissjóðum en áætluð áhrif þessa dóms nema 5,4 milljörðum króna. Þá einnig verið að leiðrétta örorkubætur í samræmi við álit umboðsmanns Alþingis sem varðar áhrif búsetutíma erlendis á rétt til örorkulífeyris. Komst umboðsmaður að þeirri niðurstöðu að lækkun greiðsluhlutfalls lífeyris vegna búsetu erlendis væri ekki í samræmi við lög. Áhrif af áliti umboðsmanns nema 800 milljónum króna á árinu 2019 en alls hafa 320 manns fengið leiðréttingu það sem af ári. Í þriðja lagi gert ráð fyrir tæplega 1,5 milljarðs krónu aukningu framlaga vegna halla sjúkratryggingaliða á yfirstandandi ári en þeir heyra undir nokkur málefnasvið. Einkum að ræða umfram útgjöld vegna sjúkraþjálfunar sem nemur 660 milljónum króna og svara til ríflega 13% umfram útgjalda samanborið við fjárveitingar ársins. Sé litið til síðastliðinna 5 ára þá hafa framlögin vaxið rúmlega 3,5 milljarð að nafnvirði eða sem svara til þess að framlögin hafa nær tvöfaldast að nafnvirði frá fjárlögum 2015. Þá áætlað að útgjöld vegna erlendrar sjúkrahúsaþjónustu verði 410 milljónum umfram forsendur fjárlaga. Loks áætlað að útgjöld hjálpartækja verði 270 milljónum umfram fjárheimildir ársins. Það nemur 5,2% af veltu liðsins. Sé litið til síðastliðinna 5 ára hafa framlög vegna hjálpartækja verið aukin rúmlega 1,9 milljarð króna eða sem nemur 56% aukningu ef miðað við árið 2015 til samanburðar. Í fjórða lagi gert ráð fyrir samtals 790 milljóna framlagi til samgöngumála vegna ófyrirséðs viðbótarkostnaðar sem Vegagerðin hefur þurft að greiða vegna nýs Herjólfs. Þar annars vegar að ræða greiðslur til skipasmíðastöðvar í kjölfar lokauppgjörs við afhendingu skipsins mitt ár og hins vegar kostnaðarauka vegna seinkunar afhendingu skipsins til Vestmannaeyjabæjar. Að öðru leyti vísa ég til nánari umfjöllunar útgjaldatillögu frumvarpsins í athugasemdum við einstaka málaflokka. Þá vil ég einnig vekja athygli á því í tengslum við hlutverk og umfang fjáraukalaga að í 24. grein laga opinber fjármál kveðið á almennan varasjóð A-hluta ríkissjóðs. Almennur varasjóður skal nema að minnsta kosti 1% af fjárheimildum fjárlaga en fjármála- og efnahagsráðherra fer með almennan varasjóð og tekur ákvörðun ráðstöfun úr honum. Almennum varasjóði einkum ætlað að mæta frávikum í launa-, gengis- og verðlagsforsendum fjárlaga og meiri háttar ófyrirséðum og óhjákvæmilegum útgjöldum, svo sem vegna náttúruhamfara eða útgjöldum sem ókleift að mæta með öðrum hætti samkvæmt fjárlögum. Í fjárlögum 2019 nemur heildarfjárheimild sjóðsins 10,4 milljörðum króna. Gengið út frá þeirri forsendu á þessum tímapunkti að rúmlega 2 milljörðum króna verði ráðstafað úr sjóðnum á yfirstandandi ári vegna nokkurra útgjaldamála sem þar af leiðandi ekki hluti af þessu frumvarpi. Í fyrsta lagi gert ráð fyrir að ráðstafa þurfi 800 milljónum króna til að mæta endurskoðun á launaforsendu fjárlaga fyrir árið 2019. Þá einnig gert ráð fyrir að ráðstafa 800 milljónum til að mæta endurskoðun á gengisforsendum samanborið við gengi gjaldmiðla í fjárlögum fyrir árið 2019. Í öðru lagi gert ráð fyrir að ráðstafa 420 milljónum króna úr sjóðnum þar sem útgjöld vegna dómkrafnastefnu verða umfram fjárveitingar ársins sem þessu nemur. Í þriðja lagi gert ráð fyrir að ráðstafa verði innan við 50 milljónum króna í tengslum við FATF og vinnu við Guðmundar- og Geirfinnsmálið á yfirstandandi ári. FATF vísar til vinnu sem tengist athugasemdum í samhengi við peningaþvættismál og skuldbindingar Íslendinga í þeim efnum. Að auki í þessu frumvarpi gert ráð fyrir að lækka fjárheimild til málaflokksins fyrir almenna varasjóðinn 5,1 milljarð til að vega á móti aukningu fjárheimilda til ýmissa útgjaldamála í frumvarpinu.
Ekki lögð til meiri lækkun á sjóðnum en hér hefur verið rakið þannig að til staðar sé 3 milljarða svigrúm til að bregðast við óvæntum og óhjákvæmilegum útgjöldum fyrir lok þessa árs ef til þess kæmi. Þá ætla ég næst að víkja að nýjum heimildum í frumvarpi til fjáraukalaga. Lagt til í 3. grein frumvarpsins að lánsfjárheimild ríkissjóðs samkvæmt 1. tölulið 5. greinar fjárlaga fyrir 2019 verði hækkuð úr 45 milljörðum króna í 52 milljarða vegna sveiflna og útistandandi fjárhæða ríkisvíxla sem nýttir eru í lausafjárstýringu. Gert ráð fyrir að heildarskuldir ríkissjóðs nemi 892 milljörðum í árslok 2019 í stað 832 milljörðum eins og gert var ráð fyrir í fjárlögunum. Hækkunin skýrist fyrst og fremst af nýtingu lántökuheimildar samkvæmt 5. tölulið 5. greinar en ríkissjóður gaf út nýtt skuldabréf í júní síðastliðinn í erlendri mynt að fjárhæð 500 milljónir evra sem ekki var gert ráð fyrir í áætlunum. Andvirði lántökunnar myndar innstæðu í evrum og hefur því óveruleg áhrif á skuldastöðu ríkissjóðs samkvæmt skuldareglu laga opinber fjármál þar sem sjóðir dragast frá skuldum. Í 4. grein frumvarpsins eru einnig lagðar til 2 breytingar á heimildarákvæðum í 6. grein fjárlaga fyrir árið 2019. Annars vegar heimild 5.12 sem til að koma á fót hlutafélagi vegna þjóðarleikvangs í Laugardal í Reykjavík og leggja félaginu til 5 milljónir króna í stofnfé. Hlutverk félagsins að vinna að undirbúningi og sviðsmyndagreiningu að mögulegum nýjum þjóðarleikvangi í Laugardal í stað Laugardalsvallar. Gert ráð fyrir að frekari framlög til félagsins komi frá mennta- og menningarmálaráðuneytinu með þjónustusamningi. Hins vegar heimild 5.13 sem kemur til vegna afhendingar Hvalfjarðarganga milli hluthafa Spalar og ríkisins. Samþykkt var af hluthöfum Spalar að Vegagerðin fyrir hönd ríkissjóðs fengi yfirráð yfir Speli ehf. Með þessu gert ráð fyrir að félagið sé í eigu ríkissjóðs en að Vegagerðin muni annast meðferð eignarhalds félagsins. Virðulegi forseti, áður en ég lýk máli mínu þá vil ég fjalla stuttlega áætlaðar afkomuhorfur á yfirstandandi ári með breytingunum sem hafa orðið í lánsfjármálum. Eins og ég hef áður vikið að þá eru í frumvarpinu ekki lagðar til breytingar á tekjuhlið fjárlaga né lagðar til heildstæðar breytingar á útgjaldahliðinni. Eigi að síður hefur samhliða vinnslu frumvarpsins verið útbúið endurmat á áætlaðri útkomu ársins með hliðsjón af nýrri þjóðhagsspá Hagstofu Íslands auk endurskoðaðri tekjuáætlun ásamt þeim breytingum sem eru lagðar til á fjárheimildum í þessu frumvarpi. Í fjárlögum fyrir árið 2019 var gert ráð fyrir að heildarjöfnuður ríkissjóðs yrði 28,6 milljarðar króna. Versnandi efnahagshorfur vegna áfalla í flugrekstri í byrjun árs ásamt aflabresti í loðnu leiddu til þess að afkomuhorfur yfirstandandi árs versnuðu umtalsvert og ákveðið var að endurskoða gildandi fjármálastefnu og gera samhliða breytingu á framlagðri fjármálaáætlun fyrir árið 2020 til 2024. Við gerð frumvarps til fjárlaga fyrir árið 2020 var unnið endurmat á tekju- og útgjaldahorfum yfirstandandi árs og var áætlað að rekstur ríkissjóðs yrði neikvæður tæplega 9 milljarða króna. Afkomuhorfur yfirstandandi árs hafa nú aftur verið endurmetnar með hliðsjón af þróun tekna og gjalda þar sem af ári og hafa afkomuhorfurnar versnað frekar frá þeirri áætlun sem birt var í september. Endurskoðuð áætlun gerir ráð fyrir að frumtekjur dragist saman 28,8 milljarða frá áætlun fjárlaga sem skýrist að stærstu leyti af því að nú ljóst að sértækar arðgreiðslur verði lægri en forsendur fjárlaga gerðu ráð fyrir. Þá gert ráð fyrir að frumgjöld aukist 14,6 milljarða. Frumjöfnuður ríkissjóðs fyrir árið 2019 því áætlaður ríflega 35 milljarðar króna. Gert ráð fyrir að vaxtajöfnuður ríkissjóðs verði nær óbreyttur frá fjárlögum og að honum meðtöldum áætlað að halli og heildarjöfnuður ríkissjóðs á árinu 2019 verði tæplega 15 milljarðar króna eða sem svarar til 0,5 prósentustigs af vergri landsframleiðslu. Það ríflega 43 milljarða verri útkoma en gert var ráð fyrir í fjárlögum. Breytta afkomu ríkissjóðs má að stærstum hluta rekja til áhrifa af breyttum efnahagshorfum og einskiptis útgjaldamálum sem falla til á árinu. Nýlega kom út skýrsla frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum sem hafði verið hér í heimsókn að taka út stöðuna og kom þar mjög skýrt fram að viðbrögð stjórnvalda við versnandi efnahagshorfum hafi verið skynsamleg. Samspil peningamálastefnunnar og ríkisfjármálanna hafi komið vel til móts við þær aðstæður sem hér hafa skapast. Virðulegi forseti, líkt og áður var vikið að þá gert ráð fyrir að heildarskuldir ríkissjóðs muni nema 892 milljörðum
í lok árs og að skuldahlutfall samkvæmt lögum opinber fjármál verði því sem næst 23%. Mitt ár gerði ríkissjóður hins vegar tilboð í útistandandi fjárhæð skuldabréf í evrum sem gefin voru út á árinu 2014 og gaf út nýtt skuldabréf að fjárhæð 500 milljónir evra sem samsvarar 70 milljörðum króna. Skuldabréfið ber 0,1% vexti sem eru hagstæðustu vextir sem ríkissjóður hefur nokkru sinni fengið. Tilgangur útgáfunnar var tvíþættur. Annars vegar að halda úti 1 til 2 viðmiðum í erlendri útgáfu á hverjum tíma í samræmi við langtímastefnu í lánamálum, en það er mikilvægt fyrir aðra innlenda aðila sem þurfa að sækja sér fjármagn á alþjóðamarkaði. Hins vegar var tilgangur útgáfunnar að fá breiðari fjárfestahóp í skuldabréfum ríkissjóðs, setja nýtt viðmið á hagstæðari vaxtakjörum en áður og nýta núverandi markaðsaðstæður sem eru skuldabréfa útgefendum þjóðríkja einstaklega hagfelldar þessar mundir. Vegna útgáfunnar aukast heildarskuldir ríkissjóðs tæplega 62 milljarða króna á árinu eða sem nemur 2% af landsframleiðslu. Nettóskuldir samkvæmt skuldareglu laga opinber fjármál hækka hins vegar ekki eins og áður hefur komið fram þar sem andvirði útgáfunnar lagt inn í Seðlabanka Íslands sem hluti af gjaldeyrisforða og dregst því frá eins og aðrar innstæður þegar nettóskuldahlutfallið reiknað. Hæstvirtur forseti, ég hef hér farið yfir helstu þætti þessa frumvarps til fjáraukalaga. Ég legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til 2. umræðu og hv. fjárlaganefndar Alþingis. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og því ræðutíminn styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þetta ætlar að verða reglubundinn viðburður hér að þrátt fyrir að lög opinber fjármála hefði átt að færa okkur aukna festu í stjórn ríkisfjármála þá sjáum við hér stækkandi fjáraukalög með hverju árinu sem líður. Og nú verið að auka hér í hin ýmsu útgjöld sem nemur nær 20 milljörðum króna á milli ára og einungis 5 milljarðar teknir af varasjóði þar á móti. Þetta fjáraukafrumvarp núna sýnir auðvitað hversu fullkomlega þessi ríkisstjórn hefur misst tökin á ríkisfjármálum. Þrátt fyrir að hafa slegið met í útgjaldaaukningu á starfstíma sínum tekst ríkisstjórninni ekki að halda sig innan fjárheimilda og ég vildi hér í fyrra andsvari spyrja hæstv. ráðherra í ljósi þess að hér komið ansi nálægt því óvissusvigrúmi sem gefið var í fjármálastefnu fyrir árið 2019 til einhver áætlun ríkisstjórnarinnar afkomu sveitarfélaganna á þessu ári þegar með 0,5% halla af ríkissjóði og ekki uppgerðan einu sinni í ríkisreikningi þá sýnist mér veruleg hætta á að nýsamþykkt óvissusvigrúm verði brotið á þessu ári. Og svarar andsvarið hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, þetta eru kostulegar lýsingar á stöðu opinberra fjármála sem hv. þingmaður kemur með á þessum tímapunkti. Sendinefnd Alþjóðagjaldeyrissjóðsins nýfarin af landinu og skilaboðin voru einföld frá sendinefndinni. Það eru hárrétt hagstjórnarviðbrögð sem að birtast í aðgerðum ríkisstjórnarinnar. Í síðustu viku gaf Moody's út nýja einkunn fyrir Ísland sem lántakanda. Lánshæfiseinkunnin var hækkuð. Samt koma hv. þingmenn eins og sá sem á hér í hlut ítrekað upp og segja algjöra óstjórn í opinberum fjármálum. Þetta er alrangt. Þetta er alrangt. Við erum að gera rétta hluti, við erum að bregðast rétt við. Við sköpuðum svigrúmið með því að skila góðum afgangi á undanförnum árum og ég kann auðvitað ekki svara við spurningunni sem að hv. þingmaður kom með það hver verður endanleg niðurstaða fyrir uppgjör sveitarfélaganna þannig að við áttum okkur á því hvernig árið kemur út. En við verðum að hafa ávallt í huga hver tilgangurinn með þessu öllu saman. Við þurfum að stilla opinberu fjármálum þannig að þau rími við stöðuna í efnahagsmálum og það erum við að gera núna. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, það hlýtur auðvitað að vera lágmarkskrafa á fjármálaráðuneytið að þau áætli hver hlutur sveitarfélaga verði í þessu óvissusvigrúmi á því ári sem við erum að ljúka hér. Áður en að fjáraukalög sem þessi eru lögð fram sem ganga jafn nærri því því að það gert ráð fyrir 0,8% óvissusvigrúmi. Ríkissjóður ætlar hér að nýta
0,5% þeirra og eins og segi, árið ekki fulluppgert ennþá. Og við höfum séð það að sveitarfélögin hafa verið rekin með tapi undanfarin ár og engin ástæða til að ætla annað heldur en að þessi niðursveifla hafi líka neikvæð áhrif á afkomu sveitarfélaganna. Tap sveitarfélaganna á síðastliðnu ári var 10 milljarðar ef ég man rétt sem er 0,3% af landsframleiðslu. Það þýðir að við erum þegar komin í ystu mörk þessa óvissusvigrúms. Það getur ekki verið ástæða til annars heldur en að fjármálaráðuneytið áætli það áður en að fjáraukalög sem þessi eru lögð fram. Það er hins vegar óháð mati Alþjóðagjaldeyrissjóðsins sem er bara einfaldlega staðreyndin sú. Við erum með fordómalaust hagvaxtarskeið að baki þar sem að ný útflutningsatvinnugrein fæddist með gríðarlega miklum tekjum sem heitir ferðaþjónusta og samt sem áður erum með skattlagningu í hámarki, sögulegu hámarki í boði þessara ríkisstjórnar sem hefur eytt hverja einustu krónu sem hefur runnið inn í kassann. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegur forseti, ég átta mig ekki alveg á því hvaða hugmyndir hv. þingmaður hefði haft viðbrögð við þeirri stöðu sem hann heldur að mögulega hafi myndast og þar er ég að vísa til heildarafkomunnar. En það er alrangt auðvitað að hér hafi ríkisstjórnin stillt öllum sköttum í botn vegna þess að hann er langur listinn yfir skattalækkanir sem við höfum beitt okkur fyrir. Þetta er hægt að byrja einhvers staðar annars staðar en í beinum sköttum og fara bara í gjöld eins og vörugjöldin og tolla og benda hv. þingmann á að þetta hefur verið afnumið í fyrst skipti í sögunni. Þetta nýkynntar breytingar á tekjuskattinum komu í kjölfarið af fyrri lækkunum tekjuskatts. Tryggingagjaldið er að lækka, heldur áfram að lækka á næsta ári og hefur lækkað verulega sem nemur líklega rétt í kringum 20 milljörðum á ári og svo getum við haldið svona áfram. Og að því leytinu til er hv. þingmaður á miklum villigötum. Aðalatriðið er það að það gengur vel á Íslandi í dag. Það er hátt atvinnustig, það er lág verðbólga, vextir, húsnæðislána hafa aldrei verið lægri. Við erum við verðbólguviðmið. Við erum reyndar eins og nýlega var bent á í The Economist eina þróaða ríkið í heiminum sem er á verðbólgumarkmiði í augnablikinu. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að fjalla frumvarp til laga fjáraukalög og hæstv. fjármálaráðherra var einmitt að benda á að það þurfti að setja fram aukafjárveitingu upp á 5,4 milljarða vegna dóms Landsréttar. Og þarna varu 29.000 einstaklingar undir, 190.000 krónur að meðaltali sem var endurgreiðslan og við erum að tala þá 90.000 rúmlega á mánuði sem er verið að skerða lögþvingaðan eignauppvarinn sparnað í landinu. En það sem ég hef miklu meira áhyggjur af er þessi dómur. Hvernig í ósköpunum, hvort það deili ekki með mig áhyggjum af því að það skuli hafa verið hægt að setja lög sem eru svona, sem lög á Alþingi sem eru ólögleg. Lög sem voru vísvitandi samþykkt svo að það væri vitað mál og átti að vera vitað mál að það er ekki sett lög afturvirkt. Og ég meina með alla þessa lögfræðingu og allt í þetta er þetta ekki svolítið áhyggjuefni að þetta skuli hafa verið dæmt svona. Svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er ekki hægt að segja annað en að dómurinn hafi verið áfellisdómur yfir vinnubrögðum. Ég get tekið undir það. Ég held hins vegar að sú hugsun hafi verið undirliggjandi að það hafi ekki mátt gera ráð fyrir því að bætur yrðu óskertar yfir þetta tímabil sem var að ræða. En það breytir því ekki að rétt er rétt og að þessu leytinu til er dómurinn áfellisdómur yfir ákveðnum vinnubrögðum. Það eru vonbrigði. Ég verð líka að segja að það eru gríðarlega mikil vonbrigði að Alþingi skyldi ekki hafa getað tekið, fyrst við erum að senda út þarna 5 milljarða til þeirra sem þarna eiga hlut, geta tekið sjálfstæða ákvörðun það með hvaða hætti menn vildu ráðstafa þessum 5 milljörðum. Og þá spyr ég bara hv. þingmann, hv. þingmaður, ef hann hefði haft þessa 5 milljarða til ráðstöfunar, hefði hann ráðstafað þeim með þeim hætti sem dómurinn leiðir til? Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. fjármálaráðherra svarið, en lög eru lög, dómur er dómur og við getum ekkert breytt því aftur á. En það sem við eigum að gera er að læra þessu.
Við eigum að læra af þessu vegna þess að ef það hefði verið á sínum tíma verið stoppað og hugsað, erum við að gera rétt? Vegna þess að það voru mistök gerð og við verðum bara að sætta okkur við það. Við getum ekki horft í aftur baksýnisspegilinn og það voru líka gerð önnur mistök. Það er líka sem sýnir það þetta eru tvenn mistök í sama fjáraukalögunum og það er búsetuskerðing. Þar kemur umboðsmaður Alþingis og slær líka á puttana. Þannig ég spyr mig bara, eigum við ekki að fara að skoða þetta betur, passa okkur upp á það að laga umhverfið og ég meina ég get ekki ímyndað mér að vanti lögfræðinga til þess að hafa hlutina rétta og þess vegna eigum við að passa upp á það og það skiptir ykkur máli hvernig við viljum hafa peningana, hvort ekki, við eigum bara að fara að lögum og reglum. Og svo er andsvari síðar í sinni, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég held að löggjafarviljinn hafi verið alveg skýr í þessu tiltekna máli. Það er hins vegar eiga sér stað mistök við lagasetningu og afleiðingin er sú að þessi dómur fellur á endanum og það eru greiddar út háar fjárhæðir 5 milljarðar og það sem ég var að vekja athygli á hér er að ef Alþingi hefði haft til ráðstöfunar þessa 5 milljarða það sé útilokað að þeim hefði verið ráðstafað með þeim hætti sem dómurinn leiðir til. Og mér finnst það miður. Og það er eiginlega það versta við þetta mál í mínum huga að svona gríðarlegar fjárhæðir fari úr sjóðum almennings með þeim hætti til fólks sem ekki einn einasti þingmaður hér inni hefði lagt til og ekki nokkur einasti stuðningur hefði verið við í þjóðfélaginu ef menn hefði átt að segja á því hvernig útgreiðslurnar yrðu. Vegna þess að við höfum almennt verið sammála um það í þessu samfélagi, hef ég talið, og í þessum þingsal, að reyna að ráðstafa fjármunum til þeirra sem eru í mestri þörf. Það er ekki niðurstaðan í þessu máli. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir framsöguna. Koma hér inn á nokkur atriði eftir því sem tíminn leyfir. Það er þannig að varasjóði er ætlað að taka á óvæntum launa-, verðlags- og gengismálum. Þess vegna óska ég eftir því að ráðherra koma aðeins inn á það hvers vegna það telst nauðsynlegt að fjáraukalögin komi einnig að því máli. Í frumvarpinu er hvorki lagðar til breytingar á tekjuhlið fjárlaga og því ekki afkomu ríkissjóðs né breytingar á sjóðstreymi og nú liggur fyrir að gjaldahlið sé breytt þá hefur það óhjákvæmilega áhrif á afkomu ríkisins og afkoma breytir óhjákvæmilega sjóðstreyminu. Og þá spyr maður sig hvers vegna leggur ríkisstjórnin ekki fram yfirlit yfir þær breytingar og hvaða rök liggja fyrir því að breyta hvorki sjóðstreyminu né afkomu ríkissjóðs í fjáraukanum. Ég sé að tíminn er nú liðinn, ég kem þá inn á næsta atriði hér á eftir. Þá svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er ekki gert ráð fyrir því að varasjóðurinn, nýting hans sé hluti af fjáraukalögunum í því regluverki sem við erum að vinna þetta í. Hins vegar fannst mér rétt í framsöguræðu að fara yfir það með hvaða hætti honum yrði ráðstafað og það er gert beinlínis ráð fyrir því að ráðherra geri reikningsskil þess uppgjörs. Þetta eru þá þessi liðir sem hv. þingmaður vék að. Síðan er þarna ákveðin fjárhæð sem ég vék að áðan varið til þess að koma á móti afkomuhorfunum, það er að segja draga úr hallanum og svo skildum við eftir það bil 3 milljarða svigrúm ef eitthvað óvænt skyldi koma upp á sem að mun þá sömuleiðis nýtast til þess að bæta afkomuna ef að það gengur ekki út undir lok þessa árs. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra. Ég koma hér aðeins inn á greiðslur vegna fæðingarorlofs og hækkun upp á 1,1 milljarð og þar sem að hámarksgreiðslur hafa hækkað frá fyrra ári og fjölgun foreldra er að ræða eins og hæstv. ráðherra rakti hér.
þá væri náttúrlega fróðlegt að fá fram hversu stór hluti þessara hækkunar stafar af hækkun hámarksgreiðslna og hver stór vegna fjölgunar foreldra. Þar sem hámarksgreiðslurnar eru ákvarðaðar af stjórnvöldum þá er ekki hægt að segja að það sé beint ófyrirséð útgjöld og þess vegna ætti þessi liður þá ekki að vera greiddur af varasjóði. Fjölgun foreldra er hins vegar eðlilegt svona frávik í vandaðri áætlanagerð ef svo má segja og það er hlutverk varasjóðs að taka á óvæntum atvikum eða bregðast við slíkum með öðrum hætti en beita fjáraukanum. Þannig að ég vildi svona kannski fá það skýringu frá hæstv. Ráðherra að ég meina í venjulegu rekstrarfráviki í rekstri að þá má eiginlega segja að hækka greiðslur er ákvörðun og hún kannski á ekki heima í fjáraukanum en ef hæstv. Ráðherra myndi aðeins skýra það nánar. Þá svarar andsvari síðar í sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er rétt hjá hv. þingmanni að ákvörðun að hækka bætur í fæðingarorlofsgreiðslur hefur áhrif á hegðan og við gerum okkar besta til þess að spá fyrir það hversu mikið þá fer úr fæðingarorlofssjóði miðað við gefnar forsendur. Það komast menn að niðurstöðu í fjárlagagerðinni og nú erum við að gera upp árið og það kemur í ljós að það er meira að foreldrar taki fæðingarorlof og það eru fleiri sem þiggja hærri greiðslur að þessu leytinu til að hafa forsendurnar brugðist og það þykir ekki óeðlilegt að þetta sé tekið af varasjóðnum. Það kemur auðvitað niður á sama stað hvort sem þetta er tekið af varasjóði eða sem ný fjáraukalagatillaga. Hvað afkomuna snertir þá kemur það niður á sama stað og þetta er í raun og veru þess vegna bara umræða það hvað á heima inn á varasjóði og hvað á heima í sérstakri tillögu. Ég held að hitt sé miklu áhugaverðari spurning, ef ég má leyfa mér að henda henni fram hér, sem er bara hvernig gengur að fjármagna fæðingarorlofssjóðinn með tryggingagjaldinu sem er eyrnamerkt þessu atriði. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, til að byrja með bara að þakka fyrir. Þetta er svona almennt séð aðeins betur útskýrt hvað varðar tímabundin ófyrirsjáanleg og óhjákvæmileg útgjöld sem ekki er hægt að bregðast við með öðrum hætti. Það er bót frá síðasta fjáraukalagafrumvarpi en það eru þó nokkur atriði sem eru þarna sem að þarfnast slíkra útskýringa, til dæmis innan málefnasviðs 10 réttindi einstaklinga, trúmála og stjórnsýslu dómsmála. Það er ekki beint ófyrirsjáanleg sú upphæð sem þar kemur fram vegna kirkjujarðasamkomulagsins. Einnig myndi ég vilja spyrja ráðherra, hvar er 30. grein laga opinber fjármál heimildir, tilfærslu heimilda milli ára í þessu frumvarpi? Því það er alveg til að byrja með fullt af svona smá upphæðum sem að ætti væntanlega að dekka frekar þá bara með varasjóðnum upp á þessa 5,1 milljarð sem er að detta niður í staðinn fyrir og komið þá með fjárauka upp á 9 milljarða í staðinn fyrir 14 milljarða. Já, nei, það var þá 20, já, rétt. En allavega, sem sagt, af hverju er ekki verið að færa þessar smá upphæðir bara á milli ára eins og 30. grein gerir ráð fyrir? Svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, varðandi einstaka liði sem er að finna í fjáraukalagafrumvarpinu eða fara undir almenna varasjóðinn, þá held ég að það sé einmitt svona kannski uppistaðan af vinnu nefndarinnar að fá nánari skýringar og við erum boðin og búin til þess að veita þær eftir því sem að kallað er eftir, eins og til dæmis á við kirkjumálin og samninga tengdum þeim. Heimildir til millifærslu milli ára verða eftir sem áður nýttar þar sem það á við. Það þarf auðvitað að skoða hvert og eitt tilvik, hvort að hafi verið að ræða einskiptis heimildir eða hvort að það sé eðlilegt að viðkomandi fjárhæðir færist milli ára og þar kemur umfangið aftur til skoðunar. En almennt erum við að færa milli ára allt sem er innan eðlilegra vikmarka sem að ráðuneytin þekkja vel og það dregur þannig úr hvatanum til þess að vera ráðstafað fjármunum innan árs að óþörfu.
Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Þetta er vonandi alltaf komast á réttan kjöl með það að læra á lögum opinber fjármál, þóttu þau séu náttúrulega bara lög sem eru í fullu gildi. Að þá eru þessi svona föstu atriði hérna eins og áður var ekki með kirkjujarðasamkomulagið að það er augljóslega ekkert ófyrirsjáanlegt með það því að þetta er endurtekið efni frá fyrri árum. Ég velti því fyrir mér að því að 30. greinin hún tiltekur að það er tilkynna millifærslur og slíkt til fjárlaganefndar til dæmis hvað er í gangi og maður velti því fyrir sér hvenær það á að gerast því að ráðherra þegar hann sér fram á að ná ekki að halda sig innan fjárheimilda á að láta vita af því og gera grein fyrir aðgerðum sem að ráðherra ætlar að grípa til viðkomandi fagráðherra og þá að tilkynna fjárlaganefnd almennt séð slík frávik sem að ég hef ekki orðið var við að hafi átt sér stað. Svo er andsvari síðari sinni, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, þetta er alveg rétt hjá hv. þingmanni að þetta samtal þarf að eiga sér stað en við getum í sjálfu sér ekki átt það fyrr en að það liggur fyrir hvernig árið endar eða hvernig því lýkur og hvað verður þá flutt milli ára. Það verður upp úr áramótum sem við getum í raun og veru botnað það. Ég myndi af þessu tilefni vilja benda á annað í þessu samhengi sem eru varasjóðir allra málaflokkana og hversu hlutfallslega lítið hefur verið það að þeir hafi verið nýttir. Það hefur ekki verið í samræmi við væntingar mínar framkvæmd þessa nýja fyrirkomulags og það sama má segja gildi tilfærslur innan málaflokka eftir því sem það er heimilað. Þá finnst mér að fagráðherrar hafi ekki í þeim mæli sem ég átti von á verið að nýta þetta stóraukna svigrúm sem þeir hafa til þess að hafa stjórn á fjármunum undir viðkomandi ráðuneyti. Þetta gefur alveg tilefni til sérstakrar úttektar, skoðunar og þarna kemur fyrst upp spurningin: eru menn bara ekki búin að læra betur á lögin eða framkvæma þau eða er eitthvað annað sem býr þarna að baki? Þá er andsvari lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, við ræðum hér frumvarp til fjáraukalaga fyrir 2019 og eins og komið hefur fram hér í þessum ræðustól og þá eiga allar fyrirsjáanlegar fjárráðstafanir að koma fram í fjárlögum og útgjöldin verða að falla til á árinu og ríkissjóður getur ekki komist hjá því að greiða þau. Í frumvarpinu kemur fram að er að ræða áhrif kjarasamninga umfram forsendur fjárlaga, verðlags- og gengismál og ný löggjöf sem ekki var fyrir séð. Hafa ber í huga að hér þarf sérstaklega að gæta hlutverki varasjóðs áður en til kasta fjáraukalaga kemur. Því á meðan varasjóðinn ekki þrýtur er honum ætlað að taka högg sem þessi. Í því sambandi þarf að horfa til þess að í fjármálaáætlun er gert ráð fyrir að fram komi skrá yfir öll lög sem breyta þurfi til að sú áætlun nái fram að ganga. Því er ljóst að lög um opinber fjármál gera miklar kröfur til stjórnvalda að þau rýni líftíma fjármálaáætlunar með tilliti til lagabreytinga. Meðal annars í þessu ljósi þarf að horfa til frumvarps til fjáraukalaga. Því markmið laga um opinber fjármál er að auka ábyrgð ráðuneyta á áætlanagerð, stefnumótun og fjármálastjórnun innan ábyrgðarsviða þeirra. Markmiðið er að sjálfsögðu að gera fjáraukalög sem helst óþörf. Athygli vekur að frumvarpið felur ekki í sér heildarendurmat á áætluðum útgjöldum ársins. Felur það í sér að misræmi getur myndast í samanburðartillögum á breyttum
fjárheimildum annars vegar í frumvarpinu og heildarendurmati áætlaðra útgjalda yfirstandandi árs. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir hækkun fjárheimilda 14,8 milljarða eða 1,6% af fjárlögum. Er að ræða 7,6 milljarða króna framlag til ábyrgðasjóðs launa eins og fram hefur komið hér sem að stórum hluta má rekja til falls WOW air á árinu. Og þá greiðslur vegna fæðingarorlofssjóðs upp á 1,1 milljarð þar sem hámarksgreiðslur hafa hækkað frá fyrra ári og foreldrum hefur fjölgað frá forsendum fjárlaga. Í öðru lagi hækkar örorka á málefni fatlaðs fólks og aldraðra 7,3 milljarða. Þar af 5,4 milljarðar vegna dóms Landsréttar eins og hæstv. Ráðherra rakti hér ólögmæti afturvirkrar skerðingar á greiðslum til ellilífeyrisþega vegna greiðsla á skyldubundnum atvinnutengdum lífeyrissjóðum. Er að ræða leiðréttingu á greiðslum ellilífeyris hjá 29.000 manns eins og hér hefur komið fram að meðaltölum 190.000 krónur á hvern ellilífeyrisþega. Hefur legið fyrir lengi að óheimilt er að setja lög sem beitt er afturvirkt eða með afturvirkum hætti. En stjórnvöld ákváðu að skerða greiðslur til ellilífeyrisþega aftur í tímann. Því liggur fyrir að fátt er óvænt við að Landsréttur dæmi afturvirkar skerðingar ólögmætar og því má gagnrýna að fyrirséðar afleiðingar ráðstafana ríkisstjórnarinnar séu færðar í fjáraukalög sem einungis taka á ófyrirséðum atburðum. Má því færa gild rök fyrir því að hér sé málefni varasjóðs að ræða og jafnvel að hækka þyrfti framlög á fjárlögum 2020 til að greiða þennan kostnað. Í frumvarpinu eru örorkubætur leiðréttar í samræmi við túlkun ráðuneytisins á áliti umboðsmanns Alþingis sem varðar áhrif búsetutíma erlendis á rétt til örorkulífeyris. Í þessu samhengi, herra forseti, er rétt að velta því fyrir sér hvort þennan lífeyri ætti að greiða í hlutfalli við búsetu viðkomandi í viðkomandi löndum og einnig hvort að gæta þurfi að mismunandi meðferð örorkubóta og annarra bóta og framkvæmdar slíkra bótagreiðslna sem kunna að verða framkvæmdar með mismunandi hætti milli landa. Með þessu er ekki átt við að ætlunin sé að skerða greiðslur heldur að tryggja þeim réttindum sem þegnarnir eiga sé skipt eftir því í hvaða ríkjum þau mynduðust. Með öðrum orðum er það eðlilegt. Getur það verið svo að einstaklingur sem hefur t.d. búið í einu ríki 2/3 hluta starfsævinnar og 1/3 á Íslandi fái allar örorkubæturnar frá íslenska ríkinu? Eða er ekki eðlilegra að ríki skipti þessum kostnaði sín á milli? Áhrifin á áliti umboðsmanns Alþingis nema 800 milljónum króna eins og komið hefur hér fram á árinu 2019 og 320 manns hafa fengið leiðréttingu það sem af er árinu. Gert er ráð fyrir 1,5 milljarðs króna aukningu framlaga vegna halla Sjúkratrygginga Íslands á yfirstandandi ári sem ekki hefur verið brugðist við með viðeigandi ráðstöfunum. Einkum er að ræða umfram útgjöld vegna sjúkraþjálfunar sem nema 660 milljónum króna eða 13% umfram útgjalda. Þessi gjöld hafa hækkað 177% samanborið við fjárlög frá 2015. Er að ræða það sem að ráðherranum ber að bregðast við frávikum með viðeigandi ráðstöfunum á þeim málefnasviðum sem þeir bera ábyrgð á og fram kemur í frumvarpinu að ekki hafi verið brugðist við með viðeigandi ráðstöfunum verður ekki séð að þessi liður eigi erindi inn í fjáraukalög. Í frumvarpinu er því lýst á bls. 45 að ráðherra hafi ekki gert það sem honum var falið að gera lögum samkvæmt til að bregðast við þessu mikla fráviki. Þessari fjárhæð og þessum halla á Alþingi síðan að vísa aftur til ráðherra til úrlausnar. Því að það er ekki hlutverk Alþingis að leysa einföld rekstrarverkefni á fjáraukalögum. Þá er áætlað að útgjöld vegna erlendra sjúkrahúsþjónustu verði 410 milljónir umfram forsendur fjárlaga. Það er eðlilegt að veittar séu nægar upplýsingar lið sem þennan
þannig að honum verði annars vegar skipt í nauðsynlega erlenda sjúkrahúsþjónustu sem ekki er unnt að veita hér á landi og hins vegar sjúkrahúsþjónustu sem veitt er á Íslandi. En einstaklingar hafa nýtt sér sjálfir heimildir eða í samráði við sína lækna þar sem biðtími eftir slíkri þjónustu er orðinn það langur að einstaklingar hafa þá réttindi lögum samkvæmt til að sækja þjónustuna erlendis. Því má velta fyrir sér hvort sá hluti erlendra sjúkrahúsþjónustu sé ekki hluti af því sem ráðherra sé ætlað að bregðast við með viðeigandi ráðstöfunum sem meðal annars felast í rétt framsettum fjárlögum því vanáætlanir sem vitað er fyrirfram gefa ekki tilefni til framlaga á fjáraukalögum. Verður það ekki betur séð en að þessum hluta erlendrar sjúkrahúsþjónustu ber að vísa aftur til ráðherra til viðeigandi ráðstafana sem honum var falið að grípa til, annars vegar við gerð réttra fjárlaga fyrir árið 2019 og síðan með viðeigandi ráðstöfunum innan fjárlaga ársins. Almenn læknisþjónusta er ekki fjáraukamál. Það má ekki vanáætla fjárlög og setja síðan þau verk sem ráðherra er hjá líða að bregðast við inn í fjáraukalög. Einnig hefur komið fram hér og í ræðu ráðherra og í frumvarpinu að áætlað er að útgjöld hjálpartækja nemi 270 milljónir króna umfram fjárheimildir eða 5,2%. Vanáætlanir fjárlaga á ekki að bæta á fjárauka, en fyrir liggur að þörf fyrir hjálpartæki vegna vaxandi öldrunar fer sífellt vaxandi. Hér virðist enn vera á ferðinni útgjöld sem annars vegar hefði átt að áætla ríflega á fjárlögum eða grípa til viðeigandi ráðstafana og verður því ekki sé að þessi liður eigi heima í fjáraukalögum, heldur sé að ræða verkefni sem ráðherra er falið að leysa. Gert er ráð fyrir það bil 790 milljóna króna framlagi vegna Herjólfs. Er að ræða lokagreiðslu til pólsku skipasmíðastöðvarinnar sem tók að sér smíði skipsins. Fyrir liggur að gerðar voru verulega breytingar á skipinu eftir að Alþingi veitti heimild til smíði þess. Þær breytingar voru á sjálfsögðu margar hverjar nauðsynlegar og ferjan sem slík mikil samgöngubót fyrir Vestmannaeyinga. En þessar breytingar voru ekki kynntar Alþingi og aldrei óskað eftir viðbótargreiðslum vegna þeirra. Nú er óskað eftir því að Alþingi greiði þennan kostnað en Alþingi hefur ekki fengið skýrslu eða yfirlit yfir uppgjör smíðinnar þannig að það hafi forsendur til að veita þessa fjárbeiðni. Ráðherra hefur svigrúm í varasjóðum til að bregðast við eðlilegum frávikum og það sem hann hefur ekki gert fjárlaganefnd grein fyrir aukinni fjárþörf á smíðatímanum og vísar til þess að allar breytingar verði fjármagnaðar vekur það spurningum að hvaða marki þetta uppgjör á heima í fjárauka. Því er ekki eðlilegt að taka þessa fjárbeiðni í fjáraukalög fyrr en greint er milli þess sem ráðherra var að leysa og þess sem var óvænt. Þarf einnig að horfa til varasjóðsins og rökstyðja ef greiðslan er jafn óvænt og hér er sagt frá, hvers vegna er hún þá ekki borguð úr almenna varasjóðnum. Herra forseti, þá kemur fram að verið sé að greiða upp kostnaðarauka vegna seinkunar og afhendingu nýja Herjólfs til Vestmannaeyja. Ekki er gerð grein fyrir því hverju þessi kostnaðarauki liggur og því er ekki hægt að leggja mat á réttmæti hans fyrr en þær upplýsingar hafa verið lagðar fram. Á blaðsíðu 45 í frumvarpinu koma fram breytingar og útgjaldaskuldbindingum að fjárhæð 2,3 milljarðar undir liðnum annað. Nauðsynlegt er að ráðherra leggi fram sundurliðun og skýringar þessara gjalda. Þá kemur fram á sömu blaðsíðu frumvarpsins lækkun almenns varasjóðs á mótum auknum framlögum til annarra útgjaldamála að upphæð 5,1 milljarður króna. Nauðsynlegt er að þessu fylgi sundurliðun og skýringar. Á blaðsíðu 46 koma fram breytingar á fjárfestingaframlögum
að upphæð 47 millj. kr. og annarra liða undir rammasettra útgjalda að fjárhæð 6,3 milljarðar kr. Hér er nauðsynlegt að fá auk þess sundurliðun og skýringar hvað þetta varðar. Á bls. 48 í frumvarpinu er lagt til að lánsfjárheimildir ríkissjóðs verði hækkuð úr 45 millj. kr. í 52 milljarða kr. vegna sveiflna á útistandandi fjárhæðir ríkisvíxla sem nýttir eru í lausafjárstýringu ríkissjóðs. Spurt er því hvort greiðsluaðkoma ríkissjóðs sé verri en áætlanir gerðu ráð fyrir þar sem verið er að hækka lánsfjárheimildina 7 milljarða kr. Heildarskuldir ríkissjóðs nema 892 millj. kr. í stað 832 eins og gert er ráð fyrir í fjárlögum, eða aukist því 60 milljarða kr. sem 7,2% hækkun. Skýringin sú, eins og fram hefur komið í máli ráðherra hæstv., að ríkissjóður gaf út nýtt skuldabréf í erlendri mynt að fjárhæð 500 milljónir evra sem ekki var gert ráð fyrir í áætlunum. Í skýringartexta frumvarpsins kemur fram að andvirði lántökunnar myndi innistæðu í evrum og hafi því óveruleg áhrif á skuldastöðu ríkissjóðs samkvæmt skuldareglu laga opinber fjármál, þar sem 7,2% hækkun skulda er í hærri kantinum miðað við aðrar hagstærðir. Verður ekki betur séð en tilefni sé til og hafi verið til að birta sjóðstreymi með frumvarpinu til glöggvunar fyrir þingheim, enda er sjóðstreymi mikilvægt tæki til greiningar á öllum rekstri. Ég held að sé nauðsynlegt að fá það fram frá ráðherra hvort hann telji andstætt því sem markaðurinn telur og aðrir í rekstri að gildi sjóðstreymis sé lítið þar sem það er ekki lagt fram með frumvarpinu. Og spurning hvort það er ekki nauðsynlegt að bæta úr þessu hið fyrsta. Ríkissjóður sem sagt tekur hér lán í evrum og leggur það inn í Seðlabankann. Eðlilegt hefur að gera grein fyrir markmiðum lántökunnar þegar ef ætlunin er að ráðstafa andvirði innistæðuna fljótlega, kynni það að hafa áhrif á skuldastöðu ríkissjóðs sem eðlilegt hefði verið að ráðherra gerði grein fyrir í frumvarpinu. Því varla var það hugmyndin að taka lán til þess eins að geyma það inn á bankareikningi. Ég sé að tíminn er naumur, herra forseti. Ég vil koma hér aðeins inn á blaðsíðu 49. Kemur fram í frumvarpinu að sé gert ráð fyrir heimild til að koma á hlutafélagi vegna þjóðarleikvangs í Laugardal og leggja félaginu til 5 milljónir króna sem svo sem ekki há upphæð. En það er búið að tala þennan þjóðarleikvang í Laugardalnum í áratugi og ekkert óvænt við slík áform og ætti það tæpast við heima í fjárauka og ætti frekar að lýsa þessu til fjárlaga. Það er fleira sem ég hefði viljað koma inn á, herra forseti, en tímans vegna þá læt ég staðar numið hér að sinni. Máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég var í hópi þeirra sem var svo bjartsýnn að telja að fjáraukalög myndu heyra sögunni til með lögum opinber fjármál, enda væri verið að skerpa verulega á utanumhaldi rekstur ríkisins og því til viðbótar að leggja til sérstakan varasjóð til þess að ná utan óvænt og ófyrirséð útgjöld. Samt sem áður virðist þetta ætla að verða viðvarandi löstur í rekstri ríkisins að hér komi fram fjárauki á hverju ári og oft, eins og kom fram í máli síðasta ræðumanns, er að ræða útgjaldaliði sem hvorki eru óvæntir né ófyrirséðir og til dæmis sígilt framlag til þjóðkirkjunnar sem hefur ítrekað komið hér fram í fjárauka þó að vita síðan að það vanti fjármagn til þess að mæta þeim skuldbindingum sem þar eru. Hefur engu að síður ekki verið gert ráð fyrir þeim útgjöldum í fjárlögum og ítrekað komið með þau fram í fjárauka. Þess utan eru auðvitað ýmis smávægileg útgjöld hér tínd til sem eðlilegast hefði verið að tína út af varasjóði en einhverra hluta vegna ekki gert. Þetta er vonandi í síðasta skipti sem við sjáum þessa meðhöndlun á fjáraukalögum, því að það virðist því miður sem ekki hefur tekist að ná fram þeirri viðhorfsbreytingu hjá
ríkisstjórn hjá fjármálaráðuneyti sem var rætt með setningu laga opinber fjármál. En þetta ætti að heyra til algerra undantekninga en ekki reglubundins viðburðar hér síðla hausts á Alþingi. Það sem að mér þykir þó ámælisverðast í þessu, af því að nú sjáum við í þessum fjárauka, sem í sjálfu sér ekkert óvænt, það búið að vara ríkisstjórnina við þessu frá því hún tók við, að þær efnahagslegu forsendur sem ríkisstjórnin væri að starfa eftir væru allt of bjartsýnar. Það hefði verið algjört einsdæmi í íslenskri hagsögu ef að íslensk hagsveifla hefði orðið með þeim hætti sem að þó var gert ráð fyrir og unnið út frá alla tíð. Þannig að það afkomuhögg sem ríkissjóður að taka á sig á árinu 2019 var algjörlega fyrirséð, að væri mjög líklegt að myndi eiga sér stað og mjög lítið að umfangi ef að horft til sögulegra hagsveiflna á Íslandi. Samt virðist ríkissjóður ekki ráða við þetta óverulega högg öðruvísi heldur en annars vegar með fjárauka, með því að breyta viðmiðum sínum afkomu í fjármálastefnu ríkissjóðs og með því núna með þessum fjáraukalögum hér undir lok árs að tefla því markmiði 0,8% óvissusvigrúm sem gefið var hér í þessum sal í vor í tvísýnu. Og það kemur fram í máli hæstv. Ráðherra að það hafi ekki einu sinni verið kannað hver væri líkleg útkomuspá og afkomu sveitarfélaga á þessu ári. Af því þau þurfa líka að rúmast innan þessa óvissusvigrúms og hér gert ráð fyrir því að óbreyttu að afkoma ríkissjóðs verði neikvæð 0,5% af landsframleiðslu og það ágætt að hafa það í huga að afkoma sveitarfélaganna á síðasta ári var neikvæð 0,3% af landsframleiðslu. Og það væri óraunhæft annað en að ætla að sú sama niðursveifla og hér verið að glíma við komi sveitarfélagunum illa í afkomu á þessu ári. Þannig að allar líkur séu á því að afkoma sveitarfélaganna verði lakari á þessu ári heldur en á því síðasta. En fjármálaráðuneytið virðist ekki einu sinni hafa haft fyrir því að kanna það. Þannig að það á greinilega þá að leyfa okkur bara að uppgötva það síðar hvort að óvissuviðmiðið hafi verið rofið, hvort að afkomuviðmið fjármálastefnunnar hafi verið rofið. Þetta agaleysi í opinberum fjármálum, algert. Og því miður virðist einfaldlega svo vera að þrátt fyrir að þessi ríkisstjórn hafi staðið að fordómalausri útgjaldaaukningu að þá kunnum sér enga veginn hófs áfram veginn og hér sé enn hlaðið í. Og sama reyndar þegar við tökum til annarar umræðu fjárlög hér á morgun fyrir árið 2020 þá gætir þetta sömu einkennaðar. En ég vona svo sannarlega að það verði einhver breyting á því og við sjáum raunverulega að það ríkisstjórn geti unnið innan ramma fjárlaga með þeim varasjóði sem að ætlað að brúa þá bilið varðandi óviss eða óljós útgjöld og við sjáum einhvern tímann viðbrögð hjá ríkisstjórn á miðju fjárlagaári til dæmis þegar að ljóst má vera að það stefni í því að aðkomumarkmið náist ekki að það sé gripið til einhverra hagræðingar aðgerða en það kannski fullmikil bjartsýni að ætla þessari ríkisstjórn slíka ráðdeild í opinberum rekstri. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að ræða frumvarp til fjárlaga og í andsvörum hér áðan þá snerist hlutirnir svolítið á hvolf að þegar ég var að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra þá sneri hann við og spurði mig. Þannig að ég var eiginlega komin í andsvörum mínum sem svolítið stórhugulegt en mjög flott. Og nú ætla ég að svara. Og hann spurði mig hvort mér þetta eðlilegt að það væri hópur ríkra einstaklinga sem væri að fá þessa 5,4 milljarða leiðréttingu sem Landsdómur gerði. Og ég vil bara svara til að þó hefði verið bara einn á lægstu launum að fá þetta þá var það flott. En það bara ekki svoleiðis. Stærsti hlutinn af þeim sem voru að fá þessa leiðréttingu eru konur. Þær fá lægsta lífeyrinn, þær fá mestu skerðingarnar á lífeyrinn og það stærsti hópurinn sem var að fá þessa leiðréttingu. Og ég veit það, því ég búinn að fá kost á og sjá það. Síðan það langstærsti hlutinn voru fólk sem með tiltölulega lágan lífeyri.
og þeir sem eru með háa lífeyri, það er minnihlutinn, því miður. Og þess vegna fagna ég því að í sjálfu sér að þessi einstaklingar hafa fengið þessa leiðréttingu vegna þess að þarna var töluverða peninga að ræða fyrir þessa einstaklinga sem eru þegar mjög lágri framfærslu og það munar rosalega fyrir þessa einstaklinga að fá 80, 90 og jafnvel 150.000 krónur borgaðar. Og þess vegna var ég, og svo vil ég líka ítreka það að það er mjög leiðilegt og eiginlega sorglegt að þingið hafi ekki farið á lögum á sínum tíma vegna þess að það mátti segja sig sjálft að maður setur ekki afturvirk lög. Það held ég að sé bara mjög einfalt og eigi alveg að standa. Síðan var líka það sem ég fagna, þarna fjáraukalögin 800 milljónir sem verið út af búsetuskerðingunum. Þarna voru 320 manns undir og þarna var það fólk sem fátækast af öllum fátækum hér. Og eiginlega bara ömurlegt að vita til að þeir vera einstaklingar þarna úti sem verið að láta lifa á 70-80.000 krónum á mánuði. Bara vegna þess að kerfið reiknar það þannig út en umboðsmaður benti á að þetta væri ekki rétt farið með. Það er fleira í þessu sem hægt að fagna og þar til dæmis stór aukning sem þarf 660 milljónir sem til sjúkraþjálfunar. Það sýnir bara þörfina á þessu, hversu mikil þörf fyrir sjúkraþjálfun og við verðum að átta okkur á því að þegar fjárveitingavaldið breytti möguleikum fólks til að komast til sjúkraþjálfunar þá komu mjög margir einstaklingar sem áður höfðu ekki efni á að fara til sjúkraþjálfunar. Og það eiginlega ömurlegt fyrir kerfið að vera með þannig kerfi að ákveðnir einstaklingar geti ekki farið í sjúkraþjálfun vegna þess að þeir hafi ekki efni á því. Og þess vegna fagna ég því að þarna sé aukið vegna þess að ég held að það eigi eftir að skila okkur hagnaði seinna meir ríkissjóði vegna þess að á móti kemur líka að heft aðgangi að sjúkraþjálfun kemur á móti sem aukning örorku. Það er ég alveg sannfærður um. Og síðan líka það sem ég kannski sakna í þessu aukna fjárheimildir til sjúkraþjónustunnar. Þar hefði mátt setja töluvert til sjúkrahússins en þarna líka undir einhverjar 410 milljónir fyrir erlenda sjúkraþjónustu og mér eiginlega spurn hversu mikið af því hvort að inn í því séu tölur vegna liðskiptaaðgerða og aðrar sem hefði verið hægt að gera hérna á Íslandi ef við höfum og jafnvel gera 3 fyrir eina en það kemur ekki fram í þessum tölum hvernig þessi skipting háttað en þarna sýnir að það einhver útgjöld sem greinilega ekki reiknað með. En að öðru leyti þá held ég að það hefði þurft líka að vera meira inni fyrir öryrkja. Það eingöngu leiðréttingin á búsetuskerðingunum og líka og það inni þarna líka breytingar á sérstöku uppbótinni sem þar var sett inn aukning upp á 2,5 milljarða í þann málaflokk. En það furðulegasta við það fyrirbrigði sem var þar borgað út að þar virðist vera einhver kerfisvilla í gangi bæði hjá ríki og sveitarfélögum vegna þess að það virðist vera hægt að borga öryrkjum sérstaka uppbót og leiðréttingu úr krónumóti krónu í 65 á móti krónu og það virðist ekki skila sér í vasa öryrkjanna heldur rennur það í gegnum vasa þeirra og í vasa Reykjavíkurborgar eða bæjarfélaga. Það sem skertar sérstaka uppbót og sérstaka húsalegu uppbót og húsalegu bætur með því að borga þetta út sem eingreiðslu sem alveg óskiljanlegt fyrirbrigði og þarna þarf að greinilega taka til og að öðru leyti þá ætluðum við ekki að hafa mikið meira þetta að segja heldur mun taka það fyrir í fjárlögunum sjálfum en eins og ég segi við eigum að
passa okkur og fagna því að dómurinn Landsréttar var dæmdur vegna þess að þarna vorum við að gera, löggjafinn að gera mistök, okkur ber að fara eftir lögum hérna og við eigum sko svo sannarlega að þó að væri einhverjir þeir sem hafa það gott í lífeyrissjóðskerfinu okkar sem ekki tiltölulega stór hópur, þá hinn miklu stærri hópurinn sem hefur það skitt og hafði sko svo sannarlega þörf fyrir því að fá þessa peninga. Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, tekur til máls. Herra forseti, ég ætla aðeins að blanda mér í þessa umræðu fjáraukalög. Þakka hæstv. ráðherra fyrir framsöguna og kannski svona segja fyrst almennt þetta að það að vera að eiga við sirka 1,5% skekkju á heildarheimildum fjárlaga, verandi með nokkuð stóra liði þar inn í sem eru í rauninni algjörlega ófyrirséðir, þá finnst mér þetta nú svona þannig séð ekki mikið, en auðvitað eru þetta orðnar háar upphæðir þegar safnast saman og þegar við erum að tala allt í allt 950 milljarða tæpa, að þá 1% orðið alveg þó nokkur fjárhæð. En það sem ég langaði aðeins að nefna, herra forseti, það varðandi atriði sem að ég sakna þess að sjá ekki í fjáraukalögunum, og það vegna búsetuskerðinganna sem að eru teknar þetta fram vegna álits umboðsmanns Alþingis sem að hækkar upphæðina ef ég man rétt, eitthvað á bilinu 700–800 milljónir, en það kann að vera að sú upphæð sé eitthvað aðeins önnur heldur en ég held fram hér, en engu að síður og þá það sem að kannski ég hef áhyggjur af í þessu sambandi að við sem stjórnvald eða stjórnvöld öllu heldur ákváðu að samþykkja niðurstöðu umboðsmanns Alþingis það að þessar búsetuskerðingar hefðu ekki verið reiknaðar með réttum hætti og það þyrfti að leiðrétta. Hv. velferðarnefnd hefur síðan fengið það staðfest bæði frá félags- og barnamálaráðuneytinu og frá Tryggingastofnun ríkisins að það sé töluverður handleggur að reikna þessar leiðréttingar á köflum jafnvel svo mikið að það þurfi að fara út í handreikning nánast á hverjum og einum einstaklingi sem þar liggur undir, þar sem þessar skerðingar eiga við. Vegna þessa þá þurfti Tryggingastofnun samkvæmt mínum upplýsingum að bæta við starfsfólki og það var nokkur þrýstingur bæði af hálfu ráðuneytis og einnig af hálfu velferðarnefndar að Tryggingastofnun færi í þessa útreikninga þegar á þessu ári til þess að hægt yrði að bregðast eins hratt við þessu áliti og kostur væri. Það hefur verið metið að kostnaðurinn vegna þessa geti legið einhvers staðar á bilinu 50 milljónir og mér kunnugt að þetta hafi eitthvað verið rætt inn í fjárlaganefnd, en þar sem ég á ekki sæti í nefndinni þá veit ég ekki alveg hvar sú umræða stendur. Mér þætti hins vegar eðlilegast að þessi fjárhæð ætti fremur heima í fjárauka heldur en fjárlögum fyrir næsta ár. Kannski líka vegna þess að það í mínum huga ákveðið prinsipp að ef við ákveðum að fela ríkisstofnun ný verkefni sem ekki var gert ráð fyrir á fjárlögum
yfirstandandi árs, að þá sé ekki óeðlilegt að við bregðumst við því með einhverjum hætti. Nú kann að vera að hv. nefndarmenn í fjárlaganefnd séu búin að ræða þetta í þaula og finna aðra leið heldur en þá sem ég nefni hér. En ég vildi, herra forseti, bara nefna þetta hér sérstaklega þannig að nefndarmenn í hv. fjárlaganefnd gætu þá vegið þá metið hvernig væri best að haga þessum málum og hvernig væri best að standa að þessari leiðréttingu. Við viljum að minnsta kosti ekki að það verði þannig að vegna verkefna sem við sem stjórnvöld ákveðum sérstaklega að fela Tryggingastofnun á þessu ári, að stofnunin lendi í einhverjum vanda varðandi starfsmannahald og rekstrarkostnað sem að við síðan tryggjum ekki með einhverjum hætti að verði bætt stofnuninni. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og fjárlaganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið. Rekstraraðilar sérhæfðra sjóða. Stjórnarfrumvarp 341. mál á þingskjali 389. 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég mæli fyrir frumvarpi til laga rekstraraðila sérhæfðra sjóða. Frumvarpið er á þingskjali 389 og mál númer 341. Frumvarpið var unnið í fjármálaráðuneytinu, fjármála- og efnahagsráðuneytinu með aðstoð frá nefnd skipaðri helstu haghöfum og felur í sér innleiðingu tilskipunar nr. 2011/61 ESB rekstraraðila sérhæfðra sjóða í íslenskan rétt, sem á tilskipun nr. 2013/14 ESB breytingu á tilskipunum nr. 2003/41 EB starfstengda eftirlaunasjóði, nr. 2009/65 EB svonefnda UCITS-sjóði, UCITS-sjóði og fyrrgreindri tilskipun nr. 2011/61 ESB að því varðar oftraust á lánshæfismat. Þetta mál er þannig vaxið að í dag gilda lög nr. 128/2011 verðbréfasjóði, fjárfestingarsjóði og fagfjárfestasjóði. Í frumvarpinu eru lagðar til breytingar á núgildandi lagaskipan sem munu hafa áhrif á þá sem reka sérhæfða sjóði hér á landi, þar að segja annars konar sjóði en verðbréfasjóði. Nýr eftirlitsskyldur aðili á fjármálamarkaði verður til, það er rekstraraðili sérhæfðra sjóða. Meginefni frumvarpsins eru í fyrsta lagi ákvæði sem lúta starfsleyfisskyldu stærri rekstraraðila, það er þeirra sem hafa sérhæfða sjóði í stýringu sem eiga samtals eignir umfram tiltekin fjárhæðaviðmið. Ýmis skilyrði eru sett fyrir starfsleyfi, svo sem stofnframlag og eigið fé, áskilnaður gerður viðeigandi þekkingu stjórnenda og hæfi þeirra sem fara með virkan eignarhlut í rekstraraðila. Í öðru lagi eru ákvæði skráningarskyldu smærri rekstraraðila, það er þeirra sem hafa sérhæfða sjóði í stýringu sem eiga samtals eignir undir fjárhæðaviðmiðum, munu þeir þurfa að skrá sig hjá Fjármálaeftirlitinu og uppfylla ákveðnar lágmarkskröfur hvað varðar verðmat eigna, ársreikninga, lausafjárstýringu og upplýsingagjöf bæði við upphaf viðskipta og reglulega til eftirlitsaðila. Í þriðja lagi eru gerðar í frumvarpinu kröfur skipulega rekstraraðila, stjórnun og innra eftirlit, þar á meðal ákvæði hagsmunaárekstra, áhættustýringu, lausafjárstýringu og verðmat eigna, en einnig kveðið á heimildir til útvistunarverkefna og skilyrði sett fyrir útvistun. Í fjórða lagi eru gerðar kröfur upplýsingagjöf við upphaf viðskipta, reglubundna upplýsingagjöf til fjárfesta og reglubundin gagnaskil til Fjármálaeftirlitsins. Í fimmta lagi er kveðið á skyldur rekstraraðila til að skipa vörsluaðila fyrir hvern sjóð, hverjir geta gegnt hlutverki vörsluaðila og hver er ábyrgð slíkra aðila. Þá er í sjötta lagi kveðið á heimildir rekstraraðila með starfsleyfi til að markaðssetja fjárfestingarsjóði til almennra fjárfesta að uppfylltum ákveðnum skilyrðum, svo sem sérstaka staðfestingu Fjármálaeftirlitsins, fjárfestingarheimildir og innlausnarskyldu. Einungis er heimilt að markaðssetja aðra sérhæfða sjóði til fagfjárfesta samkvæmt frumvarpinu, einungis til fagfjárfesta. Í sjöunda lagi er svo gert ráð fyrir því, ólíkt því sem nú gildir, að starfsleyfi sem veitt er rekstraraðila innan EES til rekstrar
og markaðssetningar sérhæfðra sjóða muni gilda í öllum löndum EES að undangenginni tilkynningu til viðeigandi stjórnvalds í hverju landi. Frumvarpinu er gert ráð fyrir því að Fjármálaeftirlitið hafi eftirlit með starfsemi rekstraraðila og vörsluaðila sjóðanna. Fjármálaeftirlitið mun hafa hefðbundnar eftirlitsheimildir en þær viðurlagaheimildir sem ganga munu hvað lengst eru afturköllun starfsleyfis og álagning stjórnvaldssekta. Eftirlitsstofnun EFTA hefur enn fremur eftirlit með afmörkuðum þætti samkvæmt frumvarpinu en heimildir hennar munu takmarkast við þröng undantekningartilvik í tengslum við takmarkanir á markaðssetningu sjóða með staðfestu utan EES á íslensku yfirráðasvæði. Virðulegi forseti, þau ákvæði sem lögð eru til í frumvarpinu munu hafa áhrif á alla sem reka sérhæfða sjóði hér á landi. Áhrifin verða þó mismikil bæði eftir umfangi starfsemi rekstraraðila og því hvernig starfseminni hefur verið hagað hingað til. Umsvif Fjármálaeftirlitsins munu aukast og eftirlit á sjóðamarkaði færast í fastara horf. Þá verða sömu lágmarkskröfur gerðar til starfsemi starfsleyfisskyldra rekstraraðila hér á landi og gilda starfsemi slíkra aðila innan EES. Þannig er eftirlitsaðilum innan EES á Íslandi Fjármálaeftirlitinu gert betur kleift að vakta kerfisáhættu og samræma viðbrögð og aðgerðir milli landa ef þarf vegna uppsafnaðrar áhættu. Virðulegi forseti, ég legg til að frumvarpi þessu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar að lokinni þessari umræðu. Nú veitir andsvar, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, þetta er tiltölulega stórt og veigamikið frumvarp, þannig að það er alveg svolítið strembið að setja sig inn í það. Það er margt sem þetta tekur til, en mér langaði til þess að nýta allavega tækifæri til þess að spyrja örfára spurninga til þess að geta átta mig betur á þessu. Kannski fyrsta atriðið er hreinlega bara þar sem þetta er jú Evrópulöggjöf og á fyrst og fremst við stærri sjóði á Evrópusvæðinu, í Evrópu utan Íslands. Þá velti ég fyrir mér hversu margir sjóðir það eru á Íslandi sem að falla þar undir og ekki síst hversu margir sjóðir myndu falla undir 7. grein sem er þá undantekning fyrir smærri sjóði til þess að þá þyrfti eingöngu að tilkynna sig frekar en að sækja starfsleyfi ef ég skildi rétt. Og svo langaði mig til þess að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra hvort að það hafi komið til greina að fara sömu leið og Liechtensteiner gerðu með að gera meiri kröfur varðandi starfsleyfi heldur en beinlínis gerð krafa samkvæmt þeim tilskipunum og reglugerðum sem að þetta frumvarp byggir á. Og ef ekki, hvað ástæður lágu þar að baki? Nú er Liechtenstein land sem er með töluvert stóra og stóran fjármálageira og þau hafa nú lent eins og við á gráum lista hjá FATF í fyrndinni eða fyrir einhverjum árum. Þannig að það er kannski ástæða til þess að líta til þeirra þegar þeir eru að setja strangari reglur heldur en almennt gilda í Evrópu fjármálaregluverk. Svarar andsvari, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er auðvitað meginefni þessa frumvarps að samhæfa löggjöfina þannig að eftirlit og viðbragðsáætlanir vegna starfsemi sjóða af þessum toga geti verið skilvirkari. Hér er að ræða markaðsfyrirbæri, ef maður mætti orða það þannig, sem hefur verið alveg þokkalega algengt á Íslandi og mikilvægt að löggjöf og reglur þennan markað séu skýrar. Það er einnig þekkt að menn hafi haft áhuga á að markaðssetja á Íslandi sjóði sem eru staðsettir utan EES-svæðisins eins og ég vék að stuttlega í minni framsögu, en þó er kannski fyrst og fremst við því að búast að svona stærri alþjóðlegir aðilar hafi áhuga að markaðssetja sig á Íslandi og við þekkjum það úr sögunni og kannski miklu líklegra í alþjóðlegu fjárfestingarsamhengi að slíkir sjóðir séu þar af leiðandi háðir eftirlitsaðila sem starfar í öðru landi. En þá er ekki loku fyrir það skotið að innlendir aðilar vilji koma á fót sjóðum eins og þeim sem hér er fjallað
í samkeppni við stærri sjóði. Ég þekki ekki söguna varðandi þá undanþágu sem Liechtensteinar eða þá aðlögun sérstöku sem þeir hafa kosið að velja í þessu tilviki, en frumvarpið hefur verið samið í ágætu samstarfi við hagaðila hér innanlands og allar ábendingar sem eru málefnalegar eru að jafnaði teknar til greina, þannig að það kann að vera að það séu einhver sérstök skilyrði eða sérstök þörf fyrir Liechtenstein að gera slíkar breytingar, en ég kann ekki að greina betur frá því. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég fullkomlega sammála hæstv. Fjármálaráðherra með það að auðvitað þetta mikilvægt verkefni að samræma okkur við evrópska löggjöf, sérstaklega í þessum fjármálaatriðum sem hefur verið kallað eftirhrunsregluverk Evrópu. En eftir sem áður, bara svo af því það kom ekki beint svar við spurningunni minni fjölda, það rétt skil hjá mér að það séu ekki aðilar á Íslandi í dag sem myndu falla undir leyfisskylduna og þetta væri í rauninni einhverjir smærri aðilar mögulega, bara svo ég hafi það á hreinu. Hvað varðar Liechtenstein, ég þekki heldur ekki hvað nákvæmlega þeir breyttu. Ég veit bara að þeir gerðu einhverjar aðlaganir sem sneru að því að herða skilyrðin fyrir leyfi, og auðvitað það hluti af þessu samræmi eftirlit og viðbrögð, og ég vona kannski að við bara náum að fara svolítið yfir það í efnahags- og viðskiptanefnd og átta okkur á hvað það var sem var verið að gera þar. En það væri gaman að fá svar hjá hæstv. Ráðherra fjölda aðila hér á landi, bæði sem væri leyfisskyldir og tilkynningarskyldir samkvæmt þessu. Bjarni Benediktsson, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra, tekur til máls og svarar andsvari síðara sinni. Já, virðulegi forseti, í greinargerð með frumvarpinu í kafla 2.2 þá kemur fram að þeir sjóðir sem munu teljast til sérhæfðra sjóða leiki mjög stórt hlutverk á íslenskum fjármálamarkaði, og að samkvæmt upplýsingum frá Fjármálaeftirlitinu voru eignir 114 fagfjárfesta sjóða 393 milljarðar íslenskra króna í árslok 2018 og heildareignir 60 fjárfestingarsjóða sem teljast munu einnig til sérhæfðra sjóða 326 milljarðar króna. Þetta eru því samtals 719 milljarðar króna og lýsir umfanginu. Hvernig þetta skiptist nákvæmlega eftir þeim línum eða þeim mörkum sem hv. þingmaður vék að, sem var þá bara tilkynningarskylt eða skráð, kann ég ekki betur að greina heldur en gerð hefur verið grein fyrir hér í frumvarpinu. En það sem ég átti við í fyrra svari mínu var að hér geta auðvitað bæði verið sjóðir sem eru þá innlendir og myndu falla undir eftirlit Fjármálaeftirlitsins, eða eins og þekkt erlendir sjóðir sem eftir atvikum eru þá háðir eftirlitsvaldi annars staðar, sem eru markaðssettir á Íslandi. Og hvernig sú innbyrðis skipting nákvæmlega þekki ég ekki á þessari stundu. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum, og það samþykkt. Tekið fyrir 6. dagskrármálið. Skilameðferð lánastofnana og verðbréfafyrirtækja, stjórnarfrumvarp, 361. mál á þingskjali 426. 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, hér mæli ég fyrir frumvarpi til laga skilameðferð lánastofnana og verðbréfafyrirtækja á þingskjali 426. Þetta mál númer 361. Með frumvarpinu er kveðið á ný heildarlög
skilameðferð lánastofnana og verðbréfafyrirtækja sem innleiða meginhluta tilskipunar 2014/59 ESB endurreisn og skilameðferð lánastofnana og verðbréfafyrirtækja eða svokallaða BRRD-tilskipun. Auk nýrra heildarlaga skilameðferð kveður frumvarpið á afmarkaðar breytingar á lögum fjármálafyrirtæki og einnig á lögum innstæðutryggingar og tryggingakerfi fyrir fjárfesta. Frumvarpið annar en jafnframt langstærsti áfangi innleiðingar á BRRD-tilskipuninni en hluti hennar hefur þegar verið innleiddur með lögum nr. 54/2018 breytingu á lögum fjármálafyrirtæki. Frumvarpið kveður á reglur sem varða skilameðferð og hvernig megi fyrirbyggja, undirbúa og framkvæma slíkt ferli. Lagt til að framkvæmd reglnanna verði að mestu í höndum einingar innan Seðlabanka Íslands sem nefnist skilavald og sá áskilnaður gerður að skilavaldið verði aðgreint frá annarri starfsemi í skipulagi Seðlabankans. Í frumvarpinu einnig kveðið á stofnun fjármögnunarfyrirkomulags sem nefnist skilasjóður en þeim sjóði ætlað að fjármagna aðgerðir vegna skilameðferðar ef slíkt ferli reynist nauðsynlegt. Með frumvarpinu lagt til að svokallaður skilasjóður verði sérstök deild í Tryggingasjóði innstæðueigenda og fjárfesta. Þá lagt til að hafist verði handa við uppbyggingu sjóðsins með tilfærslu á fjármunum 2 ára skeið úr innstæðudeild Tryggingasjóðs innstæðueigenda og fjárfesta. Til framtíðar svo áformað að skilasjóðurinn verði byggður upp með gjaldtöku sem grundvallast á Evrópureglum en stærð sjóðsins skal vera 1% af tryggðum innstæðum fyrir lok ársins 2027. Með frumvarpinu lagt til að færa skuli 1,2 milljarða króna á næsta ári og sömu fjárhæð ári síðar úr innstæðudeild Tryggingasjóðsins til skilasjóðsins. BRRD-tilskipunin umfangsmikil og hún inniheldur bæði flóknar efnisreglur og áskilnað nýja framkvæmdaraðila, það skilavaldið og skilasjóðinn. Ég hef talið mikilvægt að við útfærsluna hér á landi verði nýjum framkvæmdaraðilum komið fyrir með hagkvæmum hætti, meðal annars þannig að sem minnstur tilkostnaður hljótist af bæði fyrir hið opinbera og fyrirtæki á fjármálamarkaði. Mun ég nú víkja að helstu efnisatriðum frumvarpsins en þau eru þessi. Í fyrsta lagi eru í frumvarpinu ákvæði skilaáætlun sem skilavaldið skal útbúa fyrir lánastofnanir og eftir atvikum stærri verðbréfafyrirtæki. Skilaáætlun skal tilgreina þær aðgerðir sem hægt að grípa til við skilameðferð fyrirtækis og útfæra hvernig aðgerðunum verður hrint í framkvæmd. Í öðru lagi ákvæði mat á skilabærni fyrirtækis. Skilavaldið skal þannig meta hvort fyrirtæki sé skilabært en með því átt við hvort unnt sé að taka það til skila eða slitameðferðar án þess að það hafi verulega neikvæð áhrif á fjármálakerfi og fjármálastöðugleika. Þessu mati þannig ætlað að tryggja að við skilameðferð geti áframhald orðið á nauðsynlegri starfsemi viðkomandi fyrirtækis. Í þriðja lagi að ræða nýja kröfu samsetningu eigin fjár sem nefnist lágmarkskrafa eiginfjárgrunn og hæfar skuldbindingar. Kröfunni ætlað að koma í veg fyrir að lánastofnanir og ef við á verðbréfafyrirtæki hagi uppbyggingu skuldbindinga sinna þannig að þær séu undanþegnar eftirgjöf. Fyrirtækin sem undir reglurnar falla þurfa því að hafa til staðar nægt eigið fé og skuldbindingar svo hægt sé að bregðast við tapi þeirra og endurreisa eiginfjárgrunn við skilameðferð svo að fyrirtækin geti áfram uppfyllt skilyrði fyrir starfsleyfi. Í fjórða lagi ber að nefna úrræði niðurfærslu og umbreytingu fjármagnsgerninga. Tilgangur þessa úrræðis að bregðast við tapi fyrirtækis og endurfjármagna það, að ræða vægara úrræði en þau sem formlega skilameðferð kveður á og getur því meðal annars verið gripið til úrræðisins til að forða fyrirtæki frá skilameðferð. Forsenda þessa úrræðinu verði beitt ákvörðun Fjármálaeftirlitsins að slíkt sé nauðsynlegt til að fyrirtæki verði rekstrarhæft. Í fimmta lagi eru ákvæði í frumvarpinu virðismat á eignum og skuldbindingum. Það fjallað þrenns konar virðismat á viðeigandi kafla frumvarpsins sem ýmist skylt eða heimilt að framkvæma. Virðismat gegnir margþættu hlutverki, meðal annars við mat á því hvort skilyrði séu uppfyllt til að taka fyrirtæki til skilameðferðar, hvert skuli vera umfang niðurfærslu eða umbreytingu skuldbindinga ásamt því að ákvarða hvernig eignir og skuldbindingar verði framseldar og hvaða endurgjald skuli greiða fyrir framsalið. Í sjötta lagi ber svo að nefna ákvörðunina skilameðferð en fyrirtæki verður ekki tekið til skilameðferðar nema 3 skilyrði séu uppfyllt. Í fyrsta lagi þarf fyrirtæki að vera á fallanda fæti. Í öðru lagi það skilyrði
að ekki sé ástæða til að ætla að aðkoma einkaaðila eða opinberar aðgerðir komi í veg fyrir fall fyrirtækisins innan ásættanlegs tíma og í þriðja lagi þarf skilameðferð að vera nauðsynleg vegna almannahagsmuna. Ákvörðun skilameðferð tekin af skilavaldi Seðlabankans en háð fyrirfram samþykki fjármála- og efnahagsráðherra. Í sjöunda lagi vek ég athygli á meginefni frumvarpsins sem eru ákvæði skilaúrræði og skilaheimildir. Hin svokölluðu skilaúrræði eru 4. Í fyrsta lagi sala rekstrar, í öðru lagi framsal til brúarstofnunar, í þriðja lagi uppskipting eigna og í fjórða lagi eftirgjöf. Þessum úrræðum hægt að beita við skilameðferð fyrirtækis, annaðhvort í sameiningu eða sjálfstætt. Skilaheimildirnar eru svo margvíslegar og þeim ætlað að tryggja skilvirka skilameðferð og framkvæmd á skilaúrræðunum. Síðasta efnisatriði sem ég vil nefna varðandi skilameðferðina ákvæði svokölluð opinber fjármálastöðgunarúrræði. Þetta sérstaka heitir vísar til þess að úrræðunum ætlað að tryggja stöðugleika á fjármálamarkaði og hagsmuni almennings. Með úrræðunum annars vegar kveðið á að ráðherra geti fyrir hönd ríkisins við sérstakar og óvenjulegar aðstæður lagt fyrirtæki til eigið fé í skiptum fyrir hlutabréf eða önnur skírteini. Hins vegar getur ríkið við sömu aðstæður tekið fyrirtæki tímabundið undir sín yfirráð með því að framselja eignarhluti í því til sín. Eignarhald ríkisins getur þá verið beint eða óbeint í gegnum félag eða félög sem eru í eigu þess. Vert þó að nefna að grundvallarmarkmið frumvarpsins að lágmarka hættu á að veita þurfi framlög úr ríkissjóði. Hin svokölluðu opinberu fjármálastöðgunarúrræði eru því neyðarráðstöfun sem aðeins á að grípa til þegar önnur úrræði frumvarpsins duga ekki til. Úrræðunum eru sett ströng skilyrði og þykir rétt að skýrt komi fram að heimilt að beita þeim við ákveðnar aðstæður en slíkt aldrei skylt. Auk þeirra efnisatriða sem ég hef nú rakið að finna í frumvarpinu ýmsar breytingar á lögum fjármálafyrirtæki vegna tengsla þeirra laga við ákvæði frumvarpsins. Að lokum vil ég nefna að í frumvarpinu kveðið á afmarkaðar breytingar á lögum innstæðutryggingar og tryggingakerfi fyrir fjárfesta. Þær breytingar byggjast ekki með beinum hætti á efni BRRD-tilskipunarinnar en eru nauðsynlegar vegna innbyrðis tengsla hennar við tilskipun innstæðutryggingar. Á meðal breytingar eru nýjar skilgreiningar á hugtökunum tryggingarhæf innstæða og tryggð innstæða sem hafa umtalsverða þýðingu þar sem innstæðueigendur tryggðra innstæðna njóta frekari verndar samkvæmt ákvæðum frumvarpsins. Þessar nýju skilgreiningar breyta einnig gjaldstofni iðgjalda í tryggingarsjóð innstæðueigenda og fjárfesta. Í frumvarpinu svo loks kveðið á breytingu á tryggingavernd innstæðna lagt til að tryggingaverndin miðist framvegis við jafnvirði 100.000 evra í íslenskum krónum sem eru nú 13,8 milljónir króna. Miðað við að verndin takmarkist við þessa upphæð hjá hverjum einstaklingi hjá hverju fjármálafyrirtæki. Samkvæmt gildandi lögum ekkert hámark á tryggingavernd innstæðna en lágmarkstrygging fjárhæð að jafnvirði 20.887 evra í íslenskum krónum sem nú tæpar 2,9 milljónir króna. Virðulegi forseti, frumvarpið kveður á nýja heildarumgjörð skilameðferð lánastofnana og verðbréfafyrirtæki og mælir því fyrir fjölda breytinga sem miða að því að varðveita fjármálastöðugleika og lágmarka neikvæðar afleiðingar fjármálaáfalla með hagsmuni almennings að leiðarljósi. Þetta frumvarp yfirgripsmikið en þrátt fyrir umfangið eru heimildir þessum margt sambærilegar þeim heimildum sem Fjármálaeftirlitinu voru faldar með setningu neyðarlaganna haustið 2008. Þá eru ýmis úrræði og aðgerðir frumvarpsins að mörgu leyti sambærilegar þeim aðgerðum sem gripið var til á grundvelli neyðarlaganna í kjölfar þeirra miklu erfiðleika sem sköpuðust hér á landi við fjármálaáfallið. Mörg efnisatriði frumvarpsins eru því okkur Íslendingum vel kunn enda þarna að finna ýmsar aðgerðir sem á sínum tíma var gripið til hér á landi með góðum árangri við endurreisn bankakerfisins. Að lokum tel ég rétt að minnast á það að BRRD-tilskipunin var tekin upp í EES-samninginn hinn 9. febrúar 2018 og mun hún taka gildi á Evrópska efnahagssvæðinu á næstu mánuðum. Efni þess frumvarps sem ég mæli hér fyrir fer langleiðina með að ljúka innleiðingu tilskipunarinnar. Verði frumvarpið samþykkt sem lög frá Alþingi stendur einungis eftir að innleiða afmörkuð ákvæði tilskipunarinnar sem varða skilasjóðinn og gjaldtöku vegna fjármögnunar hans. Virðulegi forseti, ég legg til að frumvarpi þessu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar að aflokinni þessari umræðu og svo til annarrar umræðu hér í þinginu. Smári McCarthy, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar. Herra forseti, annað stórt frumvarp en þetta öllu kunnuglegra. Það mjög gaman að sjá hérna annan
liðin í innleiðingu BRRD koma fyrir, þannig að það er bara, ég þakka kærlega fyrir það. Mig langar samt að spyrja nokkur efnisatriði. Eitt er hreinlega varðandi þetta skilavald. Maður veltir því svolítið fyrir sér af því að það er verið að búa til enn eina sjálfstæðu eininguna innan Seðlabankans og nýbúið að sameina fjármálaeftirlitið þar inn. Er þetta fyrirkomulag sem gæti orðið til þess að mynda einhvers konar svona venju að það verði til fullt af sjálfstæðum einingum innan Seðlabankans eða á að setja stopp hér, vegna þess að maður getur ímyndað sér að þetta sé eitthvað sem gæti fara úr böndunum eftir því sem að fleiri regluverk gera kröfur fleiri þættir sem að þurfa svona kínverska veggi á milli. Velti líka fyrir mér hvenær skilavaldinu er ætlað að útbúa áætlanir fyrir fyrirtæki, hvort að það sé einhvern veginn svona standandi áætlun fyrir hvert fyrirtæki sem er af ákveðinni stærð og þá byggt á einhverjum sviðsmyndum og mati á eigin fé og eignum og skuldum, eða hvort þetta sé eitthvað sem að kemur upp þegar að það er annaðhvort metið svo að fyrirtæki sé illa statt eða er komið yfir einhverja tiltekin mörk, og þá í því samhengi hvort að það sé ekki mikilvægt að það myndi þá ríkja einhvers konar leynd yfir því að áætlanir væru í bígerð vegna þess áhrifa sem að það fréttist út að fyrirtæki væri í einhvers konar meðferð hjá skilavaldinu gæti haft á markaðsstöðu fyrirtækisins. Hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, það er alveg ástæða til þess að taka undir þær áhyggjur sem birtast í orðum hv. þingmanns það að það fæðist ný deild hjá eftirlitsaðilum með hverri nýrri tilskipuninni, en staðreyndin er sú að við erum að ganga í gegnum tímabil núna þar sem að við hreinlega erum að endurskrifa alla umgjörð fjármálamarkaðanna og það er rétt að verða til ný fyrirbæri eins og skilavaldið, en þegar að við skoðum svona þá grunnhugsun sem að býr að baki þessu nýja fyrirkomulagi, þá er, eins og ég vék að í mínu máli, nærtækt að rifja upp þá hugsun sem fylgdi neyðarlögunum á sínum tíma og þeim aðgerðum sem Fjármálaeftirlitið greip til í því samhengi. Og það er ekki bara nærtækt heldur í raun og veru mjög ánægjulegt að sjá að sú grunnhugsun sem að þar kom fram hefur í raun og veru í millitíðinni þá orðið stór hluti af evrópska regluverkinu þær aðgerðir sem að grípa þar til þegar fyrirtæki geta ekki lengur staðið í skilum á fjármálamarkaði. Það er farið í nokkuð löngu máli í frumvarpinu alla umgjörð sem á við þessar aðstæður, þar með talið hvernig skilavaldið starfar, og afskaplega mikilvægt af því að við erum aðeins líka komin inn á það sem að snertir innstæður, að átta sig á því hversu marga varnarveggi er í raun og veru búið að byggja fyrir svona fjármálahrun sem að getur orðið, borið saman við það sem að gilt hefur til þessa. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy, veitir andsvar síðar sinn. Herra forseti, ég hef ekki náð að kynna mér almennilega hvernig þessu ferli er ætlað að vera háttað, þannig að það væri mjög gott ef ég gæti fengið vísbendingu þetta sem ég spurði hjá hæstv. ráðherra, og ég þakka honum fyrir þeirra svar sem var mjög gott og gagnlegt. En það er nefnilega svolítið mikilvægt til þess að fá innsýn inn í hvernig frumvarpinu er ætlað að starfa og hvernig þessum lögum væri ætlað að virka, að átta sig á því hvar í ferlinu skilavaldið kæmi inn í til dæmis stofnanir.
Þannig spyr bara aftur að því og svo bara aðeins varðandi þetta sem hæstv. Ráðherra nefndi síðast í sinni ræðu að það eru nokkur atriði í frumvarpinu sem snúa ekki beint að útfærslu tilskipunarinnar heldur eru til vegna svona samanhangandi þátta. Og þetta auðvitað eitt af því sem fólk hefur mismunandi skoðanir á en ég segi bara fyrir mitt leyti, mér hefði þótt það þægilegra að sjá slík ákvæði sem sérfrumvarp af því að þá miklu auðveldara að átta sig á því hvar mörkin liggja milli Evróputilskipunar og útfærslu hennar og svo aftur þeim lögum sem eru í rauninni til þess að aðlaga kerfið okkar og í rauninni svona til heimabrúks. En ég læt staðarnumið hér. Og svarar andsvar í síðara sinni, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það fjallað skilaáætlun og skilabærni í 3. kafla frumvarpsins þar sem meðal annars komið fram að skilavaldið gerir slíka áætlun fyrir fyrirtæki þar sem tilgreind atriði þurfa að koma fram og slík skilaáætlun yfirfarin reglulega og uppfærð tilefni til. Síðan auðvitað nokkuð ítarleg lýsing á því hvaða ferli fer á stað ef rekstrarerfiðleikar koma upp. Og þeir kalla á samstarf og samtal bæði við Fjármálaeftirlitið en auðvitað við stjórnir viðkomandi fjármálafyrirtækja sem þurfa þá í þessum tilvikum að sýna fram á að tiltekin skilyrði séu uppfyllt. Og ég hef rakið það hér að það auðvitað í algjörum undantekningartilvikum sem ríkið myndi stíga inn en grunnhugsunin með þessum varnarveggjum eins og ég nefndi það hér áðan sú að það sé hægt að koma fyrirtæki áfram í starfsemi án þess að það erfiðleikarnir leiði til gjaldþrots eins og við þekkjum það. Og hérna eru komin inn fjölmörg ný hugtök sem í raun og veru taka hluti eins og nauðasamninga alveg í nýtt samhengi. Hefðbundna leiðin fyrir fyrirtæki sem lenda í vandræðum en menn telja hægt sé að bjarga væri að fara í einhvers konar nauðasamninga. En hérna fyrir fjármálafyrirtækin verið, lánastofnanir og verðbréfafyrirtækin, verið að smíða algjörlega nýjan heim af aðgerðum og aðilum sem koma að eftirliti og framkvæmd þeirra þátta sem þarf að líta til. Að þessu leytinu til þá ég vil leyfa mér að segja að það megi líkja þessu upp að vissu marki við það sem gerist í nauðasamningum. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hefur andmælum. Það samþykkt. Útbýtt á fundinum. Þingskjali 427, nýsköpun í landbúnaði, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þingskjali 429, urðun úrgangs, skriflegt svar umhverfis- og auðlindaráðherra. Þingskjali 442, kynbundið áreiti og ofbeldi við kvensjúkdómaskoðun og fæðingar, fyrirspurn, flutningsmaður Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Þingskjali 443, fjárlög 2020, nefndarálit meirihluta fjárlaganefndar. Þingskjölum 444 til 447, fjárlög 2020, breytingartillögur meirihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 448, fjárlög 2020, nefndarálit 1. minnihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 449, fjárlög 2020, breytingartillaga 1. minnihluta fjárlaganefndar. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.